Ja, min ylläsarja tilariarluta. Majorianuummingaaniarpagun uanga majoria atuarpittaani aqutsisuugunga. Iliniartisun arpinermarlu. Kannitapullugu. Taavalu aqutisiusul marlu. Aqutisiuisuusarpukisanaamahan taava pingajorisa. Tikeraartorpun ilagivarpukiatta tasilumingaani majoriamingaani misilinnisaami ilagivaati. Sappummaakunaqaratta majoriami sulinniutigut aallavialu sappummiissagu. Toqqaannartami oqangilagut atuarun atuarusunginnarmut tungakkissaarners kisianni sulinniutigut takutikkusippu. Magnida. Den Weg til Vægeskej. Du skal bare tage den. Prøv. Yes. Maana majoriami atuarfittaali biomasaqaatimeq atuarfan misulitsigin nertulli biomasaqaataqarpa misulitsippiu faagit misulitsippiusartut ingerlappak atuartu tigisinnaavagum maanam nuumi majoriami atuartu figassi taakulu tassina tallumana assiingitsun akkuataaqarpa Klassigut aami taanagit aami taagularnikuagut mutuulikkaartumi inullagitta amma majoria aami aallatsikkan MA1 tas klassisiulla aqqanermarluunnerna atuartoqarsinnaaruq tassanilu piaraarsaarn filmi taaguuteqarpu qallunaatu unskoolinnermi taavorparpu amma auklaarini misilitsippiungitsumi ingerlagami tassanittu kisianni assigiingitsuni alloriarqinnissaminnak piaraarsaartarlutik tassanittut assiingissutigivaat ukiarpassua atuarsimannatsu tassaniissinnaagami imaluunni алларпассуи апеккутааллуни ину qanuppisariaqartitsanersu MA2-trailu ilinniartaqarfinnut ingerleqqinniartut inissittarpagut ki orniartut taatsimortillu taavalu inusutissarsuumni ilinniakkanut ingerleqqittussi amma ataatsimortillu taava atuartaqartarpu amma faagi ataasiinnermi ingerlatsiniartut taakkua ki ortussat klassiannitta MA4 fammilu amma aqanermarluinnerna atuartaqarsinnaasut inissinnikuugut tassani assiingissutaat paarlaattortarakkit assiingitsuuneri oqaatiginnarpakka klassi aappaani арлаатигут диагносеқарсиннааппут ассиингитсугалуарлутик инуппассуу суссаангиннами таава класси ааппаани qulaajornaqannikkaluartumi inuppassumnissinnaaniksit amma ataatsamortiqqarpa klassi fiigaraasuvaava MA1-meereersut amma klassinut nuuttut inuppassuarniissinnaangipata ammatittarparput klassimutassumanuussinnaani kisiani klassi tamarni ammapput MA1-missimaaluarlutik Zoom 3 og 4 ammamullun inississinaa ilinniartilu eqqamasassaa atuartuutu ulummiallarnartuuteqartuaannerput una ilinniartilu tilartagarivaa eqqaasassatu piakkussinnaasami qaqikkamigi tamaavitta innuitamatta assiingitun pisaqaqartisisarpagut ilaatigut iluunerput inituallaartarpoq atuarniarnermi isartitisinnaajullersinnaallu atuarpin
suliffittatigulissa eqqaamassagatsu amaluunni pisariaqartitavut sallinngortuarnerami ilikkarsinnaanarput killinissinimaallun diagnoosaqarsinnaaneri taavalu toqqissisimanngitsumi inuuneqarnermi tassaneerujorma pilersoorsinnaasarpo taava inissiiniarnissama ammataaqua qulaayarnikuam ilaatigu atuartuutiuamma arratsuunguamik ilikkariartut tartuupput immoqasorlu аллассиннаанум атуарсиннаанум сангииккалуарлутит ималун сангииккалуаруниллуни иликкарсартарнерат арратсэрмуусиннаасарпо ингумми укиаппассуа атуарсимаммиккаана таавалу тунниутииннаяасарнер киккуни таман ерситтарпо таққутарпарпассуақартарпут арлаатсигут иликкариарторнissaa тунниутииннарната аллуриаққиссиннаанissarput исигисатсину илаа таавалу майориа оқарнатту мисилатсиппиугалуарпо кисиинни аама сулиффеқарпингу икаарсаартуссат сулилартуссат аама таап исигисуссаа эмаассиннаа кикку тамама атуагарсэрнер мисилатсиннер ингерласуссаамут аматаакку илиссақартуссан мисилераанитсинут аматаакку илаакку сулиффингмут самусусса намуккула таава амма малуганиаккатсина малан аққаамасассатсин илааво орлутсинни интернетти социал медиа акуммеқарторуиссук суккасоруиссуарма аттавеқаат ингерласарпут атуартуутитсинаама таана малуннарпо аама инуусуннерумаат киккутамагаан пупилеқарта ималуунни арлаатигу аттавеқаатин атуисук таава аттавеқаратигиттарнерин майориами маани нэксиу атуларникуарпут тассани скимат тимин налунаарутит сулиассат сунатамангаяавим нэксиукко масик илинниартитсисут аама атулаариваат таагуаник майориами атуарна ааллартиттарпо аггустими тааматулли меqa атуарфи ассиипаяртарпаа кисианни имма аллаанерусутакалаалаарта кисианни укиуламарлууннааса ааллаққаатаана ааллартиннэрми атуартуутсигут арлаатигут канутаассама qulерутартаккуттарпо писариақартинеқарнерусо аллангуартуаана амадаана малуганиартарпарпут илинниартитсу ваалиариллу сулакатигиллуартуруссугут илинниартитсуна онаммиллорнартуаанарпо укиутамааса ааллартиннэрми qulaajagissaqartuaanerlak атуартитсисутиссани тигориарнегақартангилагут таамааттума илинниартитсисут адоптуссаминник пилерситсинери уяртуинери аннарторуйссормайориақарпина ингерласап намминаарлата инерисаасаппугут атуартитатта писариақартита ааллуагигалугут атугассани илинниартитсисуар коорсусертарнери пиллуги меqa атуарпини коорсусертақалераага илаасақунингалууллууни маллугани кисианни намминаарлата илиусеқарпигиник уарпут майориами маанинуумми моксин пилакугикками наммини коорсусерлут майориам атуалертартут саастанин укиулинни qumмут киллақангиусаппат ми атуартуутигисиннаагатсиги инерсимасуну ерорсаариаатсит сулериаатсит сакфуссат ааққиссуussинери
аллатут ингерланissaa амисигиниарат унуммиллорнартуну илаасарамаамма касси атаатсими атуарту исариақартита ассиингит аммерлаваллаарти таамаамма касси иммиккортитааннери илисаратиннерани эққаалааппарпу илиссиссорнери аақкиссортарпагут атуарт атаасииккаарлутик исариақартита ааллаавигалу таамаатуми атуарту майориамми тамарлуиннарми пилерсаарусиукками ингерлак Solim panunong. Ito, bisiling ako. Di ba ako pa? Ato ang tatamang may imikos kay makapot. Klasa kasi kaluwaksutik. Tawil ang niyag. Tamaban asingit so po ang kulayak tatong. Ang niyaga asabi kayo susus sa sunod. Leksyon kang nakata, ang nani ko at si modulik ka ito mas inagsanit sa niyo. At wakit na adasya ka, tulog sa kasasya inagsasin na rin. Unakin masyulangin na ako. Iliniyak sa una karinig ko kami. Alisag ako, o kakpiyo sa open mayosas. Asya asigalu damang asiga mi bisa so ta so na mi asya aksan na niyan asya yung sa kasat sigalu mo asya atong ni ko wa na sa ta ko op bisa ya so damit ta kasi mo po ilikap saktam na po malon ni inut atasa kasat asiga sa ngida dan kamayo na sa iliniak sisutun inunni sisutun pingaartitarilarput sullitasatakti tappisariaqartita ааllaавиалу naapисsallu наана pingaartuana MA1-timi suliniutigisartakkagun ilisaqatinaasamartumi eqqaarni kuarput atuart adaasiikkaarlutik siimmikku tamam skeemaqartut ilaatsigut faagisisama ingerlannaviangilaat immaqamarluinna ingerlatissavaat MA1-timi kaluarlutik matematikkikalaallusu qallangaatut tululutut arlaat faagi ilaannaat atuartitisutin ilaafigisimmaava inschoolingimittuutugut assiingiartoruissut soorunami tallimangumma tamaavisa iliniartitisut alaatsimitsappu vaaliansallut atuartuutigisartakkagu alaasiakkaarlugut ilisaralluunuqattарпагут pisariaqartitaani qaqitsisarat alaatsimikulanarpu kisiana tassani naapikulanarqaluarta kisian alloriaatissani ulartuigaannartussaarat MA1-timi taqqut ilaatsigul ilikkarsarnaam kiaatsuaraasappo uan allakkaluartara qaamatimarlu pingasu iluan ilikkarsariartormu isartam imma ilaasaam ukiu arpatikilllugu atuarnum ulaniartar soor inittumma atukkatik inisunerunermi atuarlunngornialuusartar MA1-timi piginnaasan misilitsinneqartaqqaamatikkaartuni tumi iluniartitiluningaalu faali sorsa misilittifigeriaannaanera klassima arlaana atuagarsortumi taqataasariaannaanersa olaajarsugu tava atuartitina MA1-timi sam qulaqutakkaartumi imalaruissuugu imma atuagarsorna rinnaangila kisiani inuttut inarikkiartuutissani alloriaatissani assiingitsorpassuun suliumiuteqarpa
Amma tässä esiginniarparput inuttupiginnaasan atuagarsornikisia esiginnagu assassorn nikkut sanalunnikkut imalumtimimi atuunikkut pikkoriffiini qulaajaafigissalluk ja piorsaavang sulaqatigivarput tasmajoria maani ataanikami majoria atuarfia sulifissersiu sisarpik iliniartanil imnikkorlus majoria bygningianinngikkaluartor piorsaavik industrivainippo ammataan sulaqatigisarpar atuarlimmingaat naatsuguamik sulifeqarfinnik kafaartitsina misilaqalaaleruttorparput taak eqqaasakka suliffinnut appakaakiartortussani misilitsinnermisiunartaqarsimangillpata suliffimmut tanguutinniagassagut pikkoriffi qulaajallagu aallaavиалуит suliffinni misiliititsina misilittuleruttorpar ta avillugu faagit marlun atuarluni ta savaatagunnaam ullusisama atuartarami marlu faagi marlu ullumarlu majorima atuartarluni ullumarlu sulifeqarfani sulisarlu piginnaasaani qulaajagassani piumasaqaatinik taakkutunanikuagu misili qaamisiul ivillanarukku aanatlassarput aatsimi pingartoruissuugo klassimi aqutsinermi malittarisassani imalunni periutsit ataavartut ingerlatissallut ullaattakkunnermi ileqqoqarnissa taavalu klassimi asuularnermi amma ileqqoqarnissa soorunumi tassaniinnermi amma ilaqqut assiingitsorpasui ingerlariutsit iliniartilu nalungilluarpa immartakulaarsinnaavarsi kreatiiviusartoruissukut amma skema allaqqartissaangillinalunaapat avangaani uunga susoqassas soorunami pilersaarutin persilaalaarput sapaatakunnan pilersaarutin iliniartilu atuartun kaasatileertarpai taavalu qaamma soormassaka ortuupparit pilersaarutama amperssitsippa taunaamasippat nuupari amma inississussava ukiumu pilersaaruterpun qanu isikoruus tekutikussutsinnu ilaapput tassani atuartuunikut aasammananaamassis suliaranikuusaata ilaat uani sanaluunnangil tisianni sanoassaat suliarisaat tamammi tunuliarutaqaq imaap oqaluttuassartaqaqqut ilikkarsarnissan pilersaarutitaqaqqut iffisasiligitsuaqqa iluani naamassisassaangallu ulamuttatut sammisaat kalaallut qarnat qamaat ataqqiniarlugit taakku qulamuttat sammisaminni soqarpa taava taana aallaavaalu pilersitsiortorput nutaaliorluti ulaputsingi qanorsumi inerisitsinmaalu assimi ilaapput amittat sapangani pappilissani sanaat ullut ilerutsin аллаллу нутаалиарнисама qalaqutaqartillu natumuami soorunami takkutikulaggineri taavalu atuarunnaartarneri periusaqarpugut taamatullu taava sulaqatigittoruussuugu uang aqutsisutut aqutissiuisut ilinniartitsilullu sulaqatigittoruussuugu taavalu atuartu unissimappata suliniutit alla aallartittuaanarpap ujartuillutta aqutissiugassani
илиусақартарпуга таакку такутикусуппагут маёриама атуарерлутик наамассерерсу сианерфигинаарлуи тусарниартарпук массаккусулерили инаарутеқаррами икиугассааппата уярторнеқарниссаминни тусаанеқарниссаминни исариақартитсисут уагу маёриами уярторсиннаассаллу иперааннерми укиу инерланерани атуарлана униттоқарсимаппат соорунами таппутеқарлут униттарпут унинниссаа агунаверсаа ниартарпарсапингисарпут таамаи исиантеққутерпассууса таамааккалуарто qaammatipingasummersimapпата qaamman soormassак ортуупариу утимо qaammatipingas утиссаагут сомервериангиппат тассани униссимасут аттавигалуи тусарниалаарлугу массаккусунерили писариақартина тинерс тусарниаларлу икиугассааппат арпутиссиугассааппата маёриама аллеқуллуги илангуллугу илинниар тулерису илинниартақарфин канатеқартартун путиссиугисуп таа иммиккоортут маёриами сулақатигинерулеққавагут тааккуа уяртуинассаа тималун уагутсина иннерсуусинассаа сулиффиссарсиортуни илинниарканнассаами аққутиссиугассааппата маёриа атуарфин ааллартиссиннааса аққутиссиугисут эққаасиккусулаарторуссууа атуартуутитсагину периарфисса такутиссиннаалуаннартуссаагагу икиортиссами уяртуигуни уагу икиорсиннаангилагут катсорсаасуунгилагут атуартитсисууппут аавал иланниарниссагут ингерлаққинниартуффут таамаатуми ерсерситтарпагут периарфисса суупамаанинуми аттависса икиортисса таа элангуллугу онлайниккут аммасоқарпаг исерсиннаанера аққутиссуусу икиорсиннааллут я наалаарунерпааписсангалерну Ja, hej. Under nukapsaqqumiussa massakkupiluuppusiat ingerlavum majoriaqarpi maaninuummi piluuppusiat ingerlappaat taavalu massakkut aasamik ukiu aapassaa ingerlappaa maaninuummi taa massak aasaqqaggustimi community-ni tassa tasilami paamiunilu aam atuleqqammerpu тассани илинниартитсисунаммина пилууппрожекти ааллартисарникууаат уку атуартуутигисартаккагут униттартут такусиннаагатсигит атуарусуккалуарлутик кисианни аллатут инуллут аторфисақартитсигам униттарт таа эққарторникууагут қанеруку таакку ингерлариа пиндиссааникиорсиннаагигут сунаана аторфиссақартиккиппут майориаккунни атуартитсериааси сунаана атортуссаагиккут илаасиуллерми меэққалуарфиатуингерлагалуарата фа мисилитсиссутиссат поулит кисианни майориами униттарторпассуин аллатут инуттут аторфиссақартитсисарпут ингерлариааққиссагаама taana MIH inskoolingimi amерласуут иммаqa илай мисилитситтариақарнатик инуттут пигиннаасаи аллагангартугу писиннаасарпаа таатаанна сулиффиссаминут нассарлугу пивиситут атулерлугу сулилерсиннаалутик таа пилуутпрожекти массак пингасуни укиу пингаsun ингерласуссаamo нууми массаккут укиу ааппассаарпо таава arbejdsgruppemi ilaavurut sisimiuni
тасилами паамиуни qaqortumi qasigianguanilo iliniartittisimari majoriaqarfini tatassan aarpaatimuppimi ila imaattaraluaratta illoqarfin annerm kisimitullуарсарлуга атуартитсериаас таа аллан сиаммартерлу таакисан онна илуақутигамиу аарпаатикуппимииттут иллоқарфин миннерн илаагук угутсин туллуарсаарсиннаамерпут укиутааппингасу ингилланерани таа суунуку маанинуумми нуумми укиусиоққуллуга ааллартинникуугами суунуку ааққи тассат уурут ааққиссиннаавиутуллисаат Ja. Saqqumiussat tukkavigiluamma uqaseqarsinnaagus ja perisinnaavus. Pajoria pasininnaama illuutassaaru ilameeqaatuarkian naliginnaasumik ingerlasinnaarlutik ingerlaajaqqinnissaminnu allui iliarfinnu naammagutingilaartut imalunniit arsaan pissuteqarlusik atuarnermun sitisimasu periarpissaat majoria ila taanna taassuma ingerlanera pillu nukakkut perisinnaavasi ayaaya nappaavo ayaaya Wala saqqummiilissina uangaana takorluulaaringa ila uamu ipпаса уллумиккуллеэққартаратсиги атуартут туттасами атуарумаюннаартартут такорлуорсиннааварааммаилисси таамааттатингусартаккаси анерлиарторсимасасут писатингалугу илаанниуагут атуартуутсигисимасагут илисситингусарассиг илиссинагиттарассиг уна эмаатта апеккутингерусуллугу анерлиарторпааммаилиссини таамаатта Ja, амерлаюааннарпут маёриам исаани оқассагутта таамааттумик илиусеқарпугут адаасиаккаарлу кисариақартитаат асигиниарнеруллуги иласиуллерми сиунарта уна мисилитсинниссами сиунартақарла исианикикку тамамми силитсинниссар сиунартарасиннаангиннами таамааттуми сулиниутигусунниутеқарпут массаккут укиу ааппассаани ингерлаккатсигу уяртар ималун каннутеқартартугут амерлатсеруйоруссуа аама илимагиллуиннарпара мисилитсинниссааннарми эққарсарнерт маёриан атуарфеқарфин атуартукитситсиво синерига эққарсаатигиссамт исианимаани сулиниутерпа ааллартиннерани сиаммартингиларпут имату киккуни таман оqaатигисиннаангиларпут сулимисилераатаам исианни иллоqartigu илуани ингерлаарерсимуммат иннутеқартани улаққисуутинерерпугу алла уликкаартаа терерпугут таавалусоорлу инуусуттутраапитунгаана укиулли кисиса исигиниангилагут киналууни ингерлариаққиккусут икиугассак сигусуссаарут аллагуутеқарпутаана таамаатами инерсиманерусут аллориаққиккусуттут имаасулиффи атаасииннармииттуарникут аллагуерусутту аама сигусиннаагатсиг тистаана ауклаарин суниарпунга ила ассиингитсарпарпассууппу массикку таамам суллита мисилитситтуссаанерми эққарсангилам амерлакку Ja. Skønt det er sådan der. Uani majorian mi atua iliniartittisuleriaasiat vaaleerallu illuaqutigilammiu imatoqartarluta vi tilpasser vores elever skal ikke tilpasse vores undervisning. Vi skal tilpasse vores undervisning til vores elever. Ataasiakkaat tamammi suliniuteqarpu inullu ataasiakkaat klassimi ataatsi illuani tamaavimmi assigiingimmi tumi skiimaqarsinnaaqu inuttut atorfissaqartitai aaltaavigisarpagut taaqappisinnaassaat taimaarpoqsoorlu ilaan aallartigisinnaasarput immaqa
Georgiimi inangua takkuttarlut. Tassam Georgiimi immaka inuttu inerikiartorneq tuttaallugu naliginnar ulluinnar inuuna taanna pisinnaasarpaat taavalu MPS-in taaju mindbody-soul so inaarunga immin ilinniaqqaarlut aatsaa atuartitsinam iseriartuarlut taavalu imma inkilfaaginam tassaniikkaluarlut inschoolinngimi inkilfaagersinnaafluti qallingaat taa innui tamaa atuartu tamaavimmi immikkut Tulluusakkavi. ja tulluarsartarparpu atuartut ataasianka Ja. Ja, periodisumullussermut nigi man Efausen. Konniak. Nausua saqummiussassinut nuannaavatavataqpunga saqummiigassi ullunikingullornileqqartukkagut ippasaama taana eqqaamassuannarsuar siitara uungago as taannaassu atuartitseriusi ilisornartoruussuugu taavaana atuarfipparpassuugatta periusaqarlutalua siingitsorparpassuarni ukulu atuartut kreatiivimi maluunniit assassorlutik atuartariaasillit ilikkarsariaasillit katataguamерласооруссуусутак тусартуааннарпарпу ималун такуюааннарпарпу таавалу уна atuartitseriusu меэккаатуарфиани синааккусерсорнеруллугу ассигииннерусумик иммакалуунниит синааккутеқарнерусумик atuartunu меэккану тааккунунга периарфиссиинеругутта эққарс тасами синааккусерсорнеруссумик таматта иммиккут atuarфит сулинниутеқартарпугут кумууни исианни уна atuartitseriuse atuartitaanермут периутсимут периарфиссиинеругутта исумаартунга апеққутаанни лакиса исумаганаанни кусунниеру гиннарига уна atuartitseriuse меэккаатуарфиануарма периарфиссангортиннерусариақариппут синааккусиилиммик синааккусерсугаасумик нериуппума qaasинартуоqaatsikka кисааторрат нуал саққуммиуссарси Nigi. Isaasinnaarput niu orpikkaapu pisikkusukka. Ajaya oqaarpattaava ita taapilsinila. Anarsin. уанганааммауна апеққутингерусулериатааringa соорлу меэққаатуарфиани уангуатуартуутикунгутсингусарпаси таава илисси сунамалунгиникууисиу меэққаатуарфианингаанеерсутингунгассигит уумап атуартук меэққаатуарфианиккамиунаамингаатингисимава суунукуа уатсиннут оқариартуутингисиннаангиси уангу тунниуссатут амингаатаасимас сиуннерсуутиссақарписи атаасиннэрмит уаасиннаангиннат аамтиккуартуниангилана кисиангини суллитагу таккут тутаакку пигаарнарпаат таратсига кисиани малугуниаккатсину илаава уллуктинни инуусуттут аттавеқақатигинниарнэрмут аярнарторсиутиларуйоруйссу инуи акорнгалииссиннаана оқалоқатеқарсиннаана санилериссиннаанериннарлуут тастамаккуа амматамаависақулааяқтарпагу таммартарту классик тааккуа инитаоруйссуус иламанапаама аққусаа неқартассасут классиилуани атуарпи таммартарт сиккуарсиннаавакка киллиффи ааллаавигалут пиумаффигисиннаангиннатсигу сулеқатеқарит сассаарит имаалиу наммена киллиффин ааллаавигалу аллориатеқартуссаагами qanorlun anigitsigaloartu taakku initulorniku yes oyana kissutiqannerna unaana uanga soqotingisarigat uanga meeqqatu taava
Aklaatingo pittangoqsangassaqartuaannaavik imaasinnaasa uamut tappiiffigisagut ilsi tappiiffigisi sartamakkuukua pillugik apeqqutiqartugalaamanni qoyana tassa Imatanna utaqqinnassavara taannaava unummissanarta kiassimitammartarta sunatamangayaanaqqani aassaqistariaqartaa taava peqqutiqarlutik арлаанник иликкарсарна аллатуккисима ааматааккисигиниарта имаат меқатуарфиатиккуанарсинаангиларпут оқарнитту инутту атаасиаккаарлуги таққутай исигисуссаагат соорунами илунгерсуккуннартарпу меқатуарфиани наамассисиманатик ималун аммигаатеқарлути анисимуппата кисианни икиортуссаавагута уата Hvordan Ida Andersen Raabet, Markus E. Olsen. Ja, eqqartukkassinu taanatungavo massaqoqqinna eqqartukkusi soorlu atuartuutigut naatorsuuteqarfigisarpagut ingerlariaqqit sappatameeqa atuarfianningaani аллаа qallunaatut imma angerlarsimaffimmi oqaatiqarlunaatut atorneqanniivissoraluartu taavalu aamma meeqqa atuarfianiittu atuartut kisitsinermi angerlarlut imma ikiortissaqangiikkaluartu taamaat naatorsuuteqarfigisarpagut qallunaatut аллатигуллуфаагитигут ангусақарнissaa таава инуяқатсигинни имма киллиффиппут тассаниикками арлаатиу ангусик фигисимангиккаангамикки ингерлариаққиффиссаа киллеқарами таамааттуллимма илисси атуартит арсимассагисеқуларнангила я уна эққарсаатигивара пилотпрожекттерсимассакку ассу торрагалугу таамаатторли эққарсарпунга аама атуартуутеқарамасоорлу икатту пигиннаасамигут иниссисиманери сиуарсангассаасу таавалу атуарнаме qatuarfianinnaappat takorlornarsinnaalluni ingерлariartaffissaakilleqartu таава илуассагалуарами аама периарфиссақартуупата сумингааneerfitsi аккерfitsi ааллаавигалуги соорлу тааккут нунақарфиммиуппут пиниарнерми эққарсаатиссуутеқарту исигисақартуллу илақуттаминни тааккууппу аама соорлу сумингаани аккерфимминнингаани кутсоори иммақалун илоориаатсими илинниартиннеқарсиннааппа таам маюриамисоорлу эққарсаатигиннарлу Juanita. Asaqqiuut pisuita. Imaattu eqqarsaatersuuta imalun makkorsiusiullutit oqartilaarsinnarsuuta ilissi. Ilaatsuutanna iitapsiullersuuta ilummersorsinnaavus tassuutummasu. So som ruanaq qummisinnu ammaani qataas akullattarnaarni unaana eqqarsaatigalu kiussiam sammisaqarnitin inuunarm tungasut inuunarm tungasut assuruussua ikitusut amma ruanisaqquminnu tanuppernersarpippat taa eqqarsaatigisariaqaloqqinninnersaamma taasilingaanni upaasaqartu ulartugaa tas atuarfinni atuartitseriaa so inuunermuk tunganorusariaqalinginnersu annerusumi агааnerusuk atuartinaqartarpuu faaginnut ilaa mussikuussuma tungasum siataakku faagi inuunermut immaqalu nammi inoriaatitsin maani kultuuritin allaaluqartumi atuarfitsialaa so anersaatoqaalu agun anersaaralo nikuusaan tungasumi amtuluk tasarpa back to basics ila tungahuisin usersaarpinnissuor pisaajaqalinginnnersu tama toqaarsa peqqutigaarsorlaama inui efterskolertartut skolertartut taannarpia ulartorpaa inuunermu tungasu
Amma naulaqput rortiavaasarsi pinfaasilalungikka ila tanna atuartup tamaasni konsertermumi arlaani luannarassuunnakkan iliorpu iluusuttu atu meqarpassui sinisaulu piteriarlugu taanna viitoomniinnogu education tamaasassuun imaligani hallo atuartu isiniarsunnana arunaqorlummuli uulummi yuunerpaqkusuppoq Forsi, poena, nawet isivaliutersornerlut. Luka Larsen. Ja, altså nu er sådan en qasaatigaarikaari. Aitimituutigut paagaqarpuimatut naliginnarni ulluinnarni inuunarsuunaana ulaqutatusamillu. Rutiineqarnina igunniarteqallu. Ullaaqmakissimma imalonni nerisimanissa ermissimannissa suara passuusunnaap annikittuaqqaminga aallartissinnaasuu sunalun taavalu ilinniaqqinnissamut piareersarna ilinniarfeqarfi soqutigis eqqarsaatigaarni taava ulartugu vissuttussaavagu so emnitut sammisaqaannaavittarput аллориарнассаану саккуссаану писсарсатинниарлугу таава МПС тааллатсиарерпаа эқарсаарнерусиннааву юукаасиннааву иммину эққисситиссиннаан соркаамаяасимагаан ималун инаки павунга иуаанерпат иммину кануту туссарсиннааппат ила ик суараппассуу илунниартарпат аллориаққиннассам пиареерсарне илаатигу таккуттарпут налуарасуссанерлуга сиунертани такусиннаага таава таана ангутинниарлугу сулиллеқарфисууппат нунатсин периарфиссат авалаанилу ча ортеқарпут аммасуусиннуутсак улартум илинниарфеқарфин полаарнерит сулиффеқарфин сунақатисериннэрит таава криами тас ассассорнерво таава тимами оранниту таана калааллеканга арнат атаққиниарлугут эмниту самминикуу ас сивикитсуараанани аннертусилаарлугу суаарпассуутигиннеқарсиммаллут таавалу атуартут тамарми итим какканнерпаагиннамик итаама периарписсаа эқарсаармуллу Altså bagensfri ham der bag, det kunne man prænge op. Ma oqaasqamilummana kisia ataqutqaanaamia tuma maloriamaunnaga saniatua atuartitsaama unasiulla aputigilaangaria pilotprojekt torrippalup pillaagu qanoona imaqartartoqaninerlasuppa issarsuusiu laarsinnaavisi tawa aama qaanaami uagu imatu ilinniartitsuni pisariaqartitsaat аллалунгаани тикититсуқарсиннаасагиннами ималунни фиан унивиснинга ато неқарсиннааниннами сорфкериарфис ассигинит тааккуннапаяарлута атуартитсаата таамамма унатакуллугу ассут писсарсинарториугу кану ассаа амигаатеқарсуартугуманна эққарсарнартар ималлаа торисиссакка такусиннаалерпакка ааккуа налонгиаанамаама тааккуммай қой Toqqutai taakku isinnaavas орха апеққутит майориақарпаит сунериатамаккаллу ассигингилла ajorалуарту амма таакку исигиниарлутигу пилотпрожектими kommunini иллоқарпин алаатсинит сулеқатеқарпу соорлукерта тааккуа ааллартисарниссаану уагу икиорпагут мисилиттариккагут тааккуа ааллартиппаа таамат ингерпартуссаагами массакку коммунитсиннина таана ингерлагалларпо сиуморуссуа эққарсассагутта периуситоққан утииннариааюннаареерпугут такусингааварпу писариақартиннеқартугуна ингерлатарпут
Taana ааllaavigalogu siammarnissaattas takorlaapparput aamma isiginiarparpu soorlukiarta oqarneratut иллоqarpiu nammina sunaana tunniussinnaага qanoruna iluseqartissinnaaga nuuk иллоqarpi allanu sanillersuussinnaangimmutsi taamaatama иллоqarpi nammina tunniussinnaasai inuit uagutsitut inarisaarusittut taakku pingaartaruissupput taakkulamusulaqatilerusunnartaruissupput aama uutunniussarusoqaagut iluaqutissaaqqat sullitana tammalu pingaartipparput kummi ilatiorarnermani ujartukanneraasoorlu ungasianingaanni iliniartitsussaaterisarsimanga kila arsaatigut ungasianingaanni suleqatigillusi tunniusaqarsinnaanersus soorlaanaarliut taana akisinnaavallaangilaqa nuikiuguila qaana nuiki ingallaguila uku suliniutitsin peqataatitagut majoriami alorfeqartuugagi taava taakkua soorlu faagi ilaannaan takkuttartut pisariniarnissaa killeqalaarpasippusuli kisianneriuppunga arlaati suleqatigillummi pilersitsisinnaassasu taava kaaniussinnoqaaseqararpat Christine Henriksen Bueno, umissassinnu pissaqartoruussuarmut qarsaatillerpa kiualui matu qassriu pianerput launaarusiortoqarmi katpaatskisut ateqarpo grundskolen er omveje nalua ramangilaaser qummernikunatiannaakkersuisorfit yunarstaangernaakkersuisorfit taamatut ittumi launaarusiortitsinikuo atuartu inusuttullui ukiorqulit meeqqaatuarfianni atuaarlutik ilai ukioaqqanilli ilai meeqqaatuarfiata inautaasummisilitsinnerit nanginniarlut efterskuulertarput ilai ukioataasi ilai ukiomarlu allaat amma ukiupingasun efterskuulertin tusaamasaqarput taassumalu kingorna majorissam amma pulasarlutik immaqorhaiskuuleriarlutik tasimappu inusuttu ilaasa sini klassimi angusassatik anguniarluit atuorfiuqaavati ukiut sisamattallimat ilaaniarfinilli atortarsimavat 25-26 alta ukioqalertarlutik ukiu taamanna qasseriarluk ajorlarteqqaassagatsigi iliniartitaanerm pulanissaan ajortoqa inikippallaarsimau taava iliniartitaanerm mainak politiker qoyanartummi eqqaaltaktaalerpaa initunerusummi iliniartitaanermut pilersaarutiqartaaqartut ammanerusummi ayattuinngitsummi arlassi launaoqaluttu tusaaersimassavaat inuusuttunguа ассусанасунгорусутту танмаккима эфтерскуулерто нунатсиннеқиннутеқарсимау санасутулат илиниалерумаллуни акинеқарсуус паланаатут иккортуппаллааригу санасуту илиниарсинаангис таава эфтерскуули таассума тунниутиингорнани танмаккими санасуту илиниарфиссаани уяасиссуссимава уагуннатсиннеқалнаату иккортуиларпу сигорусуммилар ajortoqarpuila taassuma sanasuttu iliniarnin Danmarkimi naammassiiva inuluugisarpa amamma takkiwallaaruussuaqa tiiniklassi efterskole højskole majoria artortaaqalerporlu iliniartitaanigut ajattuivallaati ammanerunissauwa isummarpu Kaali akilariaqangilarsi ismaniutersuutaammak Christina Henriksen Sinarusuttiga soqutigalugu uangun tukkammiungattapuqartarsuarmi taava hoolinu akkuanaasarneqqarsaatigalugu hoolit amerlassusaat imalunnit ikinnerpaaffissaanu tungatillugu hoolit aamatut
nalaakkaangassigi qano aaqqittappasiga suup minnerpaafissaapasuu ikannerpaafissaap taavulu taamatu ikinnerpaanik hoolinik assersual ikippallaarpata qanoaqqeeriartarpis hooli eqqarsaatigallugisoor illoqarfitsinni tulluarsartarpagu suunugu illoqarfitsinni ilinniartitsifuruuperi pigigun taavalu atuartut qassit ukium isartarpa taamassakut taakku majoriami maaninummi hooli tallimaarpa amerlagami atuartut isartarpa taa uagu tulluarsarnikuarpu paamiuni hooli marluinnaarpun in schoolingertut taavalu aatu tastaakku kiiorusutlut erauskolerusutlut klassimataatsimortittarpa taa tasiilami pingasuklut in schoolingertut taa kiiorusutlut taa erauskolerusut apeqqutaasarpo illoqarfilu tassani atuarusutlut qassiusaq Tästä arbejdsgrupper illoqarfiidaaneqarpu qasigillammassissimiu qaqorpa taakku amasuleqatigimagut majoriaqanu iluseqarpa ykningiqanu aktigiva atuartitsivissat qanu ittuusinna sulisutsigut misissortippagu amma uagu amma misissorpausoornami nalungilaku illoqarfimmikinermi klassi ataasinnaasina imma sulisu ataasmaarlu ila killeqarneri peqqutaallutik illoqarfiksuminnaaneerfigusa qanuperiarfissaqarnersu tama amqulaajarpa tulluarsaasussaat oqarneratut inschooling itas iaraersaqqaartussat taula klassimisilitsinissam siumattal taak immikkoortilluunassaati aappaamisilitsinissami suli eqqarsalimmitsu misilitsittusan tamas ilamutiannarsinnaaminat Bueno, der sushi adholm oqaaseqaamerpat ilissi nakasiissuusi der ulissatsiaamart sushi adholm oana pequtigiarusukki asillermit sulinniatistarsak aamusoqutigiina innuanniam taam saqqummaiffigina qalaarluni neqqatullerliani ingerlarqissimas qarsaatingasu apeqqutigiarusukkingaana uusoornalitsinni majoriaqarfiugunga aamma nunaqarfiilluam sisama qatsinni qanitagut majoriapsullitaringa majoriami ilinniarnermanni ilaatsigummi inersimasummo qiartortarami taamalunginiartaringa арлалериарлути majoriartartut majoriami taamatut inui тас арлалериарлути majoriami илинниаақарнерсиутиссаат киллеқартангуатсиарами таасоорлу инуниутиссаминни илинниапиливинниаруни соорлу нугуссаасассас таама кеса илаанеққарсарталерама имма инуниутиссаминни илинниалеруни илинниаақарнерсиутиссақангитту тассалимми илангуи арлалериар majoriартамаами taamaqna akisinaava majoriami atuartuunermusisarput ilinniartuunermusinat kumuuna ataana taaku aaqqissuissaarput majoriami atuarna ataaseq qaammatsequlani sivisussaqqa aasami akilernaajappagu atuamimmatega atuarnera aallaavalu atuartuunermusittarpa taava ukiut marlu ataavartami pisariaqartitisimu ingerlasungina isianni ukiupingatserneqarsinnaaru pisariaqqavissimu aallartikkaluarnikut aammanallerserneqartarput illummut majoriarniartoq alloriaqqinniarnersoq aamaqulaajartalarnikuwa арлалла эққарсартаама каратериннианерлуга majoriarniarpu таава каратеритааккусума алиссагами ила аама таана пингараутеқарами таа аллориаққиккусуттуту иниссут ерсариссисарпу пиумассусаа уммукапаллаттарпу соорунами qinnuteqar taamannariar toqartarsimaqu isiginiartussaapagut aama taakku sooruna tissaniittoq ila alloriutissaanissu aama oqaloqatigiinnerit ataatsimиннери
намминерлеэққарсалерниссаа сунниарпу Иластарниатсус. Илассутеқалаарниар аторқарпаасивара атуарнаа уссиақартартуаққарса амалуарама иноониутиссамин илинниалерни суссаагутилииву илисимагиннаккутаа уангут соор майориа канаатсиақ илинниартит суссаалеқисарториунгами уангуллаама атуарфит илинниартит суссаа леқиффиусарлута таарсеқааффиуллута лутаава окиутамаависарлалериа перинеқартаа паиниукунани илинниартит суусиннаасумуиартуиффиги окиуникингуллерни илуат туммимаат сулеқатааваллаангиннат туумаама писариафартитсиги кисиа тасса унаана пинеруллугу уангамалунгиниаракку сулиффиссаалеқини арлатул сусассаалеқини писсутааллуни майориартартут сусассақарниассагами қано таанна аамаингерланнеқартусоор иммақа илиссикрупписсинни соорлу сулиффиссаалеқису аққутиссиунеқарнерминни тассунга игерлақаттаартартут аама иннерсууннеқартарсумус аюнгатарта атуаққилаангиннарниарим ми таама инфласарсимус Уэлэсууси. Накасаоруккуси таспассакку пиффиссарпут. Наангами. ja иммаанаатсунгуами инуақатигиинни кивитассагумайориаққатуарфиани амерласооруиссу ималун аннертааруиссуппут тааккууллутиллу аллориарписсагуни амерланартигумайориа аппусаартариақара илиниарпақарпин исиннариаангиккуни ималуунни сулиффеэққартумму икаарсимааниккуни таамааттуми саммиви атаасииннарми исигинната периарфиссани амерласуунник арсаараққассуанник qummukaatitsisarpagут сорпассуэққарсаатигусуссаагатсиг соорунами тамаагам илуатсингитсоо илуатсит наажорпут илуатсингитсут кингорна аама илуатсиннissaa ангорусуттаqa инуақати икиттунгугатта таамааммат малориақарфи пингаартуми иниссисимасут аама такусаннгааварпут сулиниутерпарпассуит уумасаниатсигут такусассарпарпарпассуақалерникуугу суунукуа аама алла аторфисапартиккигут ималуни сулиниутит суунукуа аама илааффигиссагигут пингаарнерсиуаллаттаарпугут сиаммартеруусорпаагут хикиуккусорпаагут кисиа массаккум унгакиллиппут Уэна. Италам. Интервенция. Тава уиллатсиалерпуут тоққалатугаанут уиллатсиарни такигорна улатиулу саққумиуссуссаassa ja jeg fandt så rigtig godt Så er det synligt, du faktisk så det der sukker. Hvis man siger til en lille appet, at du har fået en suk, du har sin egen suk, at du har fået en suk, så du siger suk, du har så suk. Ja, altså, du kan se der der er på sig. Den bigav til op på. Så kan en der en, hun får lidt løgn med. Så det var til sådan kan jeg finde social med i noget racin, og der er sådan noget syg. Der var det
Unga, että minä sun nausin. Kun on kysyä kiinnostukku, niin sinne tuohit, että nossat, mitä nossat. Tämä on ai sinne tianne sinne. Ini sitä nomut. Ini nomut. Ini seperti sahfiu, misi suai nomut. Tiga sentin ini, tanda ini sinne dipasang. Uqalut tuasa immersuufigiussaarsi una kuiakui niuattu niskiarminiaamma assilisinnaarsi pasaqissugalu isissuinermuserlusi eqqaamagaarisilu issuinermut tassuga tassagassi Melissa hansinni issuinaalu oqataarusikkussi mel oqataasaajaqarpusi Melissa Hansen. Men du har fundet besluttet. Det er meget der til. Samfundsmæssigt så du så ejerne bjerre og i min vis har ikke været brugt det så Ulla Dyrløv. Værsgo Ulla. Mange tak. Jamen, jeg har fået 1,5 time uden pause, men der bliver holdt øje med, om I falder ned af stolene, fordi I falder i søvn, så skal vi nok holde en pause før det. Men jeg satser på at gøre det spændende, så det ikke bliver så forfærdeligt langt. Jeg skal tale om, hvordan vi håndterer bedst muligt ufrivilligt skolefravær, og det er et vanvittigt komplekst emne. Hvis der er nogen, der prøver at bilde os ind, at der er simple løsninger, så skal man altid tænke, nej, der er noget galt. For det her, det er det allersværeste, der overhovedet er for forældre, selvfølgelig for børnene, for lærere, for pædagoger og for os børnepsykologer også. Det er et virkelig komplekst emne. I har haft rigtig mange gode oplæg. Især var jeg rigtig glad for det, der var lige inden pausen. Det taler meget ind i noget af det, jeg også kommer til at tale om. Men først skal I lige vide, hvem jeg er. Jeg hedder Ulla Dyrløv, og jeg er, det er meget fint, så skal det sige, specialist i klinisk børnepsykologi. I virkeligheden betyder det bare, at jeg er det højeste, man kan blive i det praktiske felt. Så jeg er praktiker, jeg er ikke forsker, jeg er heller ikke lærer eller leder. Så jeg taler ud fra mit synspunkt, som jo er det, at jeg sidder og taler med rigtig mange børn hver dag. Taler selvfølgelig også med deres forældre og med lærere og pædagoger, når jeg kan komme til det, og også en gang imellem med ledere. Så har jeg også været børnesagkyndig ved retten i 10 år. Det er jo der, når der er meget hårde skilsmisser, hvor barnet kommer i klemme, og man skal finde ud af bopæl og forældremyndighed og samvær, hvad er bedst for barnet. Det er et rigtig hårdt felt at sidde i, så det holdt jeg til i 10 år, og så stoppede jeg med det. Jeg er privatpraktiserende, skal det lige siges. Det vil sige, jeg er min egen chef. Så jeg kan sige nej, når der er noget, der bliver for hårdt for mig, og det blev det. Det blev meget hårdt efter 10 år. Så har jeg, når jeg nørder i mit arbejde, så har jeg specialiseret mig i autisme og særligt højt begavede børn, og forsøge at skille de to ting ad fra hinanden. For nogle gange, så er der nogle højt begavede med en IQ på over 130, som har fået en autismediagnose, men slet ikke har autisme, og andre gange er det omvendt, at der er nogen, der har både og så måske ikke har fået autismediagnosen, og ikke får den hjælp, de har brug for. Så det er sådan det, jeg laver mest, og nu inde i praksisen laver terapi med børn og unge med autisme, og udreder også for det. Så holder jeg mange foredrag for forældre og fagfolk, og nogle enkelte hvert år også i sådan noget eksamenstræning til 9. klasses elever. Så det er lidt om mit faglige arbejde. Mit mål er altid at skabe tydelighed omkring børn, og for de voksne, der er omkring børnene, til at tage det ansvar, der er deres, fordi at børn ikke har udviklet de hjernemæssige kompetencer til at kunne bære det ansvar selv. Jeg er også en, der, det kommer lidt mærkeligt her, banner meget. Tolkene må selv bestemme, om de oversætter eller ej.
Men det skal I kunne bære over med, fordi I vil få forklaringen lige om lidt, hvorfor jeg er sådan en. Men I kan betragte mig som et barn med en uddannelse og med mange erfaringer. Jeg er i virkeligheden stadigvæk bare et barn. Der kan også godt være, at der er nogen, der bliver irriteret på mig undervejs. Det er også okay. Det har jeg oplevet mange gange. Men tak for invitationen, og tak selvfølgelig, fordi I er kommet. Det er jo ikke mig, der skal takke for det, men det gør jeg så alligevel. Og tak for tilliden til, at jeg fik lov til at komme op og snakke. Det betyder mere for mig, end I nok aner, tror jeg. I får det her, det bliver meget kort, bare lige så I ved, hvor jeg står teoretisk. Narrativt, systemisk, filosofisk og kognitiv. Sådan en blanding af de ting, alt efter hvad det er, der er brug for, når jeg sidder med de forskellige børn og unge. Så taler jeg altid ud fra barnets perspektiv. Det er dejligt nemt for mig, fordi det er ikke noget, jeg skal anstrenge mig for at gøre. Det er ikke noget, jeg har lært nogen steder. Det er simpelthen bare noget, jeg gør helt automatisk. Og det er det, der nogle gange kan gøre mig irriterende, synes voksne mennesker. Altså forældre kan godt synes, jeg er irriterende og fagfolk. Men det er fordi, at barnets perspektiv sjældent er det samme som de voksnes. Rigtig mange voksne glemmer simpelthen, hvordan det var at være barn. Og det sker omkring 40-årsalderen, så der er nogen, der kan nå at undgå det måske og blive voksenkedelige. Så tror jeg på, og det er efterhånden jo ikke bare noget, man tror på, det er også bevist med den nyeste forskning, der blev lavet for 30 år siden, hvor man begyndte at filme relationen mellem forældre og helt små børn, at udviklingen ikke foregår inden i os, men det i virkeligheden foregår imellem os. Så alt hvad, når vi skal ind og kigge på et barn, så skal vi altid, også med voksne selvfølgelig, er det interessante i virkeligheden hvad i det rum, der foregår imellem os, for det er der udviklingen er. Og så skal der selvfølgelig en tryg tilknytning til, og det tager tid, og tid er i hvert fald i Danmark, det jeg ser som den allerstørste udfordring, både blandt børn og forældre, men også for fagfolk og børn. Der er simpelthen ikke tid nok. Ting skal gå for hurtigt. Og så er der selvfølgelig også alt det, I har været inde på med tablets og alle de her ting. Så har børn brug for tydelige voksne, der tør vise vejen. Og så er det vigtigt, at vi ser børn som ligeværdige. De er ikke jævnbyrdige med os. Selvfølgelig ved vi mere, vi kan mere, vi har levet længere tid. Men det gør os ikke mere værd end dem. Og så synes jeg har lagt mærke til her i de her dage, jeg har været her alle dagene, at I er langt bedre til den her gennemsigtighed, end vi er i Danmark. Jeg er selv meget gennemsigtig, og måske er det, fordi jeg også kommer fra Grønland. I er ikke bedre til det, der er nogen, der ryster på hovedet. Men i virkeligheden at fortælle børn og forældre, når vi er inde og arbejde med dem og fagfolk, hvorfor gør jeg det, jeg gør? Nu gør jeg det her, og hvorfor gør jeg det? Jeg har faktisk nogle grunde til det, eller for eksempel, når jeg sidder og laver terapi, nu er du lige en, der ikke til, jeg taler for hurtigt, undskyld, det har jeg prøvet i 4 dage at lære at sige på grønlandsk undskyld, og jeg kan ikke, så du får det på dansk. Hvis jeg sidder med en ung i terapi, så sidder vi og snakker, på et tidspunkt begynder jeg at tolke, og så siger jeg, nu siger jeg noget om dig, som jeg tænker, det er ikke sikkert, det er rigtigt, så jeg tolker, og du skal fortælle mig, om det er rigtigt. Så det her med hele tiden at være gennemsigtig med, hvad man sidder og tænker om det menneske, man sidder overfor, det synes jeg, vi skylder de mennesker, vi arbejder med. Men det kræver også, at man lige er skarp på, hvorfor man laver det, man laver. Og så tror jeg rigtig meget på humor, som ikke bare noget, der er godt for os. Altså selvfølgelig er det godt at grine, men det er også virkelig godt til at kunne arbejde med nogle af de ting, der er svært i ens liv. For eksempel så noget med, at man kan se sine egne fejl, kan man godt lave jokes med, og det plejer børn at synes er virkelig rart. Der er ikke noget, der er så irriterende som selvhøjtidelige mennesker. Og når man bruger humor meget, så lærer børnene også at bruge humoren. Og så har alle mennesker brug for at gøre en forskel. Alle mennesker har brug for at føle, at verden blev en lille bitte smule bedre af, at lige præcis jeg stod op i dag. Og det har børn selvfølgelig også brug for. Det er det, jeg kalder social delagtighed.
Og så har de brug for medbestemmelse eller autonomi. Det betyder selvfølgelig ikke, at de skal bestemme alting selv, fordi, som jeg sagde tidligere, det kan de ikke. Det må vi ikke give dem ansvar for. Så det var sådan helt kort. I får jo slidesene bagefter, så kan I se, bare så I ved, hvad der er ligesom er min baggrund. Jeg er efteruddannet i London, og min supervisor holder til derovre på noget, der hedder Marlborough Instituttet, eller Anne Freud Center, hvor, det kan jeg faktisk ikke forklare en hel masse om, men det er et fantastisk sted. Min supervisor er både psykiater og psykolog, så jeg får det hele i en der. Det kommer til at handle om, det er ufrivilligt skolefravær i et samfundsperspektiv. Nu kommer det her med, det jo er komplekst. Spot de tidlige tegn på mistrivsel og find frem til årsagerne. Der er nemlig altid en årsag, og den er ikke altid i skolen, bare lige så vi får det slået fast. Hvad gør man som lærer, eller hvad kan man gøre som lærer eller skole, når en elev rammes af ufrivilligt skolefravær? Hvordan styrker vi trivslen i skolen og danner grobund for en sund kultur? Noget af det kommer jeg måske til at gå hurtigt over, fordi jeg kan høre det, at I havde noget af det i de første dage. Og hvordan bruger man sig selv personligt, professionelt, uden at blive privat? Der slutter vi. Det er mig. Jeg er født i Nanortalik, og så flyttede vi til Danmark, og så videre til Nuuk, hvor jeg startede på Ukaliosa-skolen, som jo nu snart flytter over i de meget fine bygninger. Jeg husker min barndom her i Grønland som, altså jeg har altid haft angst, men jeg har altid savnet min mor rigtig meget, og ikke kunne lide at være væk fra hende. Men ellers husker jeg, at jeg var et ret lykkeligt barn faktisk. Jeg husker tiden her også, som hen i skolen, jeg var derhen lige da jeg kom til Nuuk, der kunne jeg godt mærke, at jeg fik lidt sådan en klump i maven, og måske var det der savn efter min mor. Jeg har i hvert fald ikke minder om dårlige oplevelser på skolen, andet end at savne min mor. Men så skete der det, at jeg flyttede til Danmark, da jeg skulle starte i 3. klasse, og det var altså virkelig, virkelig svært. Jeg har prøvet at skrive nogle af de ting ned her til mig selv, hvad det egentlig var, der gjorde det så svært. Man skal huske, at det var i 70'erne, jeg kom til Danmark. Der var endnu ikke kommet folk fra andre kulturer, så dengang var det dem, der kom fra Grønland, det gik ud over. Nu er det lige pludselig blevet meget fint at komme fra Grønland. Nu er nogle andre, det går ud over. I er så søde, når man møder jeres ansigter. I bruger øjnene, I smiler, I taler. Jeg generaliserer selvfølgelig også, når jeg snakker om danskere om lidt. Men det er så rart og så behageligt at møde jeres øjne, jeres mimik. Alle taler i et dejligt toneleje. Det bliver ikke talt højt, og der er ikke løftet pegefinger. Jeg synes faktisk, I er meget respektfulde. Det er ikke det, jeg oplevede, da jeg kom til Danmark. Jeg er også sådan en, der griner, når nogen falder. Det gør I også. Det gør man ikke i Danmark. Jeg kan ikke forstå ironi. Og når jeg er i Danmark, er der virkelig, virkelig meget ironi. Og jeg hopper på det, og jeg kommer til at føle mig dum. Så jeg var ude og holde foredrag for 450 mennesker for en måned siden, og så sagde jeg noget med, at I jo alle sammen yngre end mig. Og så er der en, der siger, du skal have rettet på dine briller. Og så står jeg og retter på brillerne, og så begynder de at skrige af grin alle sammen, og jeg aner ikke, hvad de griner af. Men det er så, fordi han mente, at jeg skulle rette brillerne i forhold til, forstår I, hvad det var, han mente? Så siger jeg så, jeg forstår ikke ironi. Så grinede de endnu mere, som om det var en joke, at jeg ikke forstod det. For helvede, jeg forstår det ikke. Og da jeg var barn, der følte jeg mig dum. Som voksen, der gider jeg ikke bruge energi på at gå og aflæse. Er det for sjov, eller er det ikke for sjov? Folk må skulle sige det, de mener, og ikke pakke det ind i ironi. Det var meget svært, og det er det stadigvæk, bortset fra, jeg er blevet lidt mere
gal og slår i bordet. Så savnede jeg selvfølgelig også mine venner og min familie. Og så var det desværre sådan, at jeg blev mobbet rigtig meget, fordi jeg kom fra Grønland. Tag det sælskindsnask ud af ørerne og hør efter, hvad vi siger. Tag tilbage til Grønland, hvor du kommer fra. Der var en lærer. Det her var lærerne, det var ikke børnene. Det var lærerne. Og en speciel lærer, han siger til mig, han begyndte at lave en indsamling i klassen. Hvor han sendte sådan et kop rundt, når de skulle spare sammen til en enkelt billet til mig tilbage til Grønland, hvor jeg kom fra. Og så blev jeg var meget stolt. Jeg kommer fra et rigtig godt hjem, skal jeg lige sige. Jeg har haft nogle dejlige forældre. Så jeg var meget stolt. Så skulle jeg sætte armen sådan her og sige, hvad siger du? Og så røg min arm ned, og så bed jeg mig selv i tungen, og så løb jeg hjem, for så kunne jeg ikke holde til det mere. Det var rigtig hårdt. Og så også det her med, når jeg gjorde sådan her, for at sige nej, du skal ikke rykke på næsen af mig, eller sådan her, jeg ved det ikke. Så ser det ud, som om man er ligeglad, men det er jo bare, det ved jeg ikke. Så alt det var vanvittigt svært, og jeg føler faktisk, at jeg indeni stadig er grønlandsk. Jeg passer ind her, men jeg kan ikke sproget, så alligevel er jeg heller ikke helt rigtig her. Jeg tror måske, det er grunden til, at alle mine 5 venner, og måske har jeg 6, alle mine 6 venner, også kommer fra andre lande, eller er fra, nu lærte jeg 2 nye ting i mandags. S2LGBTQAI plus miljøet. Var det ikke? 2S var det der 2 spirits, det havde jeg simpelthen ikke hørt om før. Spirits, det synes jeg var fedt. Nå, jeg skal også fortælle om andet end det. Så skete der det, fra jeg kom til Danmark, har jeg skrevet dagbog, så jeg kan heldigvis se fuldstændig, hvordan tingene var. Og da jeg var 12 år gammel, der fik min far konstateret kræft. Og måske skal jeg glemte lige at sige en ting. Alt det her med, at det var svært at komme til Danmark, og jeg blev mobbet af lærerne, og jeg kunne ikke følge med fagligt. Det gjorde, at jeg blev en meget voldsom ballademager. En hver lærers skræk. Jeg er helt sikker på, at de havde smidt mig ud af skolen, hvis de havde haft et sted at smide mig hen, men det havde de ikke. For jeg var kommet til en lille lorteby på Falster, hvor der altså kun var én skole. Så de var nødt til at tage sig af mig, men jeg brugte nok 75% af min tid på skolelederens kontor. Ham husker jeg ikke rigtigt, men jeg husker skolesekretæren. Hun var sød, og hun kunne lide mig. Hun sagde det ikke, for hun sad på samme kontor som skoleinspektøren, men jeg kunne mærke, at hun kunne lide mig. Og så vender jeg tilbage til lige om lidt også, at der var en lærer, som også godt kunne lide mig, men han kom først 2 år senere. Så de første 2 år lavede jeg ballade og fik skæld ud hele tiden. Og så blev jeg 12 år gammel, og så fik min far konstateret kræft, og det var desværre en kræft, han ikke skulle overleve. Mine forældre var forud for deres tid, så de kaldte os børn sammen med aftenbordet og fortalte os det rimelig råt for usødet, at vores far desværre havde fået konstateret kræft, og det var en kræft, han skulle dø af. Og lægerne havde sagt, de mente, der ville gå 2 til 4 år. Nej, 0 til 2 år, tror jeg. Jeg kan ikke engang huske, hvad det var, men noget med 2 år i hvert fald. Og så har jeg skrevet min dagbog. Nu synes de, det er synd for mig. Og mere kunne jeg jo ikke skrive dengang. Jeg var kun 12 år, men jeg ved nu med mine voksne psykologbriller, at det jeg mente med det var, nu håber jeg, at de forstår, at jeg laver al den her ballade, fordi jeg har brug for et kram. Eller jeg har brug for, at der er nogen, der forstår. Det er svært at komme fra et andet land. Det er meget svært. Det er svært at have fået at vide, at ens far skal dø af kræft. Det har jeg skrevet en bog om, der hedder Det professionelle kram. Altså det her med at have brug for bare lige at blive set. Men det skete ikke. Så jeg lavede endnu mere ballade. Nu kommer der 2 år, jeg næsten ikke kan huske, fordi jeg lavede så meget ballade. Og så døde min far så en tirsdag 2 år senere. Jeg gik nu her i starten af 8. klasse. Jeg var 14 år gammel. Han døde en tirsdag aften.
klokken 7:07. Hans død. Der er langt fra Rigshospitalet og ned til Stubbekøbing, hvor jeg kommer fra på Falster, men jeg ville i skole næste dag. Det er der ikke noget mærkeligt i. Børn sørger anderledes end voksne. Børn vil gerne, at noget er, som det plejer. Så min helt fantastiske mor fik ringet til skolen om morgenen og sagt, Ullas far er død i nat. Hun har været med til det, men hun vil absolut i skole, så hun kommer altså i dag. Og der nu synes de, det er synd for mig. Det siger de, jeg har jo haft fat i de her lærere senere hen for at sige, hvad fanden i helvede tænkte de på. Fordi der var ikke nogen, der sagde noget, der var ikke nogen, der gjorde noget. De syntes, det var synd for mig, men de vidste ikke åbenbart, hvad de skulle gøre. Og præcis den dag besluttede jeg mig for, at jeg skulle være en voksen, der kunne huske, hvordan det var at være barn, og jeg skulle være en voksen, der talte med børn, der har det svært. Så det var en meget lang, men den private grund til, at jeg er endt med at blive det, jeg er, nemlig børnepsykolog. 14 år gammel, jeg blev stille, og lærerne var glade. Endelig holdt Ulla kæft. Men Ulla havde udviklet anoreksi, som blev en følgesvend. Jeg havde 8 år af mit ungdomsliv. Det kunne lige så godt have været alt muligt andet, en depression, eller jeg skar i mig selv. Men nu blev det for mig en anoreksi, der kom til at blive min go-to til i virkeligheden. Jeg blev helt stille. Set udefra var jeg enhver forældre og lærers drøm. Jeg spillede klassisk klarinet. Jeg dyrkede håndbold på fik jeg 11 og 13 i, hed det dengang, høje karakterer. Jeg hjalp altid lærerne, hvis der var noget, de skulle have hjælp med. På alle måder en drømme ung. Men i mine dagbøger kan jeg se, at det er i de år, jeg har været allertættest på at tage livet af mig selv. Og grunden til, at jeg siger det, er selvfølgelig ikke, at I skal synes, det er synd for mig, for det er for længst overstået. Men det er bare for at give en reminder om, at bare fordi børn holder kæft, er det altså ikke nødvendigvis, fordi de er trivsel. Især hvis det er et barn, der har lavet meget ballade og pludselig holder kæft, så skal man altså blive opmærksom på det barn. Al forandring, der varer mere end 3 uger, det er i virkeligheden én ting til detektivhandel. Og så er det vigtigt at sige, at jeg skal lige have en tog af her. Jeg havde helt igennem gode forældre, og det er på grund af dem, og på grund af mine søstre, at jeg stadigvæk er her. Og måske den der enkelte lærer, som godt kunne lide mig. Det kunne jeg i hvert fald mærke, han kunne. Så det var ikke det, der var galt hos mig. Det var ikke i hjemmet. Jeg så døde min far, men det var jo galt, inden jeg havde det svært inden. Det er vigtigt, at man har andre gode fællesskaber og fritidsinteresser at være i som barn, hvis det overhovedet er muligt. Fordi min klarinetlærer, han så et meget stort lys i mig, selvom jeg ikke var det. Og min håndboldtræner synes også, at jeg var helt fantastisk på holdet. Så jeg havde nogle andre gode voksne omkring mig, der ikke sagde, at jeg havde selskinsnask i ørerne og alle de her ting. Nogle voksne, som kunne lide mig. Og det er jo rigtig vigtigt, også hvis man har det svært derhjemme. Vigtigt, at man har så mange gode fællesskaber som overhovedet muligt. Og det vil blive en udfordring, i hvert fald i Danmark. Mange børn holder op med at gå i SFO meget tidligt. Måske fordi de går hjem og er på deres tablet eller computerspil. Men også fordi de har fået ekstremt lange skoledage efter den nye skolereform, som kom i 2012 og 2013. Så de ikke måske har overskud til det. Men husk, det er altid vigtigt at have nogle flere fællesskaber at være i. Og så er der også kommet en rapport i august 23, som er lavet i Aalborg, og som viser, at de børn, der går i SFO, faktisk har langt mindre mistrivsel, end dem, der ikke gør det. Så vi skal hylde vores pædagoger.
og vi skal sørge for, at børnene bliver ved med at komme derhen, for det er faktisk en stor forebyggende indsats i forhold til at komme i mistrivsel. Og så bare husk, at der er mange ting, der har betydning for et barns trivsel og udvikling. Det her, det var mit første barn, ikke mit eget barn, men en af mine klienter, jeg mødte med, som var i ufrivilligt skolefravær. Da jeg mødte ham, der var han 12 år gammel. Han havde ikke været ude af sin seng i et år, og han havde ikke været ude af hjemmet i 2 år. Og det var så første gang, jeg skulle møde en med ufrivilligt skolefravær i så lang tid. Og så bad jeg ham om at lave en tegning. Hvad er det, en voksen skal kunne, for at du vil have lyst til, for du vil føle dig set? Og det synes jeg, han har lavet en ret god tegning af her. At gå her uden i tøj på, og en, der ser det, og kommer med et klæde, og så går man videre sammen der. I virkeligheden er det jo ret enkelt, det man har brug for. Og det er det, jeg tror, den lærer, der godt kunne lide mig. Han sagde det aldrig til mig, men jeg kunne mærke det. Ham, der kom 2 år senere, og ham har jeg lige netop lavet en podcast med. Jeg laver en podcast, der hedder Forældreskabet. Og der kan I gå ind, hvis I har lyst til at høre den med Ben Jørgensen. Nu er han 70 år gammel. Og det var meget interessant også at blive valideret i, at det var rigtigt, at jeg blev mobbet af lærerne. Fordi mange sagde, overdriver du ikke? Det kan ikke være rigtigt, at lærerne gjorde sådan. Jo, det var rigtigt. Og det bekræftede han mig i, og det var meget rart faktisk. Nu får I 5 minutter til lige at snakke med jeres sidemand, eller sidekvinde, eller sideperson, om I har sikkert siddet og tænkt på jeres egen opvækst, barndom. Fortæl om en fagperson fra din barndom eller ungdom, der har haft en stor indflydelse på dit liv. Det kan være negativ, såvel som positiv. Og hvad er det, der kendetegner den person? Men I får kun 5 minutter, så det er selvfølgelig ikke så meget. Men de 5 minutter starter nu. Ser på hvorfor de
Så er der gået 5 minutter. Og jeg vil, det er dejligt, at I snakker løs om det. Jeg siger lige med det samme, at selvom I sikkert synes, 1,5 time er rigtig lang tid, i forhold til hvor meget jeg har at sige, er det meget kort tid. Derfor så får I ikke lov til at fortælle om, hvad I har siddet og snakket om. Men jeg kan fortælle, at grunden til, at det er vigtigt at lave sådan en øvelse en gang imellem, især hvis man ikke har skrevet dagbog, det er fordi, at man har helt klart bedst succes, når man skal arbejde med børn og unge, hvis man kan huske, hvordan det var at være barn og ung. Også det her med at kunne huske, hvad var det egentlig for nogle voksne, som betød noget for en. Vi har hørt, det var på mobbe, topmødet om mobning, hvordan en, der underviste i guitar, gjorde hele forskellen, og nogle andre forskellige ting, der har gjort en forskel. Og jeg synes også, det er det tegningen, Johannes hedder han, den dreng, jeg har talt med, har jeg også lavet en podcast med i øvrigt. Det han prøver at tegne, er, hvis vi bare har viljen og ønsket om at forstå og prøve at hjælpe, altså har gode intentioner, så har vi allerede gjort virkelig, virkelig meget. Så mere kompliceret behøver det altså heller ikke at være en del. Det er det, når jeg snakker også med nogen, der er blevet voksne, og snakker om, hold nu kæft, hvordan kan du sidde på din stol lige nu, hvordan kan du være her, så nævner de lige 1 eller 2 personer, som ikke behøver at have været særlig lang tid i deres liv, men som faktisk har gjort hele forskellen. Så hvis vi alle sammen prøver at være dem, jeg har jo også børnene i meget kort tid i forhold til jer som skole, men alligevel ved jeg jo, at jeg er med til at gøre en forskel for dem, selvom det måske kun er 1 time om måneden i et halvt år. Det er ikke mange timer. Nå, mistrivsel er mange ting og kan vise sig på mange måder. Typisk er det sådan, at når børn er små, så laver de ballade. Det er ikke altid, det er sådan.
Og jo, når de bliver ældre, så gør de ligesom mig. De klapper i og vender vreden eller afmagten indad. Så det er lidt sværere at få øje på, faktisk. Så vi skal sige tak til de børn, der laver ballade. Tak, Røgermand. Det kan jeg da heldigvis sige. Tak, fordi I viser os, der er noget galt. Tak, fordi du fortæller mig, at du ikke har det godt. Og du fortæller det godt nok på en måde, der kan være lidt svært at høre nogle gange. Kan du dem skride en lille smule, men tak. Det er børn, der stadig tror på, at der er nogen, der vil hjælpe dem. Det er børn, der tror på, at der er nogen, der vil lave om på deres vilkår på en eller anden måde, så de kan klare livet bedre. Nu får I trivselskrisen i Danmark, og jeg skal nok gøre det kort, men jeg tror, I genkender nogle af tingene, men der kender jeg desværre ikke jeres system godt nok. Men i Danmark er arbejdslivet, det her det er det politiske lag, eller det samfundsmæssige lag, som man er nødt til at have med, når man skal snakke skoleværing, eller ufrivilligt skolefravær, eller mistrivsel. Arbejdslivet er rykket ind i vuggestuen. Vuggestuebørn bliver testet med sprogtest og nogle gange også kognitiv test, for at være sikker på, at de er parate til at skulle starte i børnehave. Og her fortsætter testningerne så, og man skal huske, at de mennesker, der tester børnene og skal sidde og gøre det op, det er jo de mennesker, der skal give børnene den kontakt, der er så vigtig at få for et lille barn. Alle, der arbejder med børn, ved godt, at det vigtigste for et barns udvikling og trivsel, det er kvaliteten af den kontakt, de har med de mennesker, der skal passe på dem. Og de mennesker bliver så sat til at lave alt muligt. I har været lidt inde på det også med registrering og sådan nogle ting. Jeg skal nok lade være at gå for meget ind i det, men man skal bare være opmærksom på, at den tid, man skal bruge på det, jo går fra børnene. Jeg går altså ind for, at vi også til forskningen får nogle tal på fravær. Børns trivsel og naturlige udvikling kastes over bord. De forventes at skulle gøres skoleparate allerede fra de er 1 til 2 år gamle næsten. Der var i Danmark på et tidspunkt nogen, der sagde, at vuggestuebørn skulle lære om demokratibegrebet. Vigtigheden af det pædagogiske arbejde bliver underkendt. Og det betyder desværre, at vi ser mange pædagoger og lærere, der brænder ud, der går ned med stress, som ikke kan klare deres arbejde, fordi det kan man ikke. Hvis man ikke har tiden til at give børnene det, som vi ved, de har brug for, så kan man ikke holde til det arbejde, for man skal kigge på for mange børn, der ikke får det, de har brug for. Og vi har også, det hørte jeg også lige i et af oplæggene i dag, at I også har manglende rekruttering. Det er svært at få folk til at melde sig ind på pædagoguddannelsen og på læreruddannelsen. Yes. Okay. Ja, det er en meget god idé. Kan man godt høre mig? Nå, det var da dejligt. Det bliver også meget mere lækkert for mig selv. Og jeg er en af dem, der råber op om rigtig meget jo i Danmark. Alle steder, der er nogen, der overhovedet gider høre på mig, at vi har udviklet et samfund, der er uegnet for børn. Vi har udviklet et samfund, som børn ikke kan holde til at vokse op i. Vi bliver udsat for rigtig mange krav om at skulle præstere hele tiden. Der er meget fokus på, hvad børn kan, frem for hvordan de har det. Og det er vigtigt, at det her er altså bevist forskningsmæssigt, at trivsel kommer før indlæring. Så hvis man ikke er i trivsel, så kan man ikke lære noget. Så der er jo alle mulige gode grunde til at investere i barndommen for ben i helvede. Nogle af de her ting, som der er kommet med den nye skolereform, som var i 12 og 13, nu er der jo ved at komme en ny igen, hvor man så slipper det hele, tror jeg. Men der er rigtig mange testninger, det fortsætter i folkeskolen helt vanvittigt meget, det fylder meget for børnene. Udviklingsmål, inklusion skal jeg lige sige, jeg går ind for inklusion, men
I 2022 blev der lavet en undersøgelse af inklusionen i Danmark, der viser, at den har slået fejl. 2 grunde til, at den har slået fejl. Der er ikke blevet tilført ressourcer, og der er ikke blevet tilført viden. Så det vil sige, at det var en ren og skær spareøvelse. Ind med alle børnene, så de alle sammen kan være sammen, men der kommer ikke flere timer til jer, der kommer ikke mere undervisning, og så går det selvfølgelig galt. Det er klart. Så inklusionen er en meget stor synder og en meget stor årsag, i hvert fald i Danmark. Altså den måde, de har lavet inklusionen på, til at der er kommet så meget skolefravær, som der er. For det går jo både ud over de børn, der har brug for den særlige hjælp, men også for de børn, der sidder og får stole i nakken, eller blyant hakket ned i armen, eller lærerne, der skælder ud og larmer og uro. Så det går ud over alle børnene. Og den der synes jeg bare var lidt sjov, fordi en af mine, jeg kalder det altså en af mine autister, hun var endelig kommet tilbage efter 1,5 år i ufrivillig skolefravær. Endelig kommet tilbage i skole. Så sad hun hos mig og græd, og så siger jeg, hvad er der galt? Ja, men det er fordi, jeg skal lave noget, der hedder studievalgsportfolio. What, siger jeg så? Husk de at rose dig, for det ord, det er sgu da flot, du kan sige det ord. Men det havde de ikke rost hende for, så sagde jeg, godt, tag det frem, vi udfylder det sammen. Det kunne vi ikke nå på en time. Det var 7 sider om, hvad hun ville i fremtiden. Og hun gik altså i midten af 9. klasse og var lige kommet tilbage fra ufrivillig skolefravær i 1,5 år. Så måtte jeg ringe til skolen og skælde dem lidt ud. Og så uddannelsesparathed er også taget væk nu. Det er faktisk mig, der har diskuteret 2 gange i god aften og god morgen og alle steder med Mathias Tesfaye, den danske undervisningsminister. Så jeg tager æren for, at uddannelsesparatheden er fjernet, men der er jo rigtig meget andet. Og jeg kan også godt blive lidt træt, så vi skal være mange, der råber op. Noget af det mest stressende, et menneske kan opleve, det er, altså kan blive udsat for det, når vores kapacitet ikke matcher de udfordringer, vi står overfor. Når ikke vi kan klare det, der forventes af os, det er meget stressende og meget belastende. Det var hele det samfundsmæssige perspektiv, og det jeg valgte at tage med. I må selv putte det ind i jeres rammer. Men det er bare for at sige, det ligger ikke hos skolen alene, og det ligger ikke i hjemmet alene. Vi har også, og i Danmark sker der det, at politikerne bestemmer mere og mere over lærerne, hvad de skal gøre. Det er jo helt tosset, fordi de ikke jo står ude i virkeligheden. Der står de kun lige inden et valg og sådan noget. Nå, nu skal jeg nok lade være det politikere. Det er jeg jo heller ikke. Usund klassekultur er altid et udtryk for mistrivsel. Vi er fra naturens side sociale væsener. Vi udvikler os i samspil, det er klart. Vi fødes sociale, vi kan ikke overleve uden det sociale. Så når man begynder at blive asocial, så er det fordi, der er noget galt. Og i Danmark er det i hvert fald sådan, at der er meget snak lige nu om, at det er meget små børn, hvor de ser meget grænseoverskridende adfærd, noget nyt, de ikke har set før. Det beskriver lærerne. Og det er selvfølgelig tegn på, at der er noget galt. Straf og skæld ud virker meget lidt, eller af de forkerte grunde. Måske at børnene bliver bange, at det er derfor, de gør det. Og det skal jo helst ikke være sådan, at de er ydre styret. Det skal jo gerne være sådan, at de opfører sig godt, fordi de har forstået, at det er godt at opføre sig godt. Og fordi de kan mærke, at det er dejligt at opføre sig godt og have det godt med hinanden. Og ikke fordi der står en eller anden med en løftet pegefinger og skælder ud. Hvilket jeg altså har en fornemmelse af, at I gør noget mindre, end det sker i Danmark. Men jeg ved det selvfølgelig ikke. Nogle årsager. Nu kommer altså også det, der er I stadig friske og vågne? Ja, dejligt. Tør I sige det, hvis I ikke er? Ja, det er godt. Nogle årsager til ufrivillig skolefravær skal vi se på. Altså, det er jo altid barnets beskyttelse mod oplevet ubehag eller urimelighed. Det starter altid drypvis. Det starter aldrig med fra den ene dag til den anden, så kommer barnet
ikke i 2 år, eller i 1 år, eller i et halvt år. Det kommer, når jeg kommer ind i hvert fald, så kan jeg høre, at det altid er kommet over flere år faktisk. Der har fra de tidligste tegn på, at der er noget galt her, til det reelt, at barnet er så overbelastet, så de ikke kan mere. Der er der gået nogle år. Og det er de år, vi skal ind og se på, selvfølgelig. Fordi når først vi er der, så er det altså vanvittigt hårdt arbejde. Og jeg vil sige, det er ikke et arbejde, det skal jeg selvfølgelig passe på med, hvad jeg siger, men jeg vil sige, det er ikke et arbejde, man som skole, når først de er holdt op helt med at komme, så skal der et tilbud til, som det vi hørte om, før jeg kom på. Som skole er det meget, meget svært. Altså nogle af de børn, jeg arbejder med, har jeg haft i terapi i flere år, før det lykkes at få dem tilbage i en delvis skoleoptrækning igen, og jeg har udredt dem om alle mulige ting. Mere end 10% danske børn kæmper med et problematisk fravær, og hver tredje barn har ikke lyst til at gå i skole. Det er altså, de er ikke fraværende endnu, men de har rent faktisk ikke lyst til at gå i skole. Det er selvfølgelig enormt problematisk. Det allervigtigste at snakke om og forstå, det er, at fravær er et symptom. Fraværet er ikke problemet, det er bare et symptom på, at der er et problem. Ligesom dengang jeg havde anoreksi, der var det heller ikke maden, der var et problem. Det var bare et symptom. Så man skal passe på ikke at fokusere på symptomet. Og hvis fraværsregistreringer skal bruges til det, så er det ligegyldigt. Altså hvis det skal bruges til at slå nogen oven i hovedet med, eller ligesom i Danmark, at man fjerner børnetilskud og andre ting, hvis de har så meget ulovlig fravær, så er det ligegyldigt, og så skal man ikke gøre det. Men hvis det er for, at man vil prøve at blive klogere på, at der er et system i fraværet, så er det noget andet. Så det er altid et symptom på, altså når vi snakker ufrivilligt skolefravær, de længere fravær, så er det altid et symptom på en længerevarende overbelastning. Og vores opgave er at finde ud af, hvad det kan være et symptom på. Der er altid en god grund til, at barnet ikke kommer. For barnet kan det være løsningen, også selvom at det er hjemme problemet er. Så kan det være løsningen og ikke problemet. Særligt udsatte, det er faktisk alle børn under 11 år. Og den forklaring har jeg ikke tid til at gå meget i dybden med, men den ligger placeret her i vores frontallapper. Det der med et fint ord hedder de eksekutive funktioner, som ikke er udviklet endnu. Vi faktisk først, når vi er 11 år gamle, udvikler børn det, der hedder theory of mind, hvor de begynder at kunne medtænke andres ageren, andres tanker og handlinger i deres egen. Jeg er også ekspert for Rådet for Sikker Trafik, og der skal man nogle gange komme med nogle konkrete anbefalinger. Hvornår kan børn cykle alene i trafikken? Hvornår er det sikkert? Og der er det som tommelfingerregel, når de er 11 år gamle, for der kører de ikke bare over for grønt. De tjekker også dem, der skal holde for rødt. Nu holder for rødt. Jeg taler for rødt. Kan jeg tale videre? Ja. Så det vil sige, at når man er 11 år gammel, så begynder man faktisk, så kan man godt sige, at så har man 4+ tændt her på kogepladen. Man kan begynde at kunne overskue konsekvenserne af nogle ting. Man kan meget mere, end man kunne, da man var lille. Man har ikke brug for helt den samme tydelighed. Man er også i gang med at blive god til at sætte ord på sine følelser. Det kan man ikke, når man er lille. Så derfor er man egentlig altid ret udsat, når man er et lille barn. Måske skal jeg lige sige, at så det kommer måske nu, det gør det. Hvis I har et barn på 11 år derhjemme, så nyd det. Jeg synes, alle burde have en på 11 år altid, og en på 2,5. Den på 2,5 sørger for humøret, og den på 11 sørger for, at der bare altid er dejlig stemning. Der har de jo altså de her 4+ tændt, og man skal nyde det, fordi så går der et par år, og så glider de ind i puberteten, og så siger det, så hen over natten, så står der pludselig kun et lys og banker løs,
Og det ser ud, som om de har udviklet attitudeproblemer og senildemens hen over natten. Men sandheden er i virkeligheden, at de er i måske den største udviklingskrise, der overhovedet er i vores liv. Måske lige med mindre, når vi får at vide, at vi skal dø. Så tror jeg alligevel, det slår det. Men ellers er det faktisk de sværeste år overhovedet der. Så der er man ekstremt sårbar. Vi hørte også i fraværstallene, at det var i de større klasser, hvor der var allermest fravær. Det tror jeg dels kan være det, men selvfølgelig også, hvis de er blevet belastet i så mange år, så på et eller andet tidspunkt, så kan de ikke mere. Og så kommer fravær. Så det kunne være et par af forklaringerne på det. Særlig sensitiv, hvis man er det. Det er i virkeligheden et begreb, der irriterede mig lidt lige, da det kom frem. Jeg tænkte, er der nu også nogen, der er særlig sensitiv? Men det er en amerikansk zoolog, som begyndte at interessere sig for, hvad er det for nogle dyr, der advarer de andre dyr i flokken om, at der er fare på færde. Der er altid 2-3 dyr i en flok, der advarer om, at der er fare på færde. Og så er der nogen, der nærmest aldrig nogensinde når at opfatte, at der var fare på færde. Og den forklaring ligger placeret i vores, det er ikke en diagnose, det er simpelthen noget, der ligger i vores ryggrad. Vi er født enten sensitive eller ikke sensitive. Og der var så en psykolog, der begyndte at interessere sig for, er det også sådan for mennesker? Og det er det. Så nogle mennesker er altså født med et særligt sensitivt sanseapparat. Det er jo skide smart, hvis man lever i kulturer, hvor det er nødvendigt. Typisk er det jo nogle af dem, der går på jagt, for eksempel. Der er jo nogen, de skal jo kunne høre alle små lyde og andre ting. Det kunne også være nogen, der skal sidde og passe bålet hele natten. Det er typisk ikke dem, der er særlig sensitive. Det er måske dem, der er gode til at holde sig vågne om natten og ikke arbejder så godt om dagen. Så i gamle dage, der var der en grund til, at vi alle sammen er forskellige. Og det er vi jo også stadigvæk, men vi prøver at mase alle ind i de samme rammer. Og det dur jo ikke. Og så det her er heldigvis ikke en diagnose, og det håber jeg heller ikke, det bliver. Men man skal være opmærksom på de børn, fordi de bliver mere overbelastet af larm, lugte, lyde, berøringer, alle sådan nogle ting. Det er samtidig også, det der gør det lidt svært, at samtidig også vi reagerer vores alarmberedskab. Hvis vi bliver stresset, så bliver vi også mere sensitive. Så det er ikke sikkert, at man altid er det. Så det gør det selvfølgelig lidt kompliceret. Hvis man har en IQ uden for gennemsnittet, så er man også særligt udsat. Børn med dysleksi eller andre udfordringer i den familie, som dyspraksi for eksempel. Jeg har ikke meget forstand på det. Det er jo audiologopæderne, der har forstand på det. Men de har også nogle vanskeligheder. Selvfølgelig også diagnoser som ADHD og autisme. I får lige mit syn på det sammen med det andet her samtidig. Man kan okay. Ja. Dyspraksi, det er i virkeligheden en vanskelighed. Jeg kan nok ikke sige så meget om det, men det er en vanskelighed, hvor man faktisk ikke, ligesom man kan have ekspressive talevanskeligheder, stamme eller have svært ved at tale, så har man her svært ved at forstå det, der bliver sagt. Men man er begavet nok, så det er ikke fordi, man er dårligt begavet. Det er simpelthen fordi, man er svært ved at have brug for meget tid til at omdanne det, man hører, til at forstå det. Det er det eneste, jeg kan sige om det, fordi eksperterne, det er jo talehøreværende på det her område. Men dysleksi, det hører de jo lidt om også der på Mørkehalvøjsaget. Det er et meget stort problem i Danmark, fordi at al hjælp er blevet taget væk til de børn. De får simpelthen ikke nogen hjælp, og det er meget, meget svært at gå i skole, når man ikke kan læse, og man føler sig dum. Så 3 af mine med det massive skoleværing, ufrivillig skolefravær, de er faktisk ordblinde, og jeg er ret sikker på, at det er derfor, at de ikke kommer i skole.
De er meget kloge, men de kan ikke klare undervisningen, fordi matematikken er også blevet med en hel masse, man skal kunne læse noget. Hvis man har ADHD eller autisme, og selvfølgelig også IQ'en, så kan man bare kalde det at være neurodivers. At have en anderledes tænkende hjerne, det er noget, man er født med. Hvis man er en kaktus, nu forestiller jeg lige, at jeg har ADHD eller autisme, jeg er en kaktus, hvis bare jeg står i tør jord, så behøver jeg aldrig at få problemer. Selvom jeg har ADHD eller autisme, eller en høj eller lav IQ, bare jeg står i den rigtige jord. Hvis jeg ikke står i den rigtige jord, hvis de begynder at fylde vand på til kaktusen, så begynder jeg at udvikle angst, jeg kan udvikle stress, jeg kan udvikle OCD, jeg kan udvikle en spiseforstyrrelse, og nu der går længere og længere tid, jeg får stadig, der bliver ved med at blive hældt vand på kaktusen. På et eller andet tidspunkt, så begynder jeg at blive i tvivl om, hvad der er galt med mig. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg oplever tingene rigtigt. Hvad er det, der er galt? På et tidspunkt kan jeg få psykoser, jeg kan få skizofreni, vi kan alle sammen blive ramt af alle de her belastningsreaktioner. Det er ikke noget, man er født med. Det er en belastningsreaktion. Og der skal vi selvfølgelig helst ikke ud med børnene. Men det kommer typisk først, når de rigtig slemme, altså psykoserne, det kommer først. Børn, der lever under kaotiske forhold, er selvfølgelig også særligt udsatte. Livskriser som flytning, skoleskift, skilsmisse, sygdom og død. Antennebørn, det er børn, der vokser op med depressive forældre eller forældre i misbrug. Det kalder jeg antennebørn. De kan være meget svære at få øje på, fordi de typisk er meget, meget søde. Meget opmærksomme. Har du ikke været til frisør i dag? Har du ikke fået nye sko? Skal jeg ikke bære det her for dig? Alt det, der faktisk kan være rigtig rart at have en i klassen, der gør. Men det kan være, at jeg siger ikke, det er sådan, det er, men det kan være, at det er deres overlevelse. Hele tiden at tjekke isen, hele tiden at sikre, at isen kan bære ved at fordi man i virkeligheden sikrer sin egen overlevelse. Og børnetraumer. Det er sådan lige dem, jeg mener, I skal kigge særligt efter. Hvis I forestiller jer, at vi alle sammen er udstyret med et skrivebord op i vores hoved, der kan ligge så meget på skrivebordet, før tingene begynder at falde ned. Her der har jeg skrevet usunde grupper, larm i klassen, skilsmisse, flytning, forældre, der ikke trives, iboende vanskeligheder. Det var det med, hvis man har ADHD, eller autisme eller dysleksi, selvværdsproblemer, mobning eller ignorering. Så det er alt sammen noget, der ligger heroppe på skrivebordet og fylder. Og så kan man altså ikke lære matematik, eller lade være med at bande og opføre sig ordentligt og være en god kammerat. Det kan man ikke, for der er ikke plads på skrivebordet til det. Så vi vil gerne have et skrivebord, der ser sådan her ud, hvor der er overskud til at grine, have det godt, lære og andre vigtige ting, og overskud til at række ud og bede om hjælp, hvis man har brug for det. For det kan man ikke med sådan et skrivebord her. Der kan man ikke bede om hjælp. De voksne, der har sådan et skrivebord her, de går typisk til lægen og bliver sygemeldt. Nogle i Danmark i hvert fald bliver de sygemeldt i 2 uger, 3 måneder, halve år. Alle børn kender en voksen, der har været gået ned med stress og blevet sygemeldt. En lærer eller en pædagog eller en forælder. Men de kender ikke nogen børn, der er blevet sygemeldt med stress. Og her, Hans, kommer svaret til det, jeg synes, man i hvert fald skal gøre med fravær. Hvad kalder vi det fravær? Vi kalder det en sygemelding. Barnet er syg. Et barn, der lider af ufrivilligt skolefravær, er altid syg. Fuldstændig overbelastet.
Det er ikke sikkert, at vi lige kan finde ud af, hvad det er, der har gjort det, men barnet er sygt. Jeg siger ikke, at så skal de hele tiden være hjemme, men vi skal jo også sikre, hvordan de har det derhjemme, men de skal sygemeldes fra at skulle række fingeren op, fra at skulle lave lektier, fra at skulle måske tale pænt, eller hvad det nu end kan være. Alt, hvad man kan tage fra dem. Så det behøver ikke at betyde, at de skal være hjemme, vil jeg bare sige. Og vi kender det alle sammen, som jeg sagde, at der er mange voksne, der har prøvet at være ramt af stress, kriser, slår vores eksekutive funktioner ud af kraft, og så kan vi ikke det, vi plejer at kunne. Det føles som om, vi mistede vores kompetencer, vi er blevet dårligere til ting, men det er vi ikke. Vi har bare mistet dirigenten, der ligesom sørger for, at vi kan bruge de kompetencer, vi har. Tegn på overbelastning hos børn er fuldstændig det samme som hos voksne. Det starter typisk med ondt i maven, hovedpine, ændret appetit. Så begynder der at komme søvnproblemer, enten at man ikke kan falde i søvn, eller vågner meget tidligt med den her følelse, eller har mange mareridt, eller har meget afbrudt søvn. Træt og uoplagt. Hold øje med de børn, der siger, at jeg er træt, selvom jeg faktisk har sovet 9 timer. Det er et signal om, at man skal være opmærksom på det barn. Roder eller har et ekstremt behov for orden, har ikke styr på lektier, glemmer ting og aftaler, manglende koncentration, virker urolig og rastløs hele tiden, stiller de samme spørgsmål hele tiden, sansefølsom, diarré, kvalme og opkast, bliver hurtigt irriteret og vred. Det her er en forandring. Det er et barn, der normalt ikke er sådan her, og det er en forandring, der har stået på i 3 uger. Trist. Negativt selvbillede, det kommer langt senere. Når de begynder at sige, der er ikke nogen, der forstår mig. Alle misforstår mig. De siger altid noget andet end det, jeg mener. Det når man begynder at blive i tvivl om sin egen oplevelse og opfattelse, så begynder det at være rimelig alvorligt. Jeg kan ikke gå i skole. Nogle beskriver det som, om jeg går ind i en mur. Jeg kan ikke komme afsted. Isolere sig. Angst og depression. Det er igen, når det har stået på i rigtig lang tid. Hallucinationer jeg har kun mødt 3, der har udviklet det ud af, jeg ved ikke, hvor mange børn jeg har talt med, men det er jo i 24 år. Men så er det rigtig slut. Og det er der, vi alle sammen kan komme ud, bare vi bliver presset nok. Hvordan kan vi forebygge det? Det er bare nogle eksempler. I er selv kommet med rigtig mange gode eksempler også. Men mulighed for at trække sig fra det sociale og fra larmen. Sørge for, at barnet har en tryghedsperson, de kan gå til. For mig var det jo skolesekretæren. Det var et helt tilfælde, for jeg gik ikke selv derhen. Men hun var lidt en tryghedsperson. Så det behøver ikke at være, det kan også være pedellen på skolen. Nogle gange så ser man lige pludselig, at børnene selv har fundet deres tryghedsperson. Så det behøver ikke at kræve en hel masse. Så er det flugtveje. Det er vigtigt, at et barn kan se sig ud af en presset situation. Jeg fik en dreng ind, som havde virkelig slået 2 piger. Jeg sidder så og snakker med ham, og det viser sig så, han var blevet sendt hjem fra skole, bortvist og det hele i en uge. Men det viser sig, at han var 7 år gammel. Han prøvede at komme ind i hjerterummet. Jeg siger, hjerterummet, hvad fanden er det for noget? Det var så simpelthen, skolen har tænkt det rigtig godt. Det er et hjerterum, hvor man kan gå ind og få pustet af. Altså hvis man kan mærke, man er virkelig ved at være helt enten aggressiv eller bange, eller hvad det er, så kan man gå ind i hjerterummet og få ro. Men de der piger, de blokerede for ham, så han ikke kunne komme ind i hjerterummet og få ro på. Og derfor fik de bank. Det skal de selvfølgelig ikke have. De skal ikke have bank, men de skal sørge for, at han ikke kan komme ind i hjerterummet. Så her der er det en hjælp, når jeg ved godt, jeg har dem 1 til 1, så jeg har roen til at finde ud af, hvad var det egentlig lige, der skete med dig der.
Da jeg så fik ham, vil jeg bare sige, kan jeg se, at der er også mere med ham, end bare det. Så også bare for at sige, han er helt klart i risikogruppe for at ende i ufrivilligt skolefravær, hvis ikke jeg får lavet en udredning, og vi får fundet ud af, hvad det også er, der er galt. Og så som noget nyt er det også nogen, der begynder at have servicehunde. Det ved jeg ikke, om er noget, I har. Har I hørt om det? Nej, men det er servicehunde, det er især til unge med autisme og voksne. Så kan de få lov til at have deres hund med på hospitalet, eller i banken, eller hvor de nu skal hen, så må de have deres hund med, der giver dem tryghed. Og det er særligt uddannede hunde. Hunde er jo rigtig, rigtig gode til at mærke følelser. Så de er gode til at berolige. Og de fleste med autisme er meget, meget, meget glade for dyr i det hele taget. Så hvis man kan arbejde med dyr og planter, det var der også noget om på forskningsdagene der. Nej, mobbedagene. Hvad gør man som lærer, når en elev rammes af ufrivilligt skolefravær? Behandle det som en sygdom. Send tegninger eller kort. Ligesom I vil gøre, hvis barnet har brækket benet og ligger på saner, så sender man dem kort eller en buket blomster. Og det samme skal man gøre til de børn, der lider af ufrivilligt skolefravær. Der er mange af dem, der siger til mig, jeg tror simpelthen, at de har glemt mig, for der er aldrig nogen, der skriver til mig. Jeg hørte godt, at I også laver sådan noget med sms'er, og det er også rigtig godt, og snaps og sådan. Men det at få, at man husker sådan en, som lærer at tage initiativ til det. Helst en gang om ugen, hvis det kunne lade sig gøre. Også for de andre elevers skyld, fordi så viser I også, at vi er et fællesskab, hvor vi passer på hinanden i den her klasse. Sørg for, at barnet ikke isolerer sig. Hjemmebesøg, hvis det overhovedet er muligt. Barnet må meget gerne fortsætte med sine fritidsinteresser og venskaber. Der er altså nogen i Danmark, der siger, nej, men altså, hvis ikke han kan komme i skole, så skal han altså heller ikke til ridning eller til fodbold. Jo, for fanden, det skal han. For det viser os bare, at det muligvis nok er i skolen, problemet er lokaliseret, hvis han kan gå til ridning eller til fodbold, og han kan være sammen med sine venner. Og så er det jo angsten meget relateret til skolen. Så det er vigtigt, at man ikke tager de her ting fra barnet, så det ender med at isolere sig fuldstændig. Hold tæt kontakt til forældrene, hvis det er muligt. Skolefravær er altid en sag. Skal jeg holde pause? Okay, ja. Men det spørger jeg også. Ikke noget. Undskyld. Skolefravær er altid en sag mellem både skole og forældre. Hjælp med at finde frem til årsagerne og samarbejde om at lægge en plan for barnets tilbagevenden til skolen, som kan være et skåneskema for eksempel, hvor de er på nedsat tid i en periode. Inddrag barnet i løsningen, men giv aldrig barnet ansvaret for det, for det kan de ikke. Vis omsorg for både barn og forældre. Ofte har familien oplevet rigtig mange nederlag og kritik fra andre, også fra uddannet personale. Forældre har brug for at føle, at de bliver accepteret som samarbejdspartnere, og at der er nogen, der kan lide deres barn. Det er meget ubehageligt at være forældre og have en følelse af, at der ikke er nogen, der kan lide ens barn. Og gå ud fra, at alle forældre gør det bedste, de kan, ud fra de forudsætninger, de har. Jeg kan lede efter den podcast, der hedder, jeg har lavet med hende her, hvor hun fortæller om, hvordan det er at være forældre til et barn med mange år et ufrivilligt skolefravær. Så det vi skal gøre som professionelle, det er også at hjælpe med at bygge broer, både professionelt. Vi har brug for socialrådgiverne, der kan samarbejde med lærerne, der kan samarbejde med psykologer, hvis der er det indenover, eller hvis I taler for hurtigt igen. Og børnefællesskaber, det behøver bare være alle børn har brug for mindst én fysisk ven. Bare én. Så det skal man sikre sig.
Og så tjek ud, det er meget hårdt at være forældre til et barn i ufrivilligt skolefravær. Tjek ud, om der er en tante, eller en faster, eller mormor, eller farfar, eller hvad der kan være, som man kan trække på til at hjælpe. Nogle gange skal de lige mindes om det, fordi de selv er i krise. Det skal man bare huske, at forældrene er også i krise her. Folk er begyndt at gale. Det betyder, at vi holder en pause. Så tager vi... tager en pause med. Karl vil gerne sige et par ord. Men så er det jo ikke helt en pause. Jo, men det er alligevel lidt afgræn. Okay. Så. Vi tager en pause. Ja. Men... 5 minutter. Det er Nu har jeg måttet udvælge. Jeg satt til det der fuld. Jeg mener, at der går en sarf. Og jeg synes, det er ligesom sagt, at vi ser sarf. I var ikke der, det så han også det. Du har jo så så til en artikel op. Si vi skulle have det, nu går bare ud. Han har selvfølgelig så til en artikel, som vi jo kunne på en så radio. Jeg synes, så har vi ingen. Ich will til en signal, og det kan der vi vil lidt. Har du besat noget? Der var det der går for mine ting, hvor der så blev lidt så. Så det ud så til en artikel, som så kunne det så. Jeg kan nævne det. Jeg vil tjekke det her mikrofon her, som den skal være, uden I kan høre mit øje. Hvad var det? Nå, jeg havde selvfølgelig overvurderet mig selv, så jeg har lige skåret en masse væk, også for jeg ikke skal tale så hurtigt. Det er jo derfor, jeg skulle kunne tale grønlandsk. Nå, men nu får I det, jeg synes, der er vigtigst. Jeg har fået lov til at vidste det endelig, jeg har gået 5 minutter over tid. Men et af de billeder, som jeg selv har fundet på, det var også den allerførste bog, jeg skrev, der hed Pilot for dit barn, har et meget godt billede, synes jeg, på, hvad er det, børn har brug for hos voksne mennesker. Jeg har i mange år lidt af flyskræk, så voldsom en flyskræk, så der er ikke meget børnepsykolog over mig, når jeg står oppe i en flyvemaskine. Jeg vælter gerne en 4-5 børn på min vej for at komme først ud i cockpittet. Og en gang, hvor jeg stod derude og kiggede på piloterne og faldt til ro, som jeg altid gør, så tænkte jeg, hvad fanden er det egentlig, de kan at gøre, de der piloter, der får mig til at falde til ro, fordi egentlig gør de jo ikke særlig meget. Men da det gik op for mig, hvad det var, de kunne, så tænkte jeg, det er da præcis det, børn har brug for hos deres forældre. Og senere hen har jeg så tænkt, det er jo også det, børn har brug for hos fagfolk. Men det er jo også det, jeres lærere har brug for af jeres ledere. Så det her med at være pilot, hvad er det så, man kan at gøre? En pilot sidder forrest i maskinen. Han kan sit kram. Han kender maskinen ud og ind. Nu siger jeg altså han, fordi det kunne lige så godt være en hun. Jeg har bare aldrig set en kvindelig pilot. Han kender maskinen ud og ind. En pilot råber aldrig. En pilot, der vil give sig til at råbe af mig, vil få mig til at smadre ruden og hoppe ud, velvidende det nok var klogere at blive siddende. Og en pilot begynder heller ikke at spørge, du Ulla, skal jeg trække i den der, eller skal jeg trække i den der? Hvis jeg trækker i den der, så hælder maskinen en smule til højre, og vi kommer cirka 5 minutter senere frem til destinationen. Hvad synes du, vi skal gøre, Ulla? Så er jeg også hoppet ud af flyet for længst. Så piloten styrer med det vildeste, rolige, behagelige overblik. Det er klart nemmest, når der ikke er uvejr og turbulens. Når der er uvejr og turbulens, så er det, man bliver testet af. Både af børn og voksne bliver testet af, om der er styr på det. I kan se det. Hvis det hele, jeg fik sagt der, jeg var lige forud for min tid. Det handler om, hvis I hele tiden tænker på jeres skole som en flyvemaskine i virkeligheden, hvor der er nogle piloter,
så er man selvfølgelig også som lærer pilot inde i klassen. Det betyder ikke, at man ikke skal lytte og også forsøge at navigere. Det er jo noget af det, vi er blevet rigtig meget bedre til med det nye børnesyn. Er vi blevet rigtig gode til at lytte til børn. Og det er en god ting. Men det er lige ved, i hvert fald i Danmark, at komme over til, at børn har fået for meget ansvar. Og børn skal bestemme for meget af ting, som de faktisk ikke har lyst til at bestemme, og ikke kan finde ud af heller, for de kan ikke overskue. Jamen, jeg har jo sagt, du skal gå i ordentlig tid i seng, ellers kan du ikke koncentrere dig i morgen. Jamen, det kan han sgu ikke overskue, bare fordi du siger det. Jamen, han har ikke lyst til at gå tidligere i seng. Nej, men det er så her piloten, så tager vi hele pilotsnakken. Så er det også det her med at sætte scenen, hvordan inde i mit rum, for eksempel i min praksis, der er der 3 regler, som jeg siger til børnene, når de kommer ind. Der er 3 regler i det her rum, så bliver de allerede helt sådan alvorligt. Så siger jeg, man må ikke spørge om lov. Man tager bare, hvis man vil have noget. Jeg har altid chokolade, kiks og karamel. Man må ikke sige undskyld. Man skal ikke bande, men man skal kunne klare, der bliver bandet, for jeg kan ikke lade være. Men du må bande alt det, du vil inde i det her rum. Det er de 3 regler, der er. Så har jeg allerede sat scenen og lagt stilen for, hvordan er det inde i det her rum. Og det er sådan, at når man er inde hos mig, jeg koster jo penge hver gang, fordi jeg er privatpraktiserende, så forældrene skal betale. Så siger jeg, hvis ikke barnet har grinet mindst 2 gange på den time, de er inde hos mig, så skal de ikke betale for det. Griner nærmest også hver gang. Ellers bliver det, så har jeg jo ikke penge, så kan jeg jo ikke leve af det. Så er det piloten, der også anviser frem for at korrigere. Det vil sige, i stedet for at rette hele tiden, så anvis, hvad er det? Hvordan er reglerne i den her maskine? Hvad må man, når man bliver gal? Det er der ingen børn, der kan svare på. De kan sige, hvad man ikke må. Man må ikke bande, man må ikke slå, man må ikke... Nej, for helvede, men hvad må man, når man bliver gal? Man bliver jo gal en gang imellem. Så for eksempel at udnævne en dørkarm. Hvis det er i skolen, så nytter det ikke noget, at de sidder bagerst, for så når de jo at daske en hel masse i nakken og feje noget ned ad bordet, inden de når ud til døren. Så hjemme hos mig, privat med mine 3 børn, jeg har været alene med 3 børn, der har det været en dørkarm, der har været udnævnt til, at den kan man sparke på. Men det er sjældent nok at slå en pude, hvis man er rigtig gal. Altså, så det her med, hvad må man i jeres klasse eller på jeres skole, når man bliver vred? For man kan ikke bare lade være at være vred. Og slet ikke, hvis man bliver urimeligt behandlet. Men det kan også være sådan noget med, når vi skal på tur, hvordan gør man så? Hele tiden tænke i at anvise i stedet for at korrigere. Udstik klare rammer, det har I snakket rigtig meget om. Hvad skal der ske, og hvad må man her? Hvad forventer du af børnene? Hvad stræber du efter selv? Vær grundigt forberedt. Forudsige forskellige situationer. Alle skift øger spændingsniveauet i vores krop, og nogle er bedre til at håndtere det end andre. Små børn er aldrig gode til at håndtere skift, så der skal man altid tænke i, hvis man kan gøre det visuelt, så de ved, hvad der skal ske, så går det altid meget nemmere med de børn. Og det smarte er med det visuelle og pilotbilledet, at hvis man kombinerer de ting, så gør man faktisk det, man også har brug for, hvis man skulle vise sig at have autisme eller ADHD. Så er det allerede at sørge for ikke at vande kaktusen, hvis I er på det billede stadigvæk. Vis, at der er styr på det, og sig det også under turbulens. Jeg har fuldstændig styr på det, der er helt styr på det. Så minder man også lige sig selv om, at man skal have helt styr på det. Børn har tit brug for lige at høre, at der er styr på det her. Rytmer og rutiner og spilleregler hjælper. Dagsplaner, ugeplaner, oversigter. Man kan ikke gøre for meget af det her. Man kan til gengæld gøre for lidt af det. Lad jer evaluere. Det er meget nemmere også, hvis man har udstukket klare rammer. Så kan man også lettere finde ud af og evaluere på, hvordan går det med de ting.
Er der nogle ønsker til, hvordan vi kunne gøre det anderledes? Så bruger jeg en skala fra 1 til 5. 1 er lort, 5 er fantastisk. Hvordan har den her samtale været for dig i dag? Og så hvis de svarer 2, så siger jeg 1000 tak for det. Hvad kunne jeg gøre for at komme på en 1'er? Så jeg lige så får en idé om, hvad kunne have været endnu værre? Eller hvad kunne jeg gøre for at komme på en 4? Og det anbefaler jeg også alle lærere at gøre, og ledere at gøre for deres medarbejdere en gang imellem. Det kræver brede skuldre. Det kræver, at man er klar til at høre svaret. Men det er jo den eneste måde, vi kan blive bedre til vores arbejde. Det er ikke sikkert, at vi ændrer de ting, men så får man en idé om, hvordan man bliver oplevet af andre. Vi tror jo, vi ved, hvordan vi virker på andre mennesker, men det gør vi ikke. Vi ved, hvordan vi gerne vil virke på andre mennesker. I har sikkert også prøvet det der med, at I hører en optagelse af jeres stemme, og så siger I, nej, det kan jeg ikke lide, så lyder jeg ikke. Jo, det gør du. Det kan godt være, at du lyder rigtig meget federe inde i dit eget hoved, men for os, der lyder du altså sådan der. Sådan er det også med den måde, vi agerer på. Vi kan kun vide, hvordan vi virker ved at spørge andre. Ligesom vi også kun kan vide, hvordan vi ser ud i vores mimik ved at spørge andre. Det kan være, at I vil finde en anden model end den der 1-5. Den er bare nem og hurtig. Må de gerne spørge lidt? Bagefter? Ja, bagefter. Ja. Jeg er lige ved at være færdig. Efter at have skåret 20 slået til. Noget af det, der skræmmer børn allermest, det er piloter i afmagt. Og afmagt, det er altid råb. Man er altid i afmagt, når man råber. Vrede og gråd. Gråd behøver ikke at være afmagt. I græder selvfølgelig ikke, men det kan der være nogle forældre, der gør. Det skal man selvfølgelig have lov til, når der sker ting, hvor man bliver ked af det. Børn skal også se de følelser, vi nu har. Men hvis det er gråd i afmagt, så skræmmer det børn rigtig meget. Så hvis man på en eller anden måde kan opfordre de her forældre til en gang imellem lige med en snotbob ud af læsen og sige, jeg har altså styr på det, så er det allerede en hjælp. Selvom jeg måske ligner en, der ikke har styr på det. Så man skal forsøge alt, hvad man kan undgå det her, især med at blive for vred og råbe af børn. Det kan også være, at jeg orker det ikke mere. Igen har jeg en fornemmelse af, at det her måske er meget dansk, men I må tage det til jer, hvis der er nogen af jer, der kan bruge det. Mange børn siger til mig, at de får at vide, I er den værste klasse. Der er ikke nogen, der orker jer. Det går altså meget, meget hårdt ind i hjertet på de børn. Og de sidder og siger, at de er den værste klasse, og der er ikke noget, der skal være vikar, der er ikke nogen, der vil have os, og altså de føler sig virkelig uværdige, faktisk. Plus de bliver bange. Hvis du ikke orker os, og der er ingen, hvem skal så tage sig af os? Eller hvor mange gange skal jeg sige det til dig? Det ved jeg ikke, din åndsbold. Prøv med 20 og se, om det virker bedre, så din idiot. Det siger de jo ikke, for de er jo trods alt respekt for læreren. Hvor mange gange skal jeg sige det til dig? Det er et spørgsmål. Og hvad skal barnet egentlig svare på det? At de kan jo ikke komme, eller nu har jeg sagt det 3 gange, det kan da ikke være rigtigt, jeg skal blive ved med at sige det til dig. Kan det? Jo, det har du så i hvert fald lige gjort, men jeg ved ikke helt, hvad jeg skal svare til dig. Måske skal du prøve at ændre din strategi. Det siger de heller ikke. Det siger jeg så. Det, der sker, er, at eleverne bliver bange eller mister respekten for læreren, og ingen af delene er godt. Vi skal sikre os alle sammen, at det, der bliver sagt, skal hænge sammen med det, der bliver gjort. Jeg tænker, at det må være en gås, han har her. Vi tænker ikke ind og spiser ender. Men her, det er jo svært at sætte procenter på, men cirka 85% af det, som børn lærer, det lærer de af det, vi gør, og ikke af det, vi siger.
Så her er det rimelig ligegyldigt, hvad der kommer ud af nettet på Anders And. Det er vigtigt, de deler med andre, og I skal ikke kun tænke på jer selv, og I skal opføre, hvis han selv hele tiden sikrer det. Det er noget af det, børn fortæller mig allermest. Voksne er så dobbeltmoralske. Så er det også sådan noget med, at så sidder lige pludselig i Danmark, går man også meget op i, de skal vejes, og så kan de være for tykke, og det er noget, jeg er meget stor modstander af. Men så kan det være en sundhedsplejerske, eller en forældre, eller en psykolog, der sidder og siger, at de barn skal til diætist, og de skal tabe sig. Og jeg sidder og kigger på dem, og de er selv måske 20 kilo for 20. Og jeg tænker, altså, hvem er det egentlig, der siger noget lige om lidt, om at det her, det ser meget mærkeligt ud. Altså, hvis man ikke lige sætter nogle ord på, jeg ved godt, at jeg selv også er for tyk, eller jeg ved godt, at jeg selv et eller andet, men jeg vil gerne hjælpe dig til ikke at blive det, hvis det nu var det. Jeg synes, vi skal fjerne helt fokus fra det, men nu tager jeg bare det. Eller man står med en smøg og siger, du skal ikke ryge. Og det må jeg sige, det er der altså mange børn, der siger, voksne er bare så dobbeltmoralske. Jeg ville så gerne have talt sindssygt meget mere, men jeg vil lige, og der bliver faktisk tid til dit spørgsmål. Her er podcasten, det er forældreskabet, det kunne være, jeg er begyndt at lave det, fordi der er jo ikke alle, der har råd til at komme til psykolog. Så det her er gratis, hvis man ellers har Spotify, og alle steder kan man gå ind og høre det. Og jeg taler med alle mulige forskellige, også med en mor, hvis søn har taget livet af sig. Jeg taler med børns vilkår, jeg taler med livslinjen, jeg taler med fagpersoner og med forældre, både kendte og ukendte. Så den kan jeg anbefale, at I kan måske anbefale til jeres forældre. Og så har jeg lavet en, der hedder Skoletræt, som jeg ved mange fagfolk er glade for. Der er ikke så mange episoder endnu, for jeg skal finde nogle børn, der tør at fortælle. Men det er jo der, hvor jeg taler med dem, der er eksperter på, hvordan føles det at være i ufrivilligt skolefarvand. Og hvordan føles det at være ordblind? Og hvordan føles det at blive... Jeg synes også, der blev snakket om det i mobbedagene der, men mange af mine klienter, som jo er dem med autisme eller ekstrem høj begævelse, når jeg har spurgt dem, er du blevet mobbet, så siger de nej, det er meget værre, jeg er blevet ignoreret. Så der er faktisk en ting, selvom man ikke skulle tro det, der er endnu værre end mobning. Og det er helt at blive ignoreret. Forestil jer aldrig at blive set. Og det er altså nogle af dem, der kommer ind til mig, de går i 8. eller 9. klasse, og de er ikke blevet udredt. Og nogle af dem, hvor jeg kan se, det er så tydeligt, at der er noget iboende. Og så skal man jo huske på, at de børn, der kommer ind hos mig, det er de privilegerede børn. Det er de børn, hvis forældre har råd til at betale for, at de kommer hos mig. Jeg har også en hel masse gratis klienter, der betaler en 50'er per gang, men dem kan jeg jo selvfølgelig ikke leve af. Så derfor sådan helt på psykologfronten, der er i gang med at kæmpe for, at man også skal kunne få det, ligesom man kan komme til læge, skal man også komme til psykolog. Nå, men det var de 2 podcasts, jeg vil gøre reklame for, og så bare lige til sidst sige, at børn har brug for voksne, der tager ansvaret, giver dem spillereglerne og er sjove imens. Og det er lidt om, hvad jeg har lavet. Den seneste bog, jeg har lavet, er Spot mistrivsel. Det er til forældre. Men der er mange fagpersoner, der godt kan lide den. Og der står mange af de ting, som jeg ikke nåede i mit oplæg her. Pilot for dit barn, det er også til forældre. Professionel kram, det er selvfølgelig til fagfolk. Flyvefærdig, det er til, når man flytter hjemmefra. Og få styr på dit barns digitale verden, skrev jeg faktisk i 2018. Jeg er tit first mover på tingene, men det er ikke fordi, jeg er spåkone. Det er fordi, jeg taler med børnene. Så I er sikkert også first mover. Man hører jo fra børnene, hvad der begynder at komme af problemer. Ja. Og nu er der lige om lidt frokost. Men inden da, så vil jeg godt høre spørgsmål. Kan vi gå væk an på styrene, bliver sultne af at se på dem? Ja. Då jag också har pushat på det så jag tror att jag går sur. Den normativa livet, ja.
Tusind tak for oplægget. Det var rigtig godt. Ja. Så det kom helt ind i hjertet. Jeg har haft det samme, som du helt beskrev. Så det er så det. Hvordan kan vi som grønlændere komme videre? Og det er nemlig det, vi synes, at det har manglet i lang tid. Og det er også noget, vi kommer til at arbejde mere på, hvordan vi kan sætte ord på følelserne. At mændene, de skal ikke vise følelser, de skal ikke sige noget om det. Det er sådan noget nyt, som mange siger, men man skal også være et forbillede til andre. At jeg har også haft rigtig hårdt, og at man også alkoholproblemer og det hele, og sådan nogle ting, selvmordstanker og og så at man stadig godt kan komme videre. Så jeg synes rigtig godt om den her oplæg, at man håber, at specielt at man til de der elever eller et eller andet, som har det virkelig hårdt, hvordan er det, vi skal hjælpe dem at komme videre. Og lige præcis med den der 5-stjerne, jeg har noget, som jeg har praktiseret, eller en løbende evaluering, hvor jeg så spørger den lige efter timen, i de der 5-10 minutter, hvordan var din undervisning? Fik du noget af det, du skulle lave? Hvor mange stjerner vurderer du selv? Og så hvor mange stjerner vurderer jeg? Hvordan kan vi så til sammen komme dejligt. Ja, så du er nærmest den første lærer, jeg har mødt, der gør det inde i timen. Ja, jeg gør det inde i timen med skærmen på, og så jeg kan faktisk se, hvem der har haft 1 stjerne. Hvordan har vi så kommet over til det, så de får 5 stjerner? Det var dejligt. Så der er rigtig mange, der så kommer den der, yes, jeg vil også, at der kommer noget positivt ud af det. Så det er bare sådan en numbers, jeg har plottet på. Og så, ja. Men jeg startede ellers med sådan en, hvem har lavet hvad, sådan en flueben. Men den hjalp ikke rigtigt, så kom de der stjerner på. Det kunne de lide, ja. Rønner? Ja, det siger jeg også. تصير بوجيدا تصير شو معوجون كده شيء إنه تصير كم الصانك أما بيانا صوت عرفت تصير ذاك منو نعم بيتبع نفس صار يبقى كشيء فقاس قاضي يستنى تخنا جو مدلل تبغى تقص مقام وبصيرين كده إيه ما تبغى زارينا تخنا أنا إذا سويسود دامنا سويميلنا ندا يا أرتب تسقط بسي ترى تقص سويميلنا يدوسه تستدور بنا أقص دقات تسقط سنة يتقبل إذا قصت كنا القرصاتي يوم بغينا إذا سكيمة مالينا مسنا إلى أهل القانون إما إرسين ما يجينا تتأسف سود تهم سود سقطي إساء الثانية جميل أدوها نفس النار إذا كان سومي لنومي فوقس بسقبك سئة تيلي كده داك جميل أهلك تلقى لعنوات أدوقتنا أمثال ندوس النار شوف يا بقطاشو كل motiverende dit kun tammen. Det var nærmest et spørgsmål til alle. Ja. Ja. Vil du sige altså, jeg er i hvert fald stor fortaler for det. Det er noget lidt andet, men jeg så noget meget interessant undersøgelse igen i Aalborg, på godt nok med voksne på sosu-uddannelsen. Der havde de valgt at give dem fri hver onsdag. Men de havde lige mange timer, så de gav dem flere timer, mandag, tirsdag, torsdag, fredag, men fri hver onsdag. Fraværsprocenten var faldet med, hold nu fast, 87%. Bare ved at sige, at vi holder fri hver onsdag. Så kunne de bedre klare nogle længere dage, og så have den fridag. Det skulle da meget interessant.
Den undersøgelse er heller ikke fået særlig meget opmærksomhed i Danmark, men jeg synes, det er mega interessant. Så det er bare, jeg er altid fortaler for, at man prøver at tænke anderledes, og at børn selvfølgelig også bliver overbelastet og har brug for, at vi retænker, hvis det er overhovedet ramt. Det er noget af det, du spiser. Ja. Måske også andre. Og jeg har også Ulla Dyrløb. Vi får også Marianne Olsen og Kirsten Olsen sammen med Josefto Misi Mingandi repræsentant kommunen. I særlig tillæg Marsluk rejse til Sydisværker. Hvis I så ender, kvarter, det er på den rapport, det stande. QR, skærme med på. Skal nok se nachløsio, en person er selv, og en person svarsig. I du har rutiner at du ser med. I de andre måder. I de som du sagt ud. Hvis jeg er ret til mig selv, der er det en person, der er klar på den rapport. Ingen skærm med min på hvor så kan vi med den nye og så det som muligt det kan nå der var amba at du har jo i nu så i så der var der var uden jeg siger det så holde der sin navn tak det er maksøl. Men der er 1900 kanali hotel han siger til Isariali for je nabisha der var du at du har fået så det så du har til der er 1900 at du har fået så der kunne tage ja det der kommer der der var så til der så ikke så til Marianne og Kristina. Der går repræsentant kommunen og så Misimilo, så det er sådan en mindre slutik. Og du har jo meget på det kan Marianne Kristina. Oi, det er bare ikke så der går det så til så Asila sana iminoiliran pallaartinan paasivara uanga imaliarsaanерсималлуга иппассаарлиуннуккут мақаасилерпара пиаатига уаутсино қимассимасара уллаарлиисерава туллериаами оллунгаа персуигалуарама пиаатингуами соқин арларсипеқарнерсу таамааттоқангиллат тамармингоо аипатеқарамик ималуунни maskinakarami kila uatlamatlangina aqerluusa iluarisuungatku taavalu piyaatanuunnikuli prosinimo pisiniarpunga taava prosinimi pisiniarlunga naapileriallarat nukappiaranngua ammanaatanna imaattua imatu tunniussisor umminga allaqqaru aportikkusungikkuit refleksi adoptaru tassa soorlu ullauqartoq inersimasut meeqqat arputissiut tassavaat kisianni imaaliarsaartut meeqqat arputissiut talersimavaat ila toqqat ja wa Marianne Betrachtunga Oqani misimi qanga sisimiun
maattorassam pipieriuallarmat atorpinikuunga taalu soqarnigu tussaagaluarpunga ingerlaruusaalaagualarpunga uaut sulisut amerlanerpaayugaangatta tallimaasarpuut sisimiuni immikkoortortaqarpugu uagu kisiartaatuta maniitsumi тассани аторфик атаасерпигут тассарсимиаралуарпарпут кисиани аёрнакусоортиппарпут тассу тана аёрнарторсиут аллаагоп кисиани таамааккалуарто таматтаагаангатта сулиниутигут соорунами сукканерусиппут кисиани икиккаангатта аёрнакусоортарлутик уналу аёрнарторсиут тааматаассагутсигу ималуунни унаммиллернартут илагисаа тутсиуттарсимасоқ атуарумагуннаарнеқ ималуунни атуарумангиннеқ таанна имаат арлалериаруйуссуарлутик саафигинниссутигисарсимуваат пипписсаалаттит сарсимавгут имаатторниссаанут илуами итернатикиллуу паасиниарниссаанут тааккуиннангуугат татаавалуарна сулиа аллат утаққиллут Utlumikkuuna imalunni pippissaq una atorlugut ilisimasagут annertusipput quyanartumik. Kisiani taamaakkaluarto taanna isumagisassaq imalunni paasiniagassaq pillugu isumaqatigissuteqarsimaguut Kirstina atuaqqimmat atuarnerminu atatillugu saniatigut praksisaftaalimi taasarpaat nassujarmaarpaanrimunguaq tassunga misissuassannarlugu imaattorsimagatsigu tunniussimaгаtsigu unalu saqqummiinissartut tassa misip isaaningaanni takutikkusuta imalunni tusartikkusut Uanga ilisaritilassaguma Kirstina Olsen ananainikaluarpara Marit ananagisinnaava Ja, ilingartiktisut ilinniagarappunga taava tas ilinniartiktisuuninni atuarfammingaani misilittakkanassarlugit misimiluaamusilisimanera siunnersartitut nassarlugu alborgimi universitetsimi læring og forandringsprocesser linniaralugu kandidaatitut ilinniarrippunga taava massakkut opgaveramninni taanna una sammisarput soqutiginartissimavara skuulivering ikalaallisu oqaasaqartinginnatsigu agayoqqaat atuartiullupisortaataqanu isumaqartippaat qaneruna tuungavissaqartiktaat aammasuliniutisuuppat tassami alaatsinaаттutut maanitaqataaninni ilaatigut isumas iussallugu taavalu taassumasaniatigut aama agayoqqaani oqaloqatseqassaanga agayoqqaat skuuliveringertumi meeqartallut tässä imappoqanimut inuunerat paasisessarsiortugissavara atuarfik angeqqaallu oqaloqatiginnissaanu sunaana amigaataasoq imaqalun paaseqatigissinnaappaat meeqartaanna ikiuassarpillugu suleqatigissinnaappaat imaluunni qanoq inissisimavagut kalaallinuunaani taanna sammisarpillugu soqutiginarlu innartuanikami uagut oqaasaqartinginnatigu taamallailu oqartarata atuarusungitsoq meeqartaamilu tungavinalullutigissuunersu ilaatigu tassanippartissipparami tunniutissavara januarami illersussavara taamaamma tusarnaarlusi isummersortusi aamma nuunnertoruissuuaq pissanganarlunilu analyseerilaumaqalu isikkulimmik paasisaqassalerlunga taanna inernissa pissangagalugu So, aimat uaguqunequta pissarsiarisimasarput tassaago qanoq siusissukkut iliuseqarnerup atuarfimit peqataalluarnissaa imalunni atuaqataalluarnissaa nukittorsarneqarsinnaaneralu tungasumik sammisaqassallut aimaattu soongunami ilaatigut saqqummiisut uagutsinni siulliusut saqqummiussaata assipalugisoruyussuugaa unaimaa eqikkarnerullu kisiani taamaakkaluartoq uagu isitsinnik tusartitassarigatsigu allatut isikkoqalaassaaq allatullu aamma inerneqassallu
Der var ei maittu. Näin, aika ilman utopilaisia. Tässä näillä muualla. Se on että kun sinä näissä, mitsin Elisabeth loppuun. Uudessa kommentissa niin se on mission ottaa luopakut emättu. Itse silloin nousui tämä kuva se missä tuit asigingittu. Amartan otsikot pissarsia voippasi. Asipaluisussaaga ama oqaverpunga kisianni ilugut suliassaruna imaannaangitsuusoq imalunni paasiniagaruna aama imaannaangitsuus. Tauwa papiaqatuttu. Ja. Tässä sohtu nassujaati tässä nassaarini soutigu tänä ernumanak toqangittarneq imalunni toqangittarneq ernumanak isiinaqarsinnaasuq aamun atuarumin banginneq assigiingitsutigut tungaveqarsinnaaru ukiu ilivitsoq isigalugu atuarfiusussani meeraq atuangitsoorsimappat 10% sinnerlugu soorunami taanna ernumanartutut immaa isiinaqarsinnaaru taawa atuarfiunamminerlun taanna misissuit ilisarpaa assigiingitsutigut angajoqqaatsuleqatigaluit qanu illuuseqarpiiniarlu taawa atuarumangitsullut tungatillugu taanna assigiingitsunni imaqarpu inuttut tarnikkut inuuqataaniarnikkut assigiingitsutigut toqqutaqarsinnaalluni taavalu soorunami nalilersussagaanni aama periarfissat assigiingitsuulut atuangitsorneri tamaasa qataatsimu isigalugit imaluunniit ilaannikkuinna atuartartutut atuarusukkaanami atuaraartortartutut isigit suli uangaillerlaqqittussaavunga så Kønni panelanalyse af bekymrende skolefravær. Vivikut Danmark missionerisa ilani tänä immikut nassujaati talersorsimavai tässä tänä siussa atuarumanginner imaluunniit atuarusumminner tänä atuarfimmu atuaraartornissamut kajunginner soorunami angajoqqaat ilisimasaqartugaat unalitullia qimaanertuagu taasartagarput taanna tässä atuartitsinerminnaanni peqataanginner aniner angajoqqaat ilaatигуллу аама илниартитсису таана илисимасақарпигини аёрпаат аннертунерусумик сумиперқутеқарнерсу qimaassut isigiinnartarlaa taava soorunami aama angerlarsimatitsineq tässä angajoqqaat immaa nukissaalatitsillutik imaat ullaakkut itersartitsiniajortut assorsuutaannaaru taava akuersissummik peqqaangiillutik nalunaaruteqaratillu angerlarsimatitsiinert atuaraartortussa unakigulleq eqqaatiarpaa aama ullaq tässä atuarfimmi angerlartitsisarneq imma uaut sisimiuni naamattortakkagu imaannerupput meeraqsakkortuumik illiuseqarpat taava inatisinaaqortorlugit pisinnaat taavoq atuarpik utaqqiisaagallartumi angerlartissillu kisiani makkua soorlu atortorussaarutit amigaatigalui taana suli illuamik imaattungilarput naamattuungilarput taava aama qanortapersorsortissaaleqineq aammalu immaa ilaannikkut vikaarissaaleqineq aqusaarmeqarsinnaasa taakkuartoqqutaallutik meeqqat angerlartikkallarmeqarsinnaasarlut
Täällä unga periarutta. Uagut misimengani sussitarivagut meeqqat. Ukiorangitsumengani attanatsikissu ukiussit. Täällä misimengani isiginneriaaserput imma eqqaalaasagutsigu uanippo oqartoqartarpu meeqaqitiutillugu meeqqap ajornertorsiutai aallavigalugit saaffiginnittut tigorarneqartarput. Täällä misimengani pingaartittarparput meeqqap avatangisi ilangullugut aamma paasinearpigissallugi. Meeqap imminermini ajornertorsiutitut inissineqangisaannarpo kisianniuna ajornertorsiut la iluttaaningaani meerlugu sumiguna aallaaqarsimasertaava. Avatangisini atuarfimmiuppat angajoqqaaniuppa angarlarsimapfimmiuppat triinertarfimmiuppat an ulluinnarni sungiffimini uppat taava sunniisut ila арлақарами тассани меэққамут сунниутеқарсинаасут таавалу меэққап ajornertorsiutaa аллиартуиннала симаппат тааванаггатаани таана скууливеерингумут тунгатиллугу такуссутиссатут сумтуумитут такунеқарсинаалертарпор пиффиссар ангаваллаартоқ атуарфамми такусимагина таассума инериарторнера паавереқангиннэрминили ааллартиттарпоқ tässä imappo mea isiginiagassaapo ajornertorsiutitiguut qano nammineerluni iluarsiisinnaassusa qano ingerlasimava susoqarmanuna ajornertorsiuteqartersima sorpassersuutigalugu inuaqatigi ni inissisimanittini ilaatigu nammineerluta uagut nunarsuaa qalliortaarnerput tässä isiginneriaaserput pisussaannartut iliutsit akuerineqartu ilaatigu taakku ilusilersueqat naapertorlugu meeqa punamillernertumi inissittoorsinnaaru taamaasillunilu ikiortariaqalerluni taama tässä uagu pingaarnertu taana meeqat atuarfimmi innersuuneqarsimasu assersuutigalugu taakkutigoqqarneqartaarput takussutissaat aatsaat аллиллуиннерерсимагаамата ила пеқарпугут аама тааматусар скуулливеерингими налаатақартугут суллитақарлута аама меэқамутаана имааннаангитсуувар тассунгалуппингаарутеқарлуиннарлуни писсутсит атуарфиммут соорлу орнигунниссамут ааққиссаппата таава меэқап киллиффиа ааллаавигиллуиннарлугу меэққаллу татигинниннера биомассусеқарнералу ааллаавигалугу суллиннеқассагами тасса имассиннаавгуут апериставас атуартуссаатаагами атуариарторниарат пагаоққаатут оқарлуни меэра маарлуппор риавор имминуматтуппор таава пингитсаалиссаварпуинатси оқармат атуартуссаати таасо меэра пингитсаали лугу тасса анисиссаварпут наппаасут исумақатаас наппаассаппут асук исаила эққарсааммернарпу аама инатсисит уанисунниисут ааллаавигалугит меэқаққанарсуннернеқарсиннаанерсу таава уагунуна илуақатигиттоқанер исиккулимми инериарторниартугут массакку эққарсаатигингитсаорсиннаангиларасорлу эққатакумунана ассерсуутигиннарлугу меэққеривинни утоққаа иллуани сулисуссааруппо таамаасиллунилу алламиунни тикиситсиллуни сулисуник ила тикерартитсинеқ мисилеқарнеқалерпо унга қивиарсиннаангиккалуарпугуун меэққап сиуниссаа эққарсаатигалугуа меэққаққаниннертут наю сунниисуи таавалу териарписсат инеэқатигитсими пиусут атуаққиффиссат аллаллу соорлу атуаққинниарама киорниарама таава каратеритааккуила атеққутаассагами исерсиннаавунга исерсиннаангиланга қаффассагассaan пататаава майориамут иммақалуни периарфиссат ну алланут икаарсаассаанга қивиарсиннаанерпагут уфу биомасақаати уагут инориатситсиннут туллуартуунерсу тана илаатигуун уанга эққарсаат ситут пилерситторюссуара меэққап иликкагассатут ангуниагасsaани аллаққареэрторпассуусарами фаагерпассуит ила тамарми иммикку ангуниагассалли
taava angaluqqaattus imaqalunugu sulisutut sulissagutta aguniagassagut takorlorsinnaavagut amat amerlatigialuarpata ulluginnarni ullu tamaavisa sulia allataakku agunissaata tungaani tulleriaaqqisaarlugi intiimikkaarlugit paarlakaakkutia qaneruguttigu sunniissaners asarsutiglu taava misimi tässä suleriaaserput uali kakuteqqinaarpara kumuni tunuliaqutigalugu kumuni sinaakkutai atorlugit sullissiugut ajernartarsigut immikkut isigineqarpo meera atuarfik antarsimaffik pisariaqarpallu aarmasarlu suungiffik sunniisullu allat aarma ilanginneqarsinnaallut Tapiuteqalaassangaamatassuga tassa isiginnittaasaa meeqqanut imaluunni atuartunut imaakkami meera ajornartorsiutaangileq kisianniliula аллат акуусут теққутааллутик таанна меэққамут унаммиллернартор пингортарту уагуллут таанна артаатигусулиариссагутсигу таава соорунами анерларсимаффик атуарфиллу сулеқатигиллуиннаққиссаартариақарпагу тулиақутигу ималуунни синааккути атуассагу илуақутсиуллуи суллинниассаллугу аюнниарпаами мера atuarfiu sulaqatiginerani sapinnisami taana inissinniartarparpu aama meeqqap sorlu tatigilluinnaga maqaluunni qanamuk klassileeri taana attaveqaataaso peqatigeqqinnaarlugu klassimi aaqqitassaaffat ammaak siunnersu suuteqarluta iffissat ulliaqano iliorunit pitsaanersum iliorsinnaanersu ja klamilang ilusustaqarpi soorunami aama pingitsuunata qiviartussaavut nimussuseqartitsinnaanерtaana uqalu raayannikkut namminneerlutik imaattorsimisissuinerminni siuriiliorsimapput taavalu uqariartuutigalugu innuup isariaqartitai sumik arlaannik inuatsittutut aamalu ilorrisimaartutut misigissimassaguni pingasuusut peqateqarsinnaaner taanna pingaaruteqarluinnarpu taavalu aama nammineerluni kiffaagissuseqarluni suliassanik toqqaasinnaaner soorunami taakkua inersimasut sinaakkusigaanni aamalu misigissimassalluni iluatsippeqartutut saperunnaartut taakku tamarmi pingasut pippata aatsaat ilorrisimaarneq aamalu kajungilleq аннартунерусорпилиссаа арлааннааллуунни атаасерпеқангиппат таава эқунгасоқалисса таава сиулиани ааллаққаасиутитсинни эққаатиарпугут тоққутаасиннаасут ассигиингитсут уллап аамат тааккарторерпай тааккуа сиуниатсигу аамат сиуллиит эққаанеқаравникууппут аннартумерусуми укуаққисуариатси ассигиингитсут эққарторусуппуллаангилака кисианник иммиккут эққаарусуссиннаасара тасса унасоорлу ассигиингитсумик инериарторфеқарнеқ аама илаатигут эққутаақатаасиннаамат соорлу анерларсимаффимми имаат писсакиллиортут таавату таасиннаавагут ималуунни пеққутеқавиллутик атуақ пеқатаасиннаанерминнут пеқатаатитсисиннаанерминнут киллилинник инууқатаасут таакку аама соорунами нааматтууқтаратсиги таавалу аама миннерунгитсуми ааюку массакку такуссаагалут илералуттуиннартут агерларсимаффеқангитсут ималуунни агерларсимаффеқангиннертик тоққутааллуни агерларсимаффеқангиннерат имаат таава имаат инисианут арлалинни иниталиннут илақутаари тааманнак иниссиллугит аама таунга пеққиннарпаллаангитсоқ тааккунунга инериартортуссанут неэққа мисиссуасаққиссоруйуссуупу тамармик ассигингитсутик kultuuri
So oqaatti aama soqutiginartoruissuuput missisuipiortissallu. Uaniulumma uulorsimag pasikkiput eqqaangitsuugarput meeqqat pikkorippallaat klassik iluanit. Aama taakku ilaatigut piumassuseeruttarput atuarusukkunnaarlut. Tämä tusiani uani tekusessassinni tässä hyviusunit kisitsisini assarsuutinik tiusaqarnikuuvugul uku nunatsinetuarfi ilaanningaanерsupput uku pissutaasinnaasut allat eqqartoreeratigit тассанитиннарпакка аама атуарсиннааваси тава рисикуппаама эққааллатсиарнақарерната уллаллу аама эққалерникориармали аама эққааққимилакка исианни уани такусиннаасасситуут ассерсуутитуттигуникуарпут киситсис 2017 мингаани 2024 тунгаанут 30% укиуму аккуатаарлуги иниссиннеқармука Første klasseningaani tiende klassenut uani ataani allaqqarput taavalut fraværsprocent til 5 til 15 20 25 rummuqartuullut. Qalipaatan uani imma ungasiani takujuminaasinnaagaluartut kisianni takuneqarsinnaavorsoorlu meeqaq atuarfimmun iserune første klassingorani trin 1 aamma trin 3 kisittisit tamattigumajalluinna uani qaffat inaersit. Taava taanna sumtuumitu takussutissatut isigineqassagune ajornartorsiut lukaalimik atuarfiu iluani qanor iliuseqarfigineqassava taava. Ila takussutissa uani ersersippaat trinni iserfik arlaantigut imma aaqitassaqarsimas. Imma qaluunni meera alliartornormili tassa atuartaqimakkiartuarnerani soqutigiunnaaraltuinnarsimavaa. Imaluunni sumimmitaavaana tungaveqartu. Taakku tungavi taspaasingikkutsigit suliniarnissapput meeqqanut tulluarsigaq nanisinnaanila. Isianni takussutissaqarpugut aamanalungilarput ukua 30% siorquteruissuarlugilli meeqqap takussutissiinerit ersereertart. Aama uani ortakulinnaarpuan tiinikklassimi 2017 attanimi 45% tikingajalluinnarsimavaa tassa imappoq klassi ataatsi iluani atuartut sassitsuuviuppata taava affaasamissaan ukiornaallugu atuarsimangalla. Qanormutailaa ingerlaqqikkami ippat ingerlaqqinnerpat immaqaluunni atuaqqissimangиннерпат асуки таппарсаамнернарторуиссугу аама таамааттумик пингаарутеқартор анумма никки уяртугай таакку киситсисит пигисиннааниссаи нуна тамаккерлугу ассерсуутигалугу atuarfimмут саниллерсуу kaanni takuneqarsinnaassaa imma atuarfimmi uani fraværsprocent teqarpiangitsumi ilisimasan qanormitaavaakku ittut atorneqartut piummata taamak fravære annikitsigisu qalunni soormitaavaana uani taama annertuallaartigisut atuarfimmut isumassarsianiksaarlu ujarlersinnaanissamut oqaloqatiginnissamullu aama atorluarneqakutsoorsinnaa nagilersuut taamaama aama uangasarlu ilisimalusartutut pisariaqartipakka aama sulia uptarnassusilimmi suliarissagukku taakku aama pissarsiarsinnaanissaat nalilersuut takusinnaanissaa soqatigilluinneralua taava uani immikkoortikkaanni atuarfimmi fraværet uku immikkoortinneqartartut meeranapparsimavo taana tuuyortumik inaarataqluvo lovlig una oransiartaavil ulovlimik naluna utigineqarsimasa qasertoq trin 1 2 3 4 ekuneqarsinnaa taanga fraværsprocentimi taakku ansaangua uani
takusatsinni uan immikkortinneqarput qaaveere qanu ittonguna takutinneqartoq nalunarsuinerit naapertorlugit saarlu antinni takusinnaalarput ukiumut 10% tigillugu napparsimasut amerlanerpaasimut qasertu takuutsigu tassa ulovli fraaveerimik taanneqartor tassani naluarput meeraq soo atuariartorsimanginnas nalunaaruteqartoqarsimangila takusinnaasassitu trintriimi arsu uani napparsimasut ikipput ammalovli ikipput kisianni nalunaarsorneqarsimangitsut 16% sinna taamatussu aamaniimitlassi taama eqqaarusutaqpu aama uanippa meerartaamatusorlu atuariartoq nikulagaangami annaasa ipingaarnerpaasarpu ilaatigut ilikkagassat soorlu ulluinnarmi inuunermu tungassutеқарсиннаасут теқатеқарсиннааннэрму тунгасс ilikkagassat atuarfimmi taakku pingaartittakkagут ilikkagassat uangunniagassat ассерсуутигилерлу таава мисилитсиннэрми наатсерсуутигисиннаамарпут соорlu иммаатианиклассими уаниатуарту иммаqa аммерланери таратеригиссаарсимассангил таава инуяқатигин нингаалли инуяқатигинну исертинниарнеқарниссааннут таакку каратерит ила пилитсиссатут тунниуннеқартарту исаасанерлугу усанаасимаппата соорунами атугариссаарниссаанут териарфиссат икиннерулиссаппа атуаққинниссаану териарфисса икиннерулиссаппут писсутигалу атуаққаффиссат биомасеқатеқарамик миннерпаами каратериимаатто аторнеқартуссаава уагутсигу исерниарпу таава тикиллуаққусаангерерпу тассани каратерилутту таамалуссу илиссисиманерми имминут налилерсуина ааллартис арпоксоорлу имма уа иккорингила наллугума налусуусут имминут налилерсо налертарпут териарфиссат сунгорниссат иммаасоқу тааваллааруннаарлути эққарсаатигиниссааллуунни иммаа писариаруттарпо аингилаарс пиллерлуаннерума таммалаатинни акуерисаавунга спиллерсиннааллу теқатеқассаанга тааватаамаксил икан мисиссугассаққиттаруйуссууппут тунгави ано иттут паасисиннаанеригу таамаасиллута таамат иниссисимас унга киуллэрмима аама аннигитсунгуами оқаасақанарсинаагу укуатасса иммиккут атуартиннеқартут киситтисаатаат аймаат аап иммиккут атуангитсооқтартут налунаарсорнеқангитсут анникинниараассууппут оқулунга алланут триннигут саниллиуллуут эққамассаарпут аама тааккууппут тасса атуаратигит икиннерусут ааққиссууссамик наатсерсуутигиуминартумик такуюминарсаккамиллу атуартиннеқартарт соорунами тамаккуа никингаффи аама мисиссуассаққиссоруссу аннартунагусуммассакку итисилингикканоо кисианни ааққиссууссаасумик такуюминарсаккамик атуартиннеқараагамик аама меэққат каюминнерусарпу атуарааққинниссамик таава ассерсуутиттигусақалаарусуппунга укиусивитсиумма тумасиорнасэрматсаами аллаққасоорпоқ истанними периусиусимасо инуусуттут 15-16 гиуллак 42% ngor tasima po inusuttu affangaya imigassamik qammatitamaas atuisuus taava Islands modelli tanna taamatutaanaqartartu allaavigalugu projektiliorput tassa imappoq takussutissa taassuma 42% iluani inuusuttut inuunerallinisissuipput anoruna inuuneqartusi suunuku migaatigiisi qanu illiorutta imigassartartikkunnaarsinnaavassi ila aperqutit asiingitserpassuya allaavigalugu inuusuttu inuuneramisissorneqarpoq tassa 42% taakku uku inuttai allaavigaqqinnaarluumisissorpaat taavalu iliuseqarlutik iliuseqarpu imaanillutik inuusuttut suppissaaleqisimapput taava
Teriarfissarpassuarnik islannimisanaartarput taannalu nelilarsuutigerqillugu inuusuttut inernaratqanaq taava ineriartorpa nelilarsuinerminnilu taava teriarfissani ammaatitererernerminni sungiuffimmi susassanik allanillu inerisaarernerminni nelilarsueqqikkamik paasivaat inuusuttu 5% taamaalla inerpa tassa imaappu inuusuttut affangayaa taakkua siumun inerlatilerpaat imiussamik ila aluiumnarsillu taamaatut pingaarutiqarluunnerpi takussutissat ааllaavigalugit tassani piffimmi misissuinneq aallarteriarlugu aama iliusissat nassaaranqarsimaas taakkutakkartukkagu assigiingitsuunami iliniaqqinnermi nissamut teriarfissanut sunniuteqartoruйоруйussуусарput inuttut atuagarsorneru tungaatigut iliniaqqinnerut qaffassarnissaanut inuttu ajornartorsiutit taavalu aamasuunamminnerungitsumik ilaqutariik angajoqqaallu aama sulitti tamakku eqqarsaatigisagaanni aama taakkua imaattorneqarsinnaallutik kigun sunnerneqarsinnaallutik taamanili taava inuttu taasiakkaatu aammalu inujaqatigin taani atsaangua assersuutigaa anga ajornartorsiut annertusimammat taava iliuseqartoqarpoq iliuseqartoqarnerata kigunerisaani soorunami siunertaqartariaqarpugu siunertaqtaanna aguniarlugu angusimasutut isikkuqartikpa taava iliusissat aammalu pingaversaartitinerit spinnialissagutsigi pingaarutiqarluinnarpoq siusissukkut eqqumappiginissai tamakku meeqqat ilaatigut immaqa atuarumangissinnaasu meeqqat suli meeqqorimmiinneranilli imaat eqqumappigineqartariaqarput atuarfimmu ikaarsaarneranni aammalu iliniaqqinnissamu ikaarsaarnissaannut atanilimik imaattussappat ajungitsumik ingertassappat taamaattumi taakkua pingitsuarat aama isumagisassatta ilaga eqqumappigisassatta ilagaa soorunami ataasiakkaarlu ithalliplaanilliuttarpasit atuartuutisit taava akimortumik imaluunni peqatigilluni suleqatiginni pingaarutiqarluinnaqqeqqissaarpu aama taana peqataatittineq aammalu malugusuttitsineq imaluunni peqatiginninneq taana siunertaralugu imaattornissaq atuartitsinissaq aama pingaarutiqarluinnarluni kisiannili pingaarutiqartut aama ilagisaa tassa taakkua peqanngittarnerit atuanngittarnerit eqqutaat ersarisumik paasissallugit qanonguna ililluta akkulukkutsigit ajunginnerpaarpaalusoq suli taakku atussavaguut peqquteqarluni atuangilaq akuereneqarluni imaluunni akuereneqarani atuangilaq imaluunni tutsiutingiivit akuereneqangi imaluunni attani ilassavaguut taamaattumik imaat nikitaakku saqqumuussaa aama soqutiginalaartoruussuupput aammalu ujartugai uteqqiortiginerlut taava ilassutigilaarlugu aama inuaqatigittut immitsilutanarfusulitta аассаавигисаани массаккусорлу периарфиссат меэққатаамату арфусааляссит икиорнатсаанут qisuasaqarpugut skoolikonsulansaqarpugut pedagogisk konsulentaqarpugut konsulenterpassuusor misimaama konsulenteqarpor specialundervisningskonsulenteqarpor atuarfinneruigiuningslederqarpor socialrådgiveraqarpor taamana una meerataamatut aqqusaaganik ikiorniarutigu sukku aqutissarsiutissagikku tiikilsorloq atorlugu ikiornaqassava kimutunniutissavarput aqutissat ersarinnarugaagamik soorlu atuarfimmi
suliassa susi ersikkaanga ta amma saapikkuminarnuusa taamatustu amma periarpissat sortu spesialiseererfigisimasat allaavigalugit sullisinnerlassappa taava pikkorippiа allaavigalugit sullinneqassappat pingaaruteqarpu taakku atorfiit suussusi ataqatigiissakkamin aama imminnu oqaloqatigisinnaangorlugi insimissa nalungilarpu meeqqerivimmiilli taanna misigissuse taarlu relasiunami eqqarsaatigilugu agajoqqaat meeqarlu imminnu avissaaleraangami ilaatigut unammillernersinnaasartoq meeqqamut tassangaanilli tassa taanna annilaangasarnerpilersimappat taava meeqqerivimmiilli taanna atuarumayunnaa sinnaanermu tungaviusinnaasoq aallartisaqertaqami taassuma angisoruusuanuunginnissaanu taavaqanu illiussaagut atuarfimut takkutsinna taamaattumik suliffiit suustusai taakku aama pingaaruteqarluinnerpun nalussanagu atuarfimisuuteqarpugun atuarfiu avataanisugu attaviisinnaavagun inuaqatiginnut aama appakaakkutta aama superiarpissaappat imminnu atappaat immaqalunniit sukkununa uppaqartoq illisimatusarpissami immaqalunniit saanarpisassatsini namminer isumarput atorlugu pitsaasumi siumu ingerlatitserpissagutsa isuksa taava uterpigartissaarput qulaqutarpuagut isumaginiarlu akuerisimasarput kisianni uagu kisikka taana naamassisinnaanginnatsigu allatu eqqarsaq siusin qanoruni ipililluta siusissupput imalunni iliuseqarneru atuarfimmi peqataalluarnissaa aguliarsinnaagiput imalunni qanoruna ilillugu nukittorsarsinnaagi naatsersuutigaara soormanami atuarfi amerlaqimma taassinerassami taama isoqartutigisumi arlaat pinnitsuani ajungitsumi taannarpia pillugu imaa iliuseqarsimat taamaattoqarsimappat ilissi taakku ilisimasasi tusarusunnartoruyussu kisianni aamma allat immaa taannarpia pillugu suliniuteqarusukkaluarlut peqatissaaleqisut soorlu uagut peqatissarsiorlugut taakku aamma periarfissinniarlugit taamaattumik apeqqusiorsimagugut uunga sarqummiussatsingut tulluartuni taakkualu alillatsinnikuuagut qallulaatut kalaatisuttu nutserneqariarlut apeqqutit arfinermarluupput uunga sarqummiinermut aamalu immaqat ullumikkut ippassarlu sarqummiussanut tulluarsinnaakutsoort imatullu suliareneqarnikuupput eqqartugassa аллаққаллуни соорнами иммиккоортут ассигингитсууппут улеқуттат ассигингитсууппут эққартугасса тассани апеққутигинеқарлуни кисианнилу аама эққартуинерми эққарсаатиссат аллат ималуунни апеққути аллат эққарторнеқарсиммаас тассугарпиа тунгассутер таамааттуми қиннуиерусуппасси апеққутитсигуриарлугит иппасса уллумиккуллу саққуммиуссат эққааматиллугит сапаатиа куннеримарлу qaangiuppata иммаа ималуни кингусиннерпаами сапаатиа куннери пингасу qaangiuppata утертитсивигисиннаагалуарутсигут уяссагалуарлут таава мисиссуинерму аама арлаатигу илуақутаас мисиссуинеру илуани аамаиллик артиккилиортуссаагут соорнами аттуарнигу таанна атау кисианни специалилиулеруит имаассиннаавоо сулитаана самнерусуккуппу упуа илуақутаасиннут тоқатаарусупписи писсагана таава исумақатигерерникуарпут лая эмааттоқ
Der sumaayong iluinak pa masa kukisan ta kusinangin. Ana. Naya isumakatiyo paput. Tasunga manasiusin na isi akisuti pinakit kumabay. Ama atatim sudakatigalo wong imantosin na tutsopak. Mrs. Wilton ingakitin na. All right? Yes, come on, you. Amen. So, kasi nakasiut ko makausap ko nga. Kaya naman yung ulswa, oo nga, at at si mga namod kayong inakasakto mo, ipasakto, o kumit kulto. Nuka ako po, si mga palututut piso sa kaktuod so, nakakak si matituta, o nalaptak po, kasi yan itama kaluak to. Susang nagas si kayong inaktuod so, at kaktuod kasi. Kaya nakswa. Noget tysk, de distraherer mig. Jeg var lige bare... Jeg prøvede at rette om i slutten, jeg gik i slutten. Så... Kisende, på en overførsel på mig, så siger du, han må gå og være på tid. Det siger jeg på tid, der er det jo sådan, der var sådan, man ikke kunne. I bare over det galt. Det svagte, der var jeg selv til min spisen, der var sådan. Der var... Jeg kunne lide det, du sagde også i dag, så hvis jeg er der, hvis jeg er nærmere, det var på dagen, da min mand, lige når jeg siger, i kunne sige så, Yes. Vi trænger til at stå op, uden at gå ud. Bare stå op herinde. Godt. Det her er et... Er der ikke tændt for den? Ja. Skal jeg trykke på et eller andet her? Ja, her. Der er en mute-knap her. Okay. Ja. Sådan. Er det bedre? Yes, det her det er et projekt om frihed. Et projekt om frihed til at vælge. Og det var et projekt, vi startede ude i Tislok, syd for Sisimiut. Jeg var så heldig at få lov til at være skoleleder derude i 7,5 år, og havde ansvaret for skolen og skoleudvikling der. Da vi kom derud tilbage i 2004, var bygden og skolen præget af en dårlig skolekultur. Masser af konflikter, og vi viste, at når eleverne skulle ind til Sisimiut dengang for at færdiggøre deres skolegang, så havde de kæmpe udfordringer. Kulturen fra i Tislok til Sisimiut var for stor for mange elever. Og man følte sig på en måde diskrimineret af folk fra Sisimiut, fordi det var det, historien gik på derude, at de blev behandlet dårligt på kollegiet, og skolerne var dårlige, og alt var galt med Sisimiut. Og selve skolen var fuld af konflikter. Vi brugte rigtig mange negative kræfter, og det kender I sikkert derudefra også. Men vi besluttede os for at prøve at tage fat i de problemstillinger, der kunne være omkring, og få ændret den her skolekultur til en kultur, hvor forældre var glade for skolen, hvor elever var glade for at komme på skolen, og hvor underviserne var rigtig glade for også at være på skolen. Så vi tog fat i forældrene og tog fat i bygden og sagde, hey, er I overhovedet interesseret i, at jeres børn skal blive parate til beskæftigelse eller til uddannelse? For det ser ikke sådan ud. Drengene blev smidt ud af kollegiet før tid, pigerne kom tilbage med for dårlige resultater, som ikke kvalificerede til noget som helst. Og der er ikke alverden at beskæftige sig med ude i Tislok, hvis man ikke har en eller anden form for uddannelse. Vi ville godt kunne forstå, hvis det var forældrene sagde, nej, vi er overhovedet ikke interesseret i, at vores børn får en uddannelse. Fordi så flytter de jo væk, så flytter de ind til Sisimiut, så flytter de ned til Nuuk, så flytter de til Ilulissat eller til Danmark. Og tager en uddannelse, og så kommer de måske ikke tilbage. Men de sagde alle sammen, vi vil gerne have, at vores børn får en uddannelse. Og vi ville egentlig også gerne selv have fået en. Men dengang følte vi ikke, at vi havde mulighed for det.
Så satte vi os sammen med folk derude og kiggede ligesom på bygningen ud fra et børneperspektiv og kiggede på, hvad skal der til for at skabe trivsel. Fordi vi ved, altså vi snakkede lidt omkring det der med, at på skolen er det vigtigt, at alle møder op og er 100% parate, fordi så er det, at læringen kan foregå. Og det var ikke det, der var tilfældet. Masser af konflikter blandt eleverne, blandt forældre, blandt lærerne også, blandt forældrene. Vi var inde og kigge på madpakker, vi var inde og kigge på tandbørstning, vi var inde og kigge på skole-hjem-samarbejde med at få forældrene til at komme op på skolen, vi var inde og kigge på sengetider, vi var inde og kigge på fritidsinteresser osv. osv. Og så havde vi en snak omkring det der, hvad skal der til for, at børn bliver nysgerrige? Fordi så er der masser af ting, der kan lade sig gøre. De sidste 5 år, vi var derude, og de scorede også rigtig dårligt i de her trintest, der er. De sidste 5 år lå skolen i så blandt de 3 bedste skoler i Grønland, når det kom til de her trintest. Og jeg ved godt, en test viser et eller andet, men det kan måske indikere et eller andet. I hvert fald var eleverne i Tislop bedre til dansk, de var bedre til engelsk, end eleverne inde i Sisimiut. Men de var også bedre til grønlandsk, fordi det handler jo om at lære. Og når man først har den kultur, så er det, at alt muligt kan lade sig gøre. Og der er ikke noget hokus pokus i det her. Det handler om at få sat de her rammer og blive enige om det. Og et eller andet sted, så er det jo op til skolens opgave at sørge for at udstikke de her rammer, fordi vi bør være eksperterne. Men vi havde nogle udfordringer stadigvæk omkring nogle af de her unge, som var taget til Sisimiut og kommet tilbage, og som kom tilbage igen. Og I ved, med folk, der ikke har noget at lave, de giver sig nogle gange til at gøre dumme ting. Så kan det være, at alkohol kommer ind, det kan være, at vold kommer ind, alle de der ting, vi ikke rigtig gider at høre om. Altså den her negative spiral. Så efter vi fik nogenlunde styr på folkeskolen derude, så snakkede vi om, kan vi gøre et eller andet for den her unge målgruppe? Altså de der er 16 år og op til 30 år, 29 år. Kan vi gøre et eller andet for at få dem hjulpet videre? I hvert fald vil vi spørge dem, fordi det mindste, vi kan gøre, det er at spørge folk. Og vi fik sat et pilotprojekt op, og efter mange forsøg, så fik vi samlet 15 unge ude i Tislop, som sagde, at de ville gerne komme op på skolen om eftermiddagen og få undervisning i grønlandsk, dansk, engelsk, matematik, som var prøvefag. Og så skulle de følge et skoleår, og så skulle de op til en skriftlig prøve. Bestod de den her prøve, så havde de lige pludselig beviset til at komme videre. For ellers så er mange af de her unge, de er stavnsbundne. De har ikke råd til at flytte ind til byerne, de får ikke noget at bo i, og de får højst sandsynligt heller ikke noget arbejde. Så de er bundet sådan her. Vi havde 15, der startede, og så havde vi 12, der blev færdige. Og alle sammen med nederlag, en eller anden form for nederlag i bagagen. Men det var netop det, vi tog fat i og prøvede at se, om vi kunne få lavet et fællesskab omkring det her. Nu skal vi hjælpe hinanden, og nu skal vi vise de andre, at vi godt kan. Og vi ikke bare skal sidde og vente på, at der kommer nogen fra Sisimiut eller nogen fra Nuuk for at hjælpe os. Det kræver, det er i princippet det samme som folkeskolen. Det er, at vi har nogle rammer, der gør, at det er det her, vi skal samles om. Og især for de der unge, der har nederlag i bagagen, og måske dårlige erfaringer med socialområdet, med folkeskoleområdet, uddannelsesområdet osv. Så det kræver, at vi har nogle undervisere, som er 100% parate, ligesom i folkeskolen. Parat til at undervise os, udsætte de der rammer. Vi tog fat i de unge mennesker og snakkede omkring, hvad er det, du drømmer om? De fleste af dem, når vi møder dem, så siger de, hvad du var her. Det kan være, at de aldrig nogensinde har mødt en elektriker før, så de aner ikke, hvad det vil sige at blive elektriker, hvis det er det, de gerne vil. Men så var vi inde og tale en snak, det er jo en proces, som også skal foregå i folkeskolen selvfølgelig omkring,
hvad kan jeg, hvad vil jeg, hvad drømmer jeg om, hvad er overhovedet muligt, når jeg er derfra, hvor jeg er. Vi var inde omkring studievejledning som en del af det. Vi var inde og prøve at se, om vi kunne lave nogle tilbud omkring for familierne, fordi en ting er at være 18 eller 16 til 29 år, men hvis du adfærdsmæssigt ikke er som, lad os sige, en utilpasset 10-årig, så er det jo der, vi skal møde de unge mennesker. Og så er vi nødt til at tage fat rundt om dem, altså det vil sige deres familier, for at sige, at hey, I skal støtte op omkring de her, når det er, at der begynder at komme nogle vanskeligheder af en eller anden art. Det er jo aldrig til at vide, hvad det er for nogle ting, de har af udfordringer. Det vi formåede at lave ude i TikTok var at lave en modkultur i forhold til den her kultur, hvor der ikke er noget at lave. Altså, når der så var lønningsdag, så var der nogle gange, der var fest i bygden og så videre. Og så vidste vi altid, at så gav det problemer på skolen, fordi det spillede negativt ind på vores folkeskoleelever, når der var alt det her. Plus der var en del misbrug også. Så vi var inde og se, om vi kunne lave en eller anden form for modkultur i forhold til det her. Det var okay at dygtiggøre sig. Og det var også okay at sige, hey, jeg kunne faktisk godt tænke mig at drømme om et eller andet vildt. Men hvis jeg for eksempel gerne vil gå på KTI eller vil op på SPS, så skal jeg være parat til at komme derop. Ellers så får jeg måske et nederlag igen. Og det ville vi for guds skyld undgå. Så det var vi inde at tage fat i, og så fik vi lavet den her. Men det medførte selvfølgelig også, at vi havde en del unge mennesker, der så flyttede væk. Men uanset hvad vi gør, så har alting jo konsekvenser. Hvis vi bliver hængende, så kender vi godt de konsekvenserne af det, og det vil vi jo undgå. Men vi vidste jo også godt, at hvis vi dygtiggjorde hinanden, så var der en chance for, at de så flyttede væk. Det er selvfølgelig også konsekvenserne. Det er trods alt bedre, at de så tager ud og forhåbentlig kommer tilbage igen. Eller i hvert fald bidrager med et eller andet positivt til den selv, men også til Grønland generelt. Ifølge Skatte- og Velfærdskommissionen, det er sådan noget, politikere er rigtig glade for at se det her. Det er, at så tjener vi, eller fortjenesten ved at flytte nogen fra ledighed ind til bare beskæftigelse, altså arbejde i Bilasuk eller et eller andet, så sparer Grønland 250.000 kroner per person per år. Og det er jo rigtig, rigtig mange penge. Ifølge Grønlands statistik i oktober måned er ungemålgruppen, der er lidt usikkerhed omkring de her tal, der er lige nu på 2700, altså 2.700 unge mennesker, der ikke er i beskæftigelse eller i uddannelsesforløb. Og det er unge mennesker, som politikerne selvfølgelig gerne vil have, at vi skal give noget opmærksomhed. Vi skal i hvert fald have spørgsmålet, hvad har du lyst til? Kan vi gøre et eller andet for at hjælpe hinanden i forhold til det her? Ja. De her 27 unge, som vi snakker om, mange af dem, det er vores erfaring, at mange af dem, de har aldrig nogensinde eller meget sporadisk blive spurgt om. Ja. Gerne. Kisimme sylisyksemme mortinlängen dekratlatorlinnassa kilatsa originaus kilatsa. Mange af de her 2700 unge er mange gange aldrig nogensinde blevet spurgt om, hvad de vil, når de bliver voksne. De har aldrig mødt spørgsmålet. Fordi, som Jimmy siger, når vi spørger dem, hvad vil du gerne? Østnelure. Og er meget generelt meget generet og tilbageholdt, når vi først møder. Vi har en succesrate på 80, og det hænger blandt andet også sammen med, at vi giver de unge muligheder, vi spørger dem, hvad de vil. Det her, det er tilbud, det skal I være klar over. Vi putter ikke noget i hovedet på dem. Men at der er nogle faste rammer, de skal have, når de siger ja til det her, så siger de ja til nogle faste rammer. Vi er ret konsekvente omkring, at vi er sådan set ligeglade med, om de 16 og 29 år i den aldersgruppe, men de har brug for nogle rammer til at finde ud af, om de har lyst til det her. Lyst til at tage 10 måneders
undervisningsforløb om eftermiddagen, kun 3 timer om dagen. Men kravene er lige så meget som hvis du går i majoreret eller et almindeligt uddannelsesforløb. Det vil sige, vi har et projekt, der handler om, at de modtager 20-30% undervisning i folkeskolens lokaler om eftermiddagen. Så skal de hjem og være rigtig, rigtig aktive for at nå op til de krav, der bliver stillet om, de skal bestå de her fag for at få en papir, et uddannelsesbevis, der gør, at de kan komme videre i uddannelsesmæssig samling. Vi har jo efterspurgt og spurgt uddannelsesinstitutioner og erhvervsliv, hvad er det for nogle krav, der bliver stillet til de unge, hvis de gerne vil have en praktikplads? Det er nok til og hvis de gerne vil have en praktikplads, det er simpelt. Det er de her krav, der bliver stillet, og overholdelse af mødetider. Vi stiller krav til de unge om, hvis vi har en uddannelsesstart på kl. 14 om eftermiddagen, så skal de komme 10 minutter før. Ikke 10 minutter efter. Vi oplever det så tit. Vi har et udtryk, der hedder, at fordi at vi møder så mange unge, som synes, det er synd for dem. I skal ikke konkretisere, hvor de kommer fra. Det møder vi bare. Så vi siger til vores unge, I må godt tage ud og synes, det er synd for jer i 2 minutter. Men derefter så gider vi ikke høre mere. Så skal vi videre i tilværelsen, fordi at der er lidt noget med, og det kan I sikkert godt genkende, at det der er sket før, det er den 25. oktober 2024 i dag, det der er sket før den 25. oktober 2024, det kan vi ikke gøre noget ved. Det er sket. Men vi kan forholde os til, hvad der er sket før, så vi kan bruge det som et målestok eller en erfaring i forhold til, hvad vi kan gøre fremadrettet. Og det er så der, hvor vi måske adskiller os lidt fra andre. Men vi holder meget, meget fast på, at vi har faste rammer. 3 måneder før de starter, så skal de vide overholdelse af mødetider. Det er ufattelig vigtigt. Netop fordi, at billetstyrelsen i Kotlosår, den åbner ikke, når medarbejderne kommer efter de er vågne. Nej, den åbner klokken 9. Så derfor skal de også være før klokken 9. Stabilitet oplever mange gange hos mange unge, og det er ikke bare heroppe i Galatien, men det er også mange alle andre steder, at især hos unge, at hvis man hoster lidt, corona er et fantastisk godt eksempel, så har man en grund til måske ikke at komme. Men vi kræver meget, meget konstant stabilitet. Vi kræver faktisk, det er måske et bestandt udtryk at sige det, men vi siger til vores unge, I skal være ved at dø, før I melder ud, I ikke kan komme i skole. Det er måske lidt, men igen det, bare for at fortælle jer, at det er vigtigt, at de lærer at være stabile, fordi vi skal huske på, at vores unge, de bor i bygder. Mange af de her unge, de bor hos deres familie. De bor hos deres forældre. Og de her færdigheder, dem skal de bruge, når de rejser fra bygden til uddannelsesinstitutionen eller videre frem i livet. Mange af de her unge, 16-29, de har jo et 40-årigt liv foran sig. Og de her, de kan bruges alle steder. Galatien i Danmark, i Tyskland, i USA. Det kræver, at de finder ud af, at de har en faglighed, som de skal værne om. Mange af de her unge, de bliver spurgt om mange gange, hvad har du lyst til? Det er et meget simpelt spørgsmål, som vi vægter rigtig meget, fordi at det at interessere sig om ens medmennesker og kigge dem i øjnene og spørge, det er en del af projektet.
de skal begynde at have lysten til at blive dygtige. Det kan knive i starten med at motivere dem til at synes, at de har et fundament, som de kan forholde sig til. Fordi mange af dem, de er sådan set også nogle symptomspor. Den her, den kan vi rigtig godt lide. Især fordi vi bor heroppe. Uddannelsessystemet heroppe er baseret på, at hvis du gerne vil have en uddannelse beskæftigelse, så skal du noget sprog. Vi laver, når vi kører vores studieture til Danmark for vores elever, så laver vi test for dem. Dansk og engelsk, for at finde ud af, hvor meget sprogfærdigheder de har, fordi de skal bruge dem i forbindelse med deres uddannelse. Det her med sprog, det er sådan lidt sjovt emne heroppe, fordi at vi støder ikke på det her sprog med, at vi bare skal snakke latisut blandt vores unge, men det støder vi mange andre steder hos politikere og alle de andre. Sprog, det er ikke identitet, det er et kommunikationsværktøj, som vi har som udgangspunkt i vores undervisning. Ja. Selvstændighed. De skal lære om de er selvstændige fremadrettet, og det skal de lære med vores projekt. Det er kun 3 timer om dagen, de har undervisning, men det skal de lære. De skal lære at være selvstændige i forhold til, hvis de skal i praktik ned i belopsøgelser, og ikke flytter sig ligesom McDonald's. Ja. Vores elever, de skal lære ikke at gemme sig i en skur eller et hjørne af bildersøs op, når de skal i praktik dernede. De skal komme og bede om at blive dygtige. Det er det handler om. Vi kræver noget. Vi synes ikke, det er synd for de unge. De unge, der står i den her situation, de har ikke brug for voksne, som synes, det er synd for dem. De har brug for at få nogle redskaber. De har brug for at få nogle værktøjer. Og det er så der, hvor I kommer ind. Alle jeres skolefolk, vi har brug for jeres hjælp til at vi hører projekterne over hele landet. Vi har brug for, at hvis I har nogle, det hedder mindre bosteder i dag, førhen man fandt på udtrykket, så hed det bygder. Jeg kommer fra Sicilien, det er Grønlands største bygd. Ja. Vi arbejder i vores projekt, der har vi 15 unge, som vi smider på skolebænken. Så har vi brug for, at de finder jeres ressourcestærke skoler i de mindre bosteder. Mindre bosteder, det er tidligere bygder, hvor indbyggertallet er fra 150 til 400. Vi har et projekt oppe i Gustavsø, de har godt nok 500, men de har en masse ungdom. Vi bidrager med en masse penge. Vi har masser af penge. Det må jeg ikke sige. Vi bidrager til lærernes undervisning. Det vil sige, at vi giver dem løn. Vi giver dem materialer. Og I ved, at mange af vores bygdeskoler, de priser sig lykkelige for, at vi smider 100.000 til materialer, fordi generelt så bygdeskolerne, de har gennemsnit midler til materialer for 30-40.000. Så det er mere end en fordobling. Vi tilbyder studierejse til vores unge, fordi at når I skal forestille jer, at I bor i en bygd, jeres rollemodeller, det er fiskere og fanger, og den gulvlægger, der kom til Gustavsø for 5 år siden, kom op til Gustavsø
halvår efter, så var der 5 af vores elever, der gerne ville være gulvlægger. Selvom de aldrig nogensinde har fundet ud af, hvad en gulvlægger laver. Bare for at vise, at de har brug for at vide, at der er en verden uden for de her trygge rammer. Vi har brug for konkret uddannelsesvejledning, fordi når de aldrig nogensinde er blevet spurgt, eller meget sporadisk er blevet spurgt om, hvad de gerne vil, så bliver vi nødt til at næsten sparke dem i hovedet hver måned, og finde ud af, hvem de er som individuelle mennesker. Fordi vi, som jeg også indledte med at sige, vi kigger dem dybt i øjnene, og så kræver vi, at de kigger sig selv dybt i øjnene. For at det her det kan blive til noget, så kræver det, at de unge tager sig selv alvorligt. Men vi bliver også nødt til at vise, at vi også tager deres situation alvorligt. Så hver måned, der bliver de spurgt til, hvad vil du gerne være? Hvad har du lyst til? Ude i bygderne, eller ude i byerne, der har man mange gange en overuddannet opfattelse af, at bygdebørn, de skal være fiskere eller fanger. Ja, det er der en del, der skal være. Men der er rigtig, rigtig mange unge, som er ligesom byunge. De drømmer også om at blive fodboldspillere i Barcelona, Jimmy. Ikke Real Madrid. Det er noget højt. De drømmer også om at blive piloter. Så de har lige så store ønsker om at kunne have en fremtid ligesom os andre. Ja. Lige nu kører vi Karnau, 15 unge, Kustorsor 15 unge, der siger så noget for om 15 unge. Så har vi for 5 år siden, der snakkede vi med vores departement og nogle fagfolk og vores politikere om, at vi har mindre bosteder, som er mindre end 150 mennesker mange steder i hele landet, hvor vi ikke kan nå de her unge, men der er stadig unge derude. Så vi har arbejdet for at kunne få unge derfra et tilbud om, fordi vores udgangspunkt er, uanset hvor du bor hen, så skal du have lige muligheder. Sidste år startede vi et projekt op i Knud Rasmussen Højskole med at smide 30 unge derfra. Startede 30 unge op sidste år. 22 gennemførte, 22 er i gang med en uddannelse i dag efter et 3 måneders højskoleforløb. Vi har været i 19 forskellige byer eller bygder de sidste 12 år. Vi har færdiggjort 32 projekter i samarbejde med, lad os sige, 32 gange 3-4 fagfolk ude i bygderne. I samarbejde med 110 fagfolk, det vil sige skolelærer, ligesom jer, de her steder. Og lige nu, som jeg sagde, Kustorsor, Anna, der siger så plus 30 unge i Sissinø, når Rasmussen har skole. Yes. Så det vi har brug for hjælp til, er egentlig, at de her de 3 eller 5 projekter, vi er i gang nu, bliver færdige i juni måned. Men så planlægger vi jo nye forløb. Og der er rigeligt at tage af, hvis vi siger, at der er 2700 unge mennesker i Grønland i den her unge målgruppe. Og mange af dem befinder sig ude i de mindre bosteder. Så det vi har brug for jeres side er, at I har jo sikkert et godt kendskab til de forskellige bosteder rundt omkring. Hvor er der potentiale for, eller hvor vil der være potentiale for at etablere et Luigi-projekt, hvor vi giver 15 unge mulighed for at blive i stand til at træffe et valg i forhold til fremtiden og alt det der. I hvert fald vil vi at give dem tilbuddet og kigge dem i øjnene og alt det der. Men det kræver, at vi har en forholdsvis ressourcestærk skole, der er i stand til at undervise i de forskellige fag. Vi kan godt
fjernundervisning. Det har vi gjort nogle steder. Fordi jamen, så vil vi gerne tage dialogen med jer omkring, hvor det eventuelt kunne lade sig gøre. De sidste mange år har det været i Nordgrønland, altså især i Børnevik-distriktet, fordi vi har nogle ret store bosteder deroppe. Vi har været i Grønland i mange år. Sydgrønland har vi kun været en enkelt gang i Atluitubba, men der er bostederne også noget mindre. Og ellers har vi været rundt omkring. I Nordisæt har vi ikke, i Disko har vi faktisk ikke været opdaget. Men i hvert fald, hvis I sidder og tænker, det kunne godt være et Sardut, eller Safranwit, eller et eller andet, vi har interesse i at få sådan et projekt sat op, så vil vi meget, meget gerne høre fra jer. Så kan vi tage dialogen, og så kan vi finde ud af, hvordan og hvorledes vi kan komme lidt tættere på og få sparket nogle unge mennesker i, til at de bidrager til deres egen udvikling, men også til Grønlands udvikling, fordi vi har sgu brug for dem. Vi mangler ufattelig mange mennesker rundt omkring. Her har I vores kontaktoplysninger. Så bare skriv. Vi holder til i Sisimiut, selvom vi sidder i departementet for arbejdsmarkedet, sociale anliggender, indrigsanliggender, så sidder vi i Sisimiut og har et meget tværfagligt projekt, det er jo både socialt og arbejdsmarkedsmæssigt, men især uddannelse. Så der sidder vi pt. Ja. Så er der nogle spørgsmål? Rose kusi. Asinausi amma akisinau. Richard, Ida, Anders. Vuonna rapporteus pidosaut se kiutusliulluni maqalun piffisanitusliullunissuuppa aqqasaatiivailaatigu assoriorissua ariuttisimasaaruana iluatsigiummeruissuarakku piukkutigaanaanaarluulu аллартунни тусими. Ja. Ukidulliuttu tassa sinaakkusarsornerarniku naalukkersuusparfitsinninnaanaik naqarfiit immaluni ingoqarfiit mikinnerusut kukuninga piumasaqaatitsinnik naammattunni innussisinnaasut aluarfik ilmiartitsisimikkut kivittisinnaasor una imaappoq ullatungaa tuartitsereerussi taa ualikkut atuartitseqqittarput ilmiartitsisut neqorfiisau kammuqarfiis oqaatigeqqissavaa ilmiartitsisut neqorfiineqarnikuupput unakivikkusimnerlugu taaviluam pingaartittoruissuarput uani saqqummiinitsinniuqaatiginnitsugaa tassaawoq akissarsitissaqqaarpagu isal uma sudiassakkivi kivitassartaata piumasaqaatit pingaarnerpaaqet saatassaawoq upuilinniartittisu suliffeqareerami ullaatumaani ilin neqatuarfiani taawa piumassuser annortorussuaq imalunni ummataqarfiisariaqarpu sudiassa kivissagaanni amma taannauugut piarersaassut summi oqariartuutigisarparpu ilinniartittisumi dissi angorusuppisiu inuusuttortasi аллориаққиссинааниссаанунгингааннарниссааралунгингаани таанна сулинниутип илуатситтарнеранут таавалу киллэрмут илуатситтангиннеранут пингаутилеруссуарт иниссисиммаа кисианни атаққутит тоқаанартумаа киллуу иноқарфииппингасут укиумат тассимап аггуссинаанаранингаани юуни тунгаанут аппаагу синакусерсорнеқарникуу таамааммат уярторпуут укиумут пингасут нақарфиит таавалу инуусут тасси нақарфисими кинерусугингаани ампериарфиссақарпусиинерусуттуни кроскуулиммут алуариартортиссаллус я тааматут иниссисимаа Kuinaq taava aperisussappigasup aperistaakkuitusserisinarlui aperiqassuuk taava kiuarpasi Rita Utkorsiussiussoo taava Kalina Lundblad
Jeg kan grundvold til at sige. Det er så ikke godt. Det er jo nok så. Jeg har 2 spørgsmål. Må jeg godt det? Jeg står op, så vi kan se dig. Nogle af de steder, hvor I er ude, eller har været ude, for eksempel Arnak, hvor jeg er nu, der er der i forvejen majoriak. Kører der så både almindelig FA og NUIKI-projekt på en gang? Det var første spørgsmål. Skal vi tage det næste også? Yes. I formiddags, der hørte vi om det her MA1-forløb på majoriak her i byen. Hvordan adskiller NUIKI sig fra MA1, eller er det sådan lidt det samme? Ja, okay. Med hensyn til... Svar. Yes. Nu, så... Yes, med hensyn til Majoriak og Pranak, så er det et ønske fra Avanagda Kommune, at vi gik op og bistod dem i samarbejde med folkeskolen, fordi vi skulle låne undervisere fra dem, fordi de manglede undervisere, så er vi gået ind der, og så er vi samarbejdet. Så det er egentlig, vi hjælper dem bare med den del deroppe. I forhold til MA1 eller 2 fra kommunen Rafixen og så har de valgt at lave noget modulopbygget i forhold til deres Majoriak-centre. Og man kan sige, at der er mange veje til uddannelse. NUIKI er en vej, som kan hjælpe nogen. Vi kan ikke hjælpe alle, men vi kan hjælpe en målgruppe. Og med det der modul opbygget, så hjælper man en anden gruppe, som måske mangler et engelsk kursus eller et lille løft i matematik, hvis det kun er det. Så på den måde, så giver det god mening. Så der er masser af muligheder. NUIKI er bare et af dem. Okay, der var... Ja, det er luftladet, der var grundvold til sin gode til stå. Ja, sabihin sa tinaatagulumo narigura inusupokkasin tama dikintaksi. Kuwan kuya siya minunakafit asut invalkiattorami soorlassarsutuulu aqaluarsu 15 aviangissaat taailaalu nerpasallu afiaakta kaama imasinaagira sulinnuttaakkuanunaqarfinni arsalli ataatit abningortissu atuartineqarsilaas Indikationarsi taqaarput ataatikku kilaagilassuus aka konvol Api qoyanarlu saqqumissimissimi qoyneqaat agusasiarma illalluarnississimi kissappas tasua atqutaavallaanginnami kisianaam аллатторникуусаккана хасииниссатсин уссаккукунунга турнассутаармата саққумитсааниссартасса микрофоне қамиссилаа маатто нуикикку сулиааса такутиппаат ааммугуумаани писортат атаатимаваагаттат нунақарфиеққартортарниссаа писааяқарт тас аннерторсоо писааяартитсигуу нунақарфиеққарторниссаа атуарфиппассу писортарпассу имаани кисуафиуан нунақарфиппарторторни Resmødet var købslut, at det var fedt 80 misali tappu, kildagtarput, hamsilagtarput. Der var det mig om at når du så til os bare når fidere så ud med der er du om prøver i mig unge voldgruppe gange sig smik de store situationer om sandt i sungen at træne de siger lidt så Pani situation der går bjergården om en målgruppe bliver sit sagt også. Uangununa der går bliver sit af. Der man til mig der man kigger mod ham at kartor du sammen og på så frigivet sammen og kartor tol så på det sangen der på sammen og så jo om en målgruppe i det sted. Uangun bjerg man i situation der kun bliver sit sagt at selv så ringer der var Karina adoptera når jeg fisker dårligt i nogle raffi med nogle raffi med kisum og kan ikke mene sig med lov på det i mig at der er timing
Den er ligesom at du har fundet mig i at selv der var det nu så du kan synge ikke at تسلمي بغيا في شيء نرمينا تخاصو سوق كويتاني ينقفي منو واش ميسان إن سيسي مسارة مكيسيان سيدا تاول وسط تماسا أدوات تسام نقطة تيادو أيام كوزوتو سوسا تامدو كريا ومسورنا ما بغيا في شيء ديسين تنيوسينا وك تكوزتيو inaqarfi pingasu inusuttat uunga imaаттассивисама ималунни qassiarsummut аггертуаннарсиннаасулламаас кисианни таанна аернарторсиут эққумаффиериаратсиу таамааммат амма хоскуулимми атуарсиннааниссаан периарфис тарпуут инеқарфиини киситми кинерусунингаани соортассиусармиу инусту qimmitqariarna skuulim atanna tawa una aka qasaano eqqarsaatiulu uqaya imalun uqaatigisa toqqaannartumi ilissi ilispilersitasi imatut uqarsinnaarunga uut inersimasut pilersitagut inerusuttut meeqqalla nisisaat takusaartiuarlitigut илинниартитсисуангайоққаа политикери минут акерлерерхаттартут ималунни акерли ассортуттартут синааккусерсуинеқ меэққаатуарфиан паққутигалу уффалу инарсимасут уагут оқалоқатигиссиннаангиннартаққутигиннарлуунеэққа таамату иниссисималертарпут инустуммераа такинерумми су қуяна қалли жими Kita maksimum siu kisi kita, okasi filmi, ama cibi filmi la ila justa o tawai tuli. Sudia ne tunga subi tuli aparelisi filmi bifisa rapolus. 20 minutes, oui c'est tiara okta. Okaya tenna kulit asatsuqi suhut, tesini okasi fikir sesuap. Kami ya. Mangula sartittartu tanna eduarisiutina tassuisutorpaagaluo yuluo mankapia arfaatnigaarutilimlu qaasaqarneederaana tassuyaassu sabingisetsinnik ormarlugarlutuna tassilu atuarumanginneq imalunniit atuaraluarsuni malinnaanginneq uintassa qitiutilluga qartorpa taassumalu ayornartorsuutigu sammineqarnaa nakkaserlugu oqaluqatigiittussat aayukua tamarmi meqqatuarfianni paangaamisinnaangussi suusi aamma tiimi kaava tappiissineqassangilasi aranersuarmu tänne qatortiniartussavara apeqqutit akisittarluit kisiannili aama ilissi eqqarsaqataassuusi suuluku apeqqutit minikkikka igaarutillu taamaatlumik tusarnaarluassuasi tassuiatat isigisimagutissiluarlaannik ariutisaqarsimasuga tautaat apeqqutitaakkuut iaarsimassuusiarmiilamussuut aperimissassi ivalunni immikkut ilissoqutigisaqarussi ukununga oqassifim peqataasunu aamma apeqqutigisinnaavus Kadasisut tanna skoleværing Tudi oqaissaartingiarput torqallataluk ataaspapaatsi kisiintassauku oqaatsmarlu torpakka atuarumanginneq aamalu atuaraluarlun peqataangi imalunni malinnaanginni tattaakku qatiutitussaavut taava aassarniutitut tabassinnut apeqqutigerusuppaaq
Naqputa maktarsu arlaatigut qalu iliusaqassagutta sukkanerpaami naernartorsiugut tassuga arlaatigut sumniutaqarluni ilorraatu maanussaati tisinaasu suussagaluarpu taatugullaranguami taannat akisinaagussiut inasiutiussanerpa sunamitaasut niutaqarnerpaassua iffissiikinnerpaa iluat Sushi. Då pimlingar ni att gå på ett sätt i din närvaro. Och så finns att också man inte kan där sen och finns att men att de sagt det är väldigt det ser det studier tal i där minna. Där var det en massa skulle sociala rådgivare så det rätt in i staffingo. Bekymringsbarn militär att det finns sen så ser det sig att det tappar där var grøn, gul, rød og det var tappa. Der var grøn, den er engelsk. Gul i midten, handleplanerne der er. Der var arbejdet om et dag, når vi har fået en underretning minus af den engelsk. Det er så rigtig mit, når vi det tager op på ud. Og vi så der stod, at prima fingers op på ud. Kamu kasi nasa pangkiki. Ano kasi sinta tanginas. So kasi daw ito tipininas. Misschien is het ook bekend dat er zoals in het zijn nog meer altijd zo ik ook ga doen zijn het zo. Daar was ook zo met dan kan ik dan nog steeds is aan saving hebben. Oké, maar daar zijn nog daar ook zien maar alleen met oké, maar zo ja van meer op. Daar maar zit zo niet Bygninger sammenrang kan det ikke gang og kommer til internet. Jeg har en kæphest, som igen går lidt ud på det der med at få skabt en skolekultur, hvor børn eller elever og voksne er glade for at komme. Og jeg tror ikke, at det kræver de store ændringer som sådan. Jeg tror bare, det handler om at gå ind og kigge på, hvad der virker. Fordi vi ved godt, når vi kommer rundt i Grønland, så har vi nogle skoler, der fungerer, og vi har nogle klasser, der fungerer bedre end andre. Det kender I sikkert ud fra jer selv også. Og så gå ind og se på, hvad er det, der skal til, for at man får skabt den her kultur, hvor en klasse er glad for at gå i skole, fordi der er dejligt at være der. De kommer for at lære noget, og de har et godt sammenhold. Eller en hel skole, hvor man er i stand til at kreere den her kultur, hvor man får noget stolthed af at gå ind og vise, hvad det er, man er dygtig til, og man arbejder på et eller andet. Jeg tror ikke, der er så meget fokus i det. Tak. Christina? Ja. Isamarantong uanga uani assamniutikut soorsumassakuaermartorsiutigisarpu atuarfiitamukkersuta qaavaasprosentti ataatsimutakusinnangila aqarsimaangilu imatuannertigisuma aermartorsuutaqartugut taavasiussarpik taanna inissiptuugutsigu taava tamatta ila illoqarpi assigi niaaratta kultuurissutamarlaama atuarpimmiatuarpimmut assigi niaarsutik taamaattumi sumiiffik aassaavigaluu aernartorsiussunartaanersaq misissarnerartariaqarportaavalu meeqqasilaqatigarrissarlugin meeqqataaku inuunera aassaavigaluu aamma ilissi siunniutassarsi meeqqallu aamma siunniutassaat sukkutaapissimaanerat aqussiullugu kultuuri atuarpimmi piusor aamma sumiiffimmi piusor аллангора тиккиартуарнеқарсинаавоқ уку такуссутиссат налиларсуутитут аторлугит таава аллориаққиннссатуллианут налиларсуеққиттоқарсинааллуна қанорна илиораттасуна илуатсингитсаа қанортуллаани илиусеқарписсат Lishimi Ulla Veruni Ulla. Jeg ved ikke, om jeg kan have den rette til at kloge mig på det, men jeg synes da, at det her har været et virkelig godt tiltag, altså med at få så mange skoleledere samlet på 2 dage og få noget mere viden om området og få mødt dem, I skal samarbejde med. Og så det er da et rigtig godt skridt, og så er jeg så stor fortaler for,
det er også en anden aldersgruppe end dem, I talte om, men at de skal anerkendes, de børn, og at det er synd for dem. Det betyder ikke, at de ikke skal hjælpes videre, og de ikke skal i uddannelse. Alle de her ting, det starter med, at de skal anerkendes, at det er synd for dem. Eornartorsiut lutaajungitsoq talungilarpu arsarit uqaatigisarpat eornartorsiut taanna imaagiallaanarluni takkussivangitsoq aamad ukiorpassuit suliniutigineqaaluarluni kisiannisoorlulimi kisittiappariartungit arsaatiut taamaat toqarnera anuitiusaqarfigissagaanni nyt tamakkerluus suleriaaso sutiguluna equngasimasu sutiguluna aporfaqarsimasuut atuarfeqarfimmi eornartorsuuti taassumasuti ullumimut appariartortulu innali kisiannerafakkiartortulu innera Jimmy. Tilbage i 2012 lavede jeg en kandidatafhandling netop på baggrund af de erfaringer, vi har gjort os ude i Tisland, hvor vi troede, det var sådan et bygdefænomen, at det var svært at komme fra bygderne ind til byerne. Men dengang kom der værende en reservik frem med nogle tal, og det viste faktisk, at det var også byerne, der havde problemer med at få eleverne til at komme på skole og få nogle resultater, der kvalificerer til et eller andet. Der lavede jeg nogle undersøgelser op i Sisimiut, hvor jeg interviewede alle forældre, elever og undervisere på ældstetrænene på Malumafjord, Baguafjord og Dumo Baguafjord. Netop for at finde ud af, hvad er det, der gør det her så vanskeligt. Og der var selvfølgelig masser af ting, der spiller ind på det her. Men der var en lille gruppe på 12-14%, som trods alt, altså de går i de samme klasser og de samme skoler, som kom videre i et uddannelsesmæssigt forløb efterfølgende. Og det vi troede dengang, det var, at det var forældre, som havde en uddannelsesmæssig baggrund, som så var i stand til at klæde deres børn på. Og så fordi vi havde interviewet alle forældre, så vidste vi jo godt, hvad de var uddannet som, og hvad de beskæftigede sig med. Og det vi fandt ud af, var, at der faktisk var en forholdsvis stor gruppe af elever, der fik, og de havde alle sammen et højt karaktergennemsnit, de der kom videre. Men vi fandt ud af, at der var mange af de her elever, der kom fra hjem, hvor far og mor ikke havde nogen uddannelse, eller sågar var bedsteforældre. Men hvor de trods alt var i stand til at stimulere deres børn til at klare sig godt i skolen. Og det vi så fandt ud af efterfølgende, var, at vi interviewede nogle af de her, vi lavede nogle fokusgrupper, hvor vi tog nogle af dem med lavere karakterer, nogle med middelkarakterer, og så med høje karakterer. Og så bad vi dem forklare, hvordan ser det helt i dag ud hjemme hos jer. Hvornår står vi op? Hvem sørger for datteren eller sønnen går i skole? Hvem sørger for madpakker? Er der fritidsinteresser? Er der pligter derhjemme? Spiser I aftensmad sammen? Og især det der omkring sengetider. Og der kom mønstret. Jo bedre de klarede sig i skolen, jo mere faste rammer var der. Og det er uafhængigt af, om forældrene har uddannelse eller ej. Fordi den dygtige fanger har jo også styr på sine ting og siger, hey, Sønneke, du skal være hjemme kl. 9, fordi jeg godt kan lide dig. Og vi laver ting sammen. Det er også dem, der er meget aktive i fritidsliv og den slags. Og det er jo noget, jeg tror, alle forældre kan lære. Og det er også dem, der kommer til skole-hjem-samtaler. Jeg tænker, mange af jer oplever derude, at når I har klasser, så er det tit de samme forældre, der altid dukker op. Men der er en gruppe, og nogle steder en stor gruppe, som aldrig, de dukker op til første skoledag i første klasse. Derefter så ser de aldrig. Det er den gruppe, vi skal have fat i. Jimmy, den i de mange sættelser, i der potari og sættiv i sætter søgte, uenig er nattorsionet, så sav, så sætte til kvarta. Den i der potari er nattorsionet, der møder med kaminen, sina kusine i typ, der var så sjært og svøsse. Vi fik sikkert sådan. Hvad siger du? Er nattorsionet, når ude, at du har for musik. Disimitusik. Anu iusarfigisin langlas. Isen qanu atuarfik taama kaluartorlunni. Anu idiorsinnaava. Anna atuarumangisusi malunni atuaraluarlun malinnaangi qanu iusarfigissassun. Tastaanna qanorpia uku idiusaanersusaniatigu sunaana pisaajaqart. Arianna. Uanga imaattak
siunnersuisarfiup isaani taanna imaatulaas akinialaassaraa soornami siunnersuilerfimi uaut siunertaraarput sullisissallugi meeqat ukiuqanngitsuningaani attanima ukiulli taanna taamaakkaluartoq naammattoortakkagut annertunerpaarpaat arlaatigut unammillernertunik naammattuisartut tassaaput atuartut taakkualu saafiginnissutigineqartarlut soornami sapingisarpu naapertorlugu taakkua sullinniartarpagut kisianni una eqqarsaatigalugu siunnersuineq imaluunni siunnersuineruk aama iluaniippo avitseqatigiissinnaanoq suliksut atuarfinni siunnersuinermik imalimmik sulinniuteqartut pingitsoorsinnaangilagu taakkua aama avitseqatigissallugu assersuutigiinnerlugu uaut immikku atuartitsinermu siunnersorti taanna oqartarpugut piinaled pingaarnerit suleqatitta ilagaat kisiani allani aama pingaarluinnaqqissaartuni suleqatissarpugu tassalu taakkua emaattut sosialrådgivarit taavalu aama suminsimamingaari imaatto skolekonsulentit atuarpiup iluani siunnersuinermik arlaannik siunertararlutik sunniuteqart avitseqatigiisinnaallugi ukua ilisimalikkagumassakkut piaartumik eqqartorlugit taavalu immaqa suleriusissat allat iliuseqarpigineqareersut saniatigut iliuseqarpigineqarsinnaasut aama ilusilersorlugu sineriak eqqarsaatigalugu taava uanga eqqarsarpunga aama iluas qanormitaami nuannertigissagaluarpa taama isoqortutigisumi najuaqaratta siunnersuinermik imalimmik atorfeqassagutta taava minnerpaaffissaa tassa immaqa assersuutigiinnerlugu grundlæggende vejlederuddannelse atorsinnaasallugu imalunni aqutigiisinnaasallugu taakku ilisimalikkat siunnersuinermullu pikkorissarnermut aama siunertalimmik pikutta taava immaa assigiissaarnerusumik sinerissatsinni imaattorsinnaagu ingerlasinnaagu tassanilu eqqarsaatigaakka aama meeqqoriginni perursaanermut siunnersortik atuarfimmi siunnersortit assigiingitsut iliniaqqinnermi siunnersortit ilaalu ilangulli talluapuiurta Oiana taava aperputit uani toqataasuningaanni ilanguttartussaagatigit ayaaya paanikuu ayaaya taganna Onana illi apeqqutiqaanukaarauna oqallittanga apeqqutiqaatit oqalliseqataangikkaluarlungaamma isummeqqigilaarniarlugu uanga ullulisama maaneeqatigivassi ullulisamani immersorpassinga qoyanarlu immersuaassinga taava anok sukkanerpaamik imalunni ukua qanoralillugu uanga piviusungortissuara uanga piviusungortitsiliaruma uangaavoq trullistaavimitigummiaqqi tu immaa taamannaattami oqarsinnaavunga qanoritiimi aaqqikkunnangilati uanga tuartuutikka ulla aammil aama mariaannalluk kiistiinalluk isuusil tas uanniippu taanna akisussaaffik iliuseqarniaruma uangaavoq imaluunni tasaniititsiinnarniaruma aama uanniippa taamannanaattami akiinnarpara qoina Qanaanaaqaaraarsukia skuuliveerin atatilligu atornertiimini maqataangaluortik isassavaannartartu taakkunani ilaatigaannartassiinnaasart inaviaqatigii balatoofqarfineeqqartinni pingissiivisinnaajunnaaqqasit spillinu mobiilinu YouTubein TikTokin suntamat taakkua
qanauna iliusissatu pilassaarusiusinnaagu ikaammittaat qarsaatingari qanaunigaassinnaaimu sinakitstaakkumun palusassarami noqopa apputigisa paasisluarpisiu taakku atuaramangitsu malunni atuaraluarsus malinnaangitsu ilarpassu ilaatius pillernermik tungitsuusinnaajunarsimaso qaliliusaraffiginerarsinnaam tiem. Jeg tror på, at nøglen ligger hos forældrene eller værgerne. Der er nogle undersøgelser i Danmark, der viser, at 80% af al indflydelse kommer derhjemmefra. Hvis forældrene ikke er glade for skolen, jamen så er det den, der skal efterlade. Det er børnene, der tager med. Men hvis man kan gå ind og få fat i forældrene, fordi de har jo det primære ansvar for deres børn, og få det samarbejde sat op, og hvis I går ud og kigger på jeres skoler, så har I x antal undervisere, som får x antal timer til sociale opgaver på deres aktivitetsplaner. Der er masser af socialt arbejde, der kan gøres i forbindelse med skole-hjem, samarbejde, hvis I anser, at det er vigtigt. Og jeg tror, hvis man får fat, altså det er det, vi lykkes med i Tishok, det var jo at gå ud og få fat i de voksne. Fordi børn er jo bare et produkt, men det er de jo af det her. Så hvis vi kunne gå ind og påvirke dem og blive enige om, at vi fik et samfund, et omsorgsfuldt samfund, der gik ind og tog fat omkring børnene, omkring børns trivsel, og det der også fik med til at komme i skole, i stedet for at sidde hjemme og spille, eller sådan vi nu finder på, så tror jeg, at vi har fat i den lange ende. Det var i hvert fald det, vi lykkes med i tidspunkt. Ja, der kan jo ret klumlissa karsaativut der fatinginissa tassua tungasua suusi ammaissit neqaniakkat uumisirit tangaqqarpingiorput ila taamator luqarsi niittaq atoormayunnaarpoq pillannermit soqutigisaqarpoq anerlarsumatininnarneqaralagamit illerp taava skole social rådgiver opportunity musulimiting aasartittar flasileerpeqatigisarpaa taava angayert taava aamma taami ilavitsiginnifat avatangiisua ner familia roislaaningin taasartanerput atuttarpor taava sortu istoqataasi imaliinni ulluingermeeqqat ornittangai takam ilangitta atsingiingitsin meeqqamu taava sulingiit aasartit taava misitti aama oqaatigisaat meeqa aassaaviisuttaa taava taatsuma meeqqamut riiting atsingiingittiisa atsingiitsitsinnaangila isariaqartitai atsingiingittimu taava taakko uusor arputi atertakkamuut skole socialrådgiveri klassileeri aneeqqaat aamali meeqa avatangiisa ilangitsitta isaansor angalpiinerkulu qarsaatingitangaat atoorumayunnaartarsamat aqorpiliarusumungitaama atsingiingittiisinnaapsule misilittakkamut soorlu majoria sullim kaasortangaat majoriar sosiaali atavarpus taksuleqatingiittarput aama immartuutiimi isimaqatigistigisinnaortuutiimi atavatseer tuutiim sulitseer taava aningaasarsiaqqartinaa majoriammi isimanneqarsinnaas ila ullormut makillin susatsaqarnitsaa taa pingaariteqaram alertarsimanna der visuutigistina moqaasqooruput Oi. Uko oqaatigineqartusaniatigut aamasiunnersuutigineqarsinnaamoq avatangiisitsikitsinnagut atuarfigun iluani suliniutigineqarsinnaaso tassa klassimu isarani takorluarsinnaavara ataasinaangiti taamatu ajornartarsimseqartor taavalu tiguartik kuminaatitsilluni ila issutsimigu takutitsisa taava imaliartaqarsinnaamoq meeqqasoqutigisaa ааллаавигалугит сулиақартик тигаанни меэққатигуартиттарамик таава таана спилли пиллугу прожектилиартитсисоқарсиннаава суу илуақутигивай қано аннертутигисума улларнус пиллеққусаавгут наммина мисиссартиллугу тасси илуани аама иммаа классинерилланут инернери таакку фаасисаа саққуммиитиллу я таанна таава ила оқассиннерпут una sammineqaarsumasunut tungavillaalinngiassammat taa uunga sagorusukkaluarpunga taanakkersuinus nermik suliaqartut imalunni kommuniuppat naanakkersuisoqarfiuppat akimorlui parsaatiut taakkua
иннерсуутутеқарфигисуут сигит суussagaluar таанеққарт уллаа аассарнигамо оқаатигисарила оқаатигинеқарермат исумасиоқатигиннерпассуит оқассиффиусут аюнгитсоруссуармик оқассиффиусут кисианнили кигунеқассанат ита кигунеқартиттиссагуссигилисси сиуннерсуутит укиун туллерни киситтисини аппариартортитсилерсиннаасут суут сормарлуссуит сиуннерсуутигиссагалуарписит иммаили сиусилаарсиннарлуит наппаана симас арлақарамик кисианни наппаанерми аалиагерсумасумут тунгасумик саммититсинissаа исаариарту туисигилерак уллериарсус таанна кисиннаависсиу суут сиуннерсуут марлулуит сунниутеқарсиннааппат киситсисиник аппариартортитсилернерма якутитти сиуллинарпун инуяқатигини таамату иниссисиманарпу эққарсаатикмугу атуарпитсиги сулиаранақарникуува тассани атуарпи налиларсорнақарникуупу таавалу сиуннерсуут асиигит таассуму илуаниллут налиларсуэққиннасса пиллингууппалуппо атуарфиммиуку правера такутикпаат атуарфимми арлаатиг илуарсисассақартуусуугалуарнерсуми таамааттуми сиуннерсуутиссараара атуарлақарфинни налиларсуисоқаққиссасо ааммалу таату ааллаавигалугитсулиниаққиннер пилерсаарусиарнеқассасу Jimmy? Nu kommer jeg rundt på en del skoler i forbindelse med Nuiki-projektet, og jeg er ikke rigtig en af kiggeskolerne, men man kan hurtigt få et indblik af, hvad det er, der sker derude. Og jeg tænker, at det, jeg oplever, at man efterspørger derude, det er opmærksomhed. Og det er på alle niveauer, det er lige fra ledelse til undervisere, til elever, hele vejen ned. Og der kunne det være fint, hvis vi kunne blive endnu dygtigere til at få data, og så gå ud og tage temperaturen på de enkelte skoler og sige, hey, i Randers har vi de her udfordringer, hvad kan vi gøre for at afhjælpe det? I Rubern har vi en anden slags udfordringer, i Forsvaret en tredje slags osv. Men at vi er i stand til at gå ind, i stedet for at vente 2 år eller 3 år til at finde ud af hov for det, de mangler undervisere i et eller andet her, men at man kan gå ind, eller skolehjemsamarbejdet ind for det her. Men at vi er meget mere fremme i skolen i forhold til data. Så сиуннерсуутимарлук истиила миссуусеқарнisса илаатсиут атуарфитсиулааккигорни тими таатат тассакиситсисит сигуссаасут писариақартут таак игерлартассинаагут суусит Faglig mit byggerigt det i den her tid singer der på kisiani imod med at der var sinna byggerigt finging den anden der sig en part der man også at der bitchin aya og kommer du tænker vi tænker der ud til og aber den er ikke at tænker til mere ikke og beviser at tænker til der er rapper den opinion gik i stedet også i den her tid der det er en tid til robusthed det var det en personlig udvikling den som vi så ryger det tænker jeg at faktisk der er med så når kan det give til noget fagringen og mit ingen så ringen Ojanna og der er isumaqati soa kisiani tassunga tungatittu aamma isumaqappunga pingaawuteqarluinnertoq ilinniarpissuarmi ilinniartittisungortussat taamatut inunnik isumaginnissinnaanera inunni isumaginneqataasinnaanera imalunni sullisseqataasinnaanera aamma taana eqqartorneqarneruyussuusariaqartuq piareersartariaqarput piareerserneqartariaqarput kavasserneqartariaqarput naapitatsaak assigiinngitsut eqqumaffigaluit eqqumaffigitinniarluillu taama taassumasaniatiu aama eqqarsarpunga Eman atugarissaarneruk immikortortaqarfiini suleqatigisinnaaneret aama misissugassaqissoruyussuusoq taamaattut meeqqat sumiinorneqarsimasut annerusumminnerusumilluunni suttisissagutsigit pingitsoorsinnaangitnatsigit aama taakkua peqatigissat Jadi takkua tusarnaarpai Oqaus amerlasuurussuk kutkisianni Christina
Henriksen mikrofon til Umi var. Der var pludselig motis så krigen jeg pissen. Der gik under krigen jeg pissen. Ida Andersen. Sjælsom mig. Christine det kan. Oya. Uangununa qaltarsuatuarfiani immaqaamilistut tusaatissatu timusinnaasarsi eqqartoqqammisarput pitakukusroimi atuangittaqtut pusantiaalluulingalungit iliusiqaq talerniaratta som assersuutingalugu 20%-imik peqangippat nappaqsimangaluarpat peqqutaqangittum peqangikkaluarpat singuneqassoo tullaaniaami iliusissaq alla Pingasaanami iliusissaalla. Taavataakkuwa iliniartitsut uangaluiliniartiorlaarma pisartaanaga amigaatigisarnikuusakka sinaakkuteersarassut qaqangukkut iliusiqassuugu qaqangukkuangayoqqaatimussuugu qaqangukkut ornaqatsigissuugu qanuatuangitsigippat taavaqanu iliusiqassuugu taakkuwa amigaataasorinartarput massakkumu assingiinnerusuma iliusiqarnissami Siva prosenti perangikkumalluni suunnerinaatuarfissani ullufoororpariorelput napparsimangaluarmaluni atuartuannaasarnerannartoru tauriornerpo assersuatuga taamaattumik assingiinnerusumik sinaakkatararnissarput taavalu sukkoqaneriornissarput amingaatiginna Oida Christina. Urashito akingikkassalaassuusta Brian Jeppesen. Vi snakker om her, hvorfor statistikken har ændret sig med forhold til skoleværing. Hvorfor den er steget de sidste år. Og jeg tror slet ikke på, at det har noget at gøre med sociale forhold, noget at gøre med lærernes kompetencer eller sådan noget, for den har været stabil de sidste mange år. Men i hele Danmark, i hele Europa, der har der været en stigning af skoleværing siden corona. Så derfor så tror jeg, det er noget helt andet, vi skal se på. For statistikken, den passer ikke i forhold til det, som vi snakker om i dag. Jeg Brian sandet raptor relativ på produktionsbar i dag mikrofonen sandet på mæssig i Andersen. Ja, Okiuni kimullerni siusissukku pilortortorniu qatuunani takunnissinnaanarner tuimasuni ingerlatsinikooriarama taava ullunaarnaparuutin taava massakkut atuarfeqarfinni iserlunga amigaatiginarsuaarataanna tappissuunissarpun aamasoortu assersuutigalu uanga atuarfimmisuliffigisanni similaerpassuupu aama tassataakkuup aama tasiugassagu aama ilinniartitsullumi ilaatsigut periusitaannaajuartillu aama tappiillisinnaasaratta ilaatsigut suleqatigeeqqissaarnissarp ataqatsigiinnissarpullu taama attumit nikeriartitsissagutta pingaaruteqaqqinnaarpo taamaalillu taatsaat uqaltisigineratsigut siusissukkut pilortortum takunnissinnaasagatta meera atuarunnaavissorussu atuarunnaavisor nissa nutigittinnata idiuseqarsinnaasalluta Uinaita taava ingersarqitsinata imakkaali ilinniartitaanerpua kiussaasu idaat isummersortilaassoorma nakkuusiunnersuutun saqqummertu Så der må man... Men rejser jeg ud, når bare det så... Når jeg kan synes, vækst- og holdbarhedsplanen efter nogle relationsrammer på. Eller bare jo på sådan noget. Det er sådan, jeg står med ret overfyldt, når det er sådan ret. Eller så er så det så stort til nogle pizza, synes jeg. Og jeg var på, ligesom at jeg på 2025, at jeg sådan en tidssumme, at jeg sådan en følgesumme, det summe, i mit gård til årsimmel. Der er man Kirstine Gud, og hvis jeg nå det så, når jeg så jeg på med ret over 2025, eller sådan noget, så i lager til at det så sådan noget.
amma ippassarta qanarpu faaginut akkulunneramma amma ismaappunga ilangutissagippu misigit testigut misigit titseriaatsigut inautaasumit misigit titsisarnigut amma taak misissussagut tamma pissanganartusulliassa amma akkaputaassuma tungaatut amma timmi pokaatisa baasissutissani kasersin pitsaaso amma tassani periussiam yaimaattumi naalakkersuisut innereartornissam bioartitinnissamullu pilersaarutaan tuumi amma taanna ilaavu pitsangorsornerassasut paasiussissa atuarfun tungasut imaat katersortakku neriuppunga amma taanna ningaasannalittiqarmaartu taava eqqaaneqattattaartu oqaaseqarfi ilaavustaa tassaavu atuarniarnermik алламниарнэрмик аернарторсиутик амма уллап тааваа илаатсигут атуарумааннарнер тоққутаасиннаасартут 2025 аалтартилаарпат илниартаанерма апутсуарфиу нуна тамаккерлугу илиусиссату пилерсаавут саққумниутиссава нааммасли тассунга тунгасу тассани илаатсигут аттанниарнэрми атуарниарнэрми аернарторсиутик састи перангиннаттанаатсинна атууттум таамааттуми санасоқассо инассутигиссаваат таавалу массаккор qissaamisissорпагут qaasаасиакку аторториссаарутитсуут талаасуунгортиссаллуи туклуартууну таамаама яннуанаалернерани наатсерсуутигиссаарстаанна аама саққуммиссасо юссапилерсаарутис Oedikaasi oqartinga qaanaarsinnarlusi Karl Frederik Danielsen qagailappaagami aamakatsi igilmartuit nappaanikumo qaasaqarto qaalaassuakka taaviilissuo qaasaqarmarpus Karl Frederik siusermi ullumi saqummiiso ila ulla saqummiimmat atuarfin suliagut angadi suliaasartakkavut annertussannaartussaattaneriallallu suliarisuannarsimallumi taakkua kipaaqissaartumingerlallta tauluamma suli angusangisaqarluta ingerlatsarngorput ersarissoruyoruissuangorlugu asiliartangortikkaa uangut atuarpittinningaanni qultatiginiarlugu ullamut taanna anguterusuppara ulla uanaruyoruissuaq taamatuamma angusippigiatsimut alasnuata sineriaani atuarfipassuupput atuartoqarfut asiingittorpassuarnik uamut atuartuutigut aamanuummi asiingittorpassuupput atuarfiit asiingittut tallimat sisamangulursut massakkut aamma angusaat asiingittoriuruissuup uangu atuarfitsinni pammunnuusinnerluga atuartoqartuni atuartuutigut quliuppata qulaaluat igerseqqittarpagut iliniaqarfin taakku kisittisi arfinillit taamaallaat tamakkerlugu igerlitseqqineqartarmata allaniik allaanerugu isiani atuarfii tamarmi asiingimmata atuartoqalluallu asiingillutiarput taamaattumi nuna tamakkerlugu suliniarnissamut aamma kissaatiqarusunnarpoq iliniartaanumaqut soqarfimmut anorli suleqatigikkaluurutta tamakta ilutsinni iliniartaanuma aqut soqarfik umuuni ilutsinni aamma atuarfiit torpallaasimasut qanorna suliniutiqartitaakku angusaqartiktilluartut siunissarpillugu innuttaasu ikiliartormata atuartut ikiliartormata taavuluaamma atuartuutigut uangut utoqqaligunta taartissamut ikinnerusussaammata qanorlista taakka torluarnerussuin iarsinnaavugu uangut imaassinnaavuq iliniartitteqarnerungut ta aamtummiussasi qalarsinnaasugut
Amma, isiani. At waktu tingut aseni asangongi mata. Ta siulisami. Kano ikiyopatsilista. Tamom angula sarisalo misai. Sulapatsilistigi amma. Tama sapodi anisun. Atofis qartikkat tingit ullaila. Eller, ulla akiwaput. Penti motsvet. Bueno, tasuani saqinniissisini tamakkiisuni tamatsiu eqqarsaatsinni tuartarpuna atuarfiu qanoruna ittumik meeqat sumiiffia piginnaasai ikkoriffi ааllaavigaligi atuartunaa pittaqpaa taan tamas aam eqqarseqattaarisnalingila ukiaqqarparpassuarna atuarqarfin suleqataanikuuninni ingamalilaatigu atuarfitsialaa aallartisarnerani siorqullugulu 93 simaam aalaingersakkanu piaasarnerni eqqartartuanaavitat ilagivaat avaarusklasseqarsinnaanermik aaqissuusinissaq atuarfeqarfin pisaariaqartikki atuartu inuiaqatigin sulilernissamut piaraasarnissaat qanorun iillugu inerisartariaqarippu tamassi eqqartikkassin tassaniilluanaavippo kikkuuppami taava meeqataaku atuaarusinnatik atuarfimmi muttakkik usukkunnaartartik taamaam taan aalлaavialugu kommun kuyallermu una fri kommunforsøg qinniteqarsinnaan atorlugu maanakki una ukiarmanna iffisuna inatisaq aaliangi fiisissaavaa qinniteqaaterpu imaqarter atuartut niinitsiiniklassit atuarnerminni unitsittiinartartit aamalutiiniklas anigaluarlitit majoriakkun allanuk ingerlaqqinngit angerlarsmaffim toqqorlutit internetteruyortut qanorun ililligit sultissinnaagigut killippi ааllaavigaligi qinniteqaat imarivaa ulmarlik atuakkersortassappu ullut sinnerippingasit suliffeqarfim suliffeqassappu spesialrådgiverimik aamal psykologimik korfartoqartinneqartassappu qanoruna iliorluta immaa uvaimaan atuarfinni ingerlatsisuusugu immaatamat ilisarivarpu taana meeq atuarfian piimasaqaatik inuiaqatigiin naaperluutum aaqissuunerqarnaa qaqaumiin taavaana naamassiniari qanoruna iliussasugu koi aallartiffiivarpu taanaksi immanaa mangeruissoort nalingilaa Kentitamak isumbarsorpuitak kuintaata kommunikuiallermi kommunikuiallermi suliniutit taalu nuatta sinnerani suliniutit ilaatiutu artornerarput assigiaartumik sinaakkulersorlugit ingerlasoqartaajaqaaluartoq apeqqu taanna tassuga piartussuugun ilaatigu ulla Alfredariu toqqaannartumik nersualaarlugulu aamma apputeqarfigilaarpa ulla Alfredariu anuqaalissaaq. Jeg håber simpelthen, at jeg forstod det fuldstændig, men tak først og fremmest. Det er nok her, det kommer ind også, at mit arbejde er meget anderledes. For mit succeskriterie, det er, at jeg ikke har nogen unge, der tager livet af sig selv. De har det så eventyrligt dårligt, dem jeg taler med. Så for mig tager jeg armene i vejret over, at jeg endnu ikke har oplevet, at nogle af mine klienter tog livet af sig. Jeg var selv 26, før jeg startede på en uddannelse, fordi jeg havde brugt så mange år på at få at vide, at jeg aldrig ville blive til noget. Selvom jeg havde rigtig gode forældre, så var jeg kommet til at tro på det. Så jeg ville nok have været en af jeg ville have været den 10. på jeres skole. Nu ville jeg så ikke have haft det så dårligt, kan jeg høre, fordi jeg har en god skole. Men måske er den, fordi børnene går hos jer, den ene af de 10, der ikke bliver færdige, hvis jeg forstod det rigtigt, kan nok være klar til jer.
eller klar til noget andet senere. Så jeg synes bare, det er vigtigt ikke kun at have succeskriteriet, at de skal alle sammen igennem. Så skal der jo laves nogle langtidsstudier, hvor vi ser på, det skal der også på jeres jo, hvordan ser det ud efter 5 år? Er de stadig i uddannelse og arbejde og familie, og hvordan er det gået med dem? Hvordan ser det ud? Det har I sikkert også. Men det her med at se på, hvordan går det? Hvis man havde kigget på mig, så havde jeg været en failure. Der skulle man lige vente til, jeg var 26, og faktisk var jeg 32, før jeg var færdig som psykolog. Og nok omkring 30, før jeg vidste, at jeg kunne noget, faktisk. Svarede det på noget som helst af det, du... Okay, det var den ene ting. Hvis jeg lige må fortsætte, så vil jeg bare lige igen sige, at jeg synes altid, det er interessant med forandringer. Det er det, når det er børn, og det er det, når det er voksne selvfølgelig, men også når det er samfundet. Der er noget, der har forandret sig. Og det kan ikke kun være på skolerne, vi skal kigge. Altså, og desværre var der også masser af fravær, ufrivilligt fravær før corona. Det er rigtigt, så havde vi en periode, hvor det blev værre, men der var meget skoleværing også inden corona. Vi er nødt til, i hvert fald under de danske forhold, der er det fordi, at der er lavet så mange spareøvelser, så det er simpelthen ikke muligt at gå ind og gøre det, børn har brug for. Så jeg går tilbage igen til det her med et samfund uegnet for børn, og at det, der er brug for, hvis vi skal sige 2 ting, det er viden og det er ressourcer. Hele det der inklusionsøvelse, der er lavet i Danmark, som jeg var inde på i mit oplæg. Ja. Og så hvis jeg skal sige en konkret ting, jeg selv har været med til at lave i Odense Kommune, så er det noget, der hedder Dilemmarejsen, hvor man sender digitalt alle mulige dilemmaer hjem til familierne, de kan sidde og snakke om rundt om aftenbordet. Det var om alt det digitale, fordi vi er jo ikke eksperter, vi er nødt til at inddrage børnene også. Så det der med at sende det hjem i familierne, hvad kan man stille op med alle de dilemmaer, der er omkring det digitale? Hvad kan man stille op med ufrivilligt skolefravær, og lade dem diskutere det og melde tilbage til nogen, der har indflydelse? Og så synes jeg, på hver eneste skole af jeres skoler, I skal inddrage et børnepanel, hvis ikke I allerede har det, og få deres input til, hvad er en god skole? Hvordan kan vi komme ufrivillige skolefravær til livs? Det var lige alle mulige ting, jeg heller ikke var blevet spurgt om. Ja. في ماذا مسك ودنا في البيئة هو التيميت ميسان بغير في صاحب ومسك نعم وقصيت لدي شكو مسك ونندي لي أرتوسا aussi ما إنك تشك جامل من في سوقاتي غير كسنا بالطفل إذا صايا قلنا بقالوا ينسوا كشتي سيبسيوني قينا تسافرنا وكينا غنينا أدوار في تنادي لصنا قلص Täällä mä sinä sektorit massakkut atwafi niki sortarpassuusus atisussaappitsigummisarsit pingaarteqartoruissuuvo aamma paasivartut nalilersuisoqalerso uanga isumaqarpunga ilissi akisussaasutut atuartuutisi atarsussagisi no atuarfit passangussappat qaner ittortuarfit pisariaqartippisi taanna peqataatitsisinnaane meqqani atuartunik isumasiuisinnaana aamma perusussuseqalertarami fiumassutimi aamat tunisisarami tusaasinnaasatsullumassakku ataasiukkaartusi oqalungissimi assigingitsoruusfarma atuarfimmu feriuseqartusi tusaaneqarsinnaamu taavatsinaakkusiliartornermi tassani atuarfiit sinaakkusissaat soorlu palliarmeeqqaaga ila angajoqqaat sinaakkusilluartut tassaapput meeqqanik perortitsilluartut taakku sinaakkutit ersarissuunissaat aamma pingaartorujussuuveq eqqarsaatigilerparaluffraaveeri taama annertutigippat taava takussutissatut isigineqarpat eqqarsarsinnaavugut soorlu ullaaami eqqaasaa atuarnermi pingasungornikku fertiktalerami atuart elever ja atuartut taava fraaveeriilam apparsimasor nunarsuatsini atuartut ullormut atuar
Anarsassutita kuganin unarsuarna qaffasinerpang ngayattu inissisimagu ullutuugunneruimeerpa atuartikkarsu. Saniligut speriikko sattakusinnaavagut ullu ikinnerusut atuartitsisartut aama karateeret qaneqqarfasitsigut igineraners. Neriunarpa aama taanna nalilersuutitu ilaatigu aama eqqarsaatigineqarumaartoq illumut atuartuutigu ullutuugunneru atuartittariaqarpu. Ina ama idonide osutsuni suusiginneru. Pimmatinginnitarnum aami saqqimmiiserpattiikkut taavali tatsan aami sosiaalstørrelse ilaallu. Taamaamat aami størrelse alle naapinneru taanua. Ilavarimara suli amertanerisinnaagalorpum suleqatingiittut. Ettersiitigisinnaamorsorto illeqarpitsinni familiahuusit ilaqitariilluut suleqatingilarput. Naaqaluk gruppeqartitiumut qingasarnermi misingisarti qaama naapisittarpai taam aamsoruk gruppeqarput taamsor ilinniartitsim taan suliatsariunnaarling ila na innersiitisarpa angeeqqaappeqatingaligi taava familiahuusimigiansanneqarta taava ilaqitareeqarnermi immikkeertertaqarpi sosiaalim taasartangarpukanga taak amsuleqatigisarpam taakua isor illeqarpitsinni pinginnaasal atsigiingit tværfaglig suleqatigisarpam taanui nukitteqitingeqasippa uung atorfitsum tamai kivitsinnaangila taamaam sors aneeqqaat aanakkivi imaliinniimmeeq avatangiisaai taak aams pingaariteqartippam taavali aamma statistik utaqqinangittalorling ultamaasa pisertiklassinu alakkaasartakisinnaavun kikpeqain ila sulini tatsan aallartittutsaau soornami ukua maqqullinerisin suli statistikki atitsaqqarpaat uumut atorfinniittingut suliner aallartereertut taava qaneriliseqartit uangitsinniikka Usasakum alissui tassada suliasaqarfi sorlu socialstyrelsi uddannelsesstyrelsikku sugiiffitia peqqutaatippallaarnau suleqatigisinnaanera sorpimmatiginiittarniuan ataatsimorlu eqqarluqatigippat taamaat annertunerusumik sammeeqquati taadu inuiaqatigiinni atuarfaqar suttiami kisimissuulisuppinagi aama inuiaqatigi avatangiisaasu suleqatigaluit qammarluni atuarfim peqataatinissa ingaartigtusaasittauma taamatuli erikkaak kannertuga immaat kaali allatuaqquakku piareerussi erikkaatikkusukkakku passakku ilisserikkaausi tiami eqqaarernikuua kisittisittarmalu taatat qanupingaaruuseqartiginners tim Jamen, jeg tænker bare, at vi skal passe på med at gøre det mere kompliceret, end det egentlig er. Og det er igen det der med, at man kan jo starte med at spørge forældrene, vil I gerne have, at jeres børn skal komme i skole? Ja, selvfølgelig gå i skole, men også, at de skal bruge det til et eller andet. Hvis det kan vi jo spørge lærerne eller underviserne, om vi gerne have, at jeres elever skal blive dygtigere. Og så må vi tale, så må vi lære noget fælles fodslag, og så snakke omkring, hvad skal der så til, for de lykkes, de her børn. Og de bliver glade for at gå i skole, for det betyder jo alverden. Rikkausi Arianna. Okay. Isumaqatigigaakku. Taatiut allattuininnuana minersuga. Una malugiliarpara arsarit kissaatigiga misissuusoqassas. Tas misissuiner ilaatiut atuarfitsialaa kingorna arsaatiut natsinni taasuma kingorna isut leilersorneqassasut aammalu amersasuu kissaatigiuat ataqatigiinnerusumik suliniuteqartoqartassas soorfaassersuutiginnarlugu katigiimartuilti kommunikuillermi suliniutertik eqqartorpaat suliniutit kommunina taasiakkaanner suinnaatinнagi nunatsinni kommunit tamarmik
ismaqatigillutik ataatsumussuliniutigisinnaasaan ikiortasoqarnissaa soorluunaam kissaatigit paasissutissat kisittisit ikkinilsinnik tammilersulik tamakkunaksuliaqartuk kissaatigaa atortorissaaruti paannak kilunatsinnia tukkagut atorminarnerulissasut aammalu assigiissarneqassasut taamaaliornikkut suliniutissi qanukigunneqartarneri sukkanerusumi takusinnaaniassagissi sunalunni suliniut uuttarneqarsinnaangitsoq aappakuneqarsinnaangitaq iluatsinnersuinun iluatsinninnis oqquajartaarinnersinnaanginnatta kiitsiu taakkuat ungasut igarautileruussuarmi inissisimerpuugati takutitisuussangamik ilumut iluaqutaassum suliniuteqartoqarners taamaalisinnarsуга erikka taakannersinnarsuga utoqqatserniarpuga ila arsarit suli oqaaseqarusukkaluarput kisian piffissark taamaakkuni aama tiimsikkut аллаллутик исуммерсуалуарпут оqaaseqarussun kisian taakkimusinaanaaramik aqumaapi nerussimasuugutsi tiimsikkuama аллассимасут аама тааккуqartissinaluarput kisianni isumaqarpunga саммисат аамалу qартарнеқартут илуарфиписортааса имасиоқатигиннараки тассани аамалу уллусиулиини марлунни тас пимматигинниттарн самминеқармут илуммунеқарсуарт пимматигинниттарнэрму тунгасут илаатигут малугисиннаава уллатиулуу самминнэрмини qano sunniuteqartartigillut tersorsilluara ilissinnut aamalu inuit tassami iittisaannaatinnagi inui kisittisaagugut ila qanu sunniutarneri kisianni inui kisittisaangillat inuupput meeraapput tamarmik kinaassusillit qanu sikillugit kinaanerat paasилlugu sunniuteqarnissut qanorpinaartiginnera uatsin takutippa тааннаттаасмут пигаассусаа исмаарпуга тамасси ариутсисимангиккисси яали паррит имак матона атортаилак сулсит атортиссуас О, да. Ингиссиннаус. Уя. Уя фигидарси туани. Исен норсок фигидарси туани. Ja. Martoriarluta ingertaanna isumasioratigeererpuut. Nuka imaat eqikkaalaassasunga leqikkarluartoruussugaat qaasi erlami ilassutisoranmila aungila atsiumasinnaagi takku atsiuhook tassajunga atsiuffakka tamaammat nakhassiivitsinnaga maapa minutsi atulaartigu artaannik ukununga ullun piullermarlunnut oqaasissaqarussi naliliilaarnerit amigaatigisorisat 5 minutter missaatu passalartigu haa amla aka konvoi bueno så nu er det nok at markedsjust nu er det der sammen der så jo standard for Simo sillomi bimatinittarne qartuartu soiluarpu amma pissarsinarpu annertuorinni qonartullaamiinatsit sorneqarniartuuga tassulak bimatinittarne agiorsinaa putaamaalla takusinaakki tisituallanguinik taagalu soorlu maangaluksu taamma maanipeqataasiilaa qaloratigiwaa atorfitta ilatisaataartassuussaanerani meeraaranguit paalerparparporissorna tuartinerartart annertuumillu
bioferu tid, siger de når du til. Der var når det gamle du til os bliver mindet bare måske der kunne gå og til politik der der så råd til så slu. Nemlig at der siger kan studiet kommission for landet. Der var det mindet bare måske gå der binderagt du bol så er noget når der var det bare sine var det der var dog til noget. Det stammer til ultimat der så råd. Det er sådan der som der man rører altså. Aga kolema. Kyllä se tango regionaalna nu ina sutsakat ilagi wa amma tulia do limit nu ina amma teseni bimma sini tanni la munna rasta so kizo merqa ador fen amma ila atnari so bimma sini tango regionaalna tamam nelu sun berop ina timmik Tanguinartin sulis pokal pisani des kolanning ila inatisma mailang muna kasatan. Asen. Ultiluman. At wami kwela. Una no kachigita ang susugo sionna ni kobe last sport sa mi fivasi med ret at der stod i film gå med så mødte ni sunana at der film så rutiner der mødte ni sunana nu er ni sagt der må gå der var hvis I søger i det så priser af bagom der var sådan der gemmer at prøve mig på og rigtig sige der kan der i det måde så tak godt kan sige det fra være imod at resten af rolle med række sygdej fra bedring i sin national og som man sagde godt det går slå i sin navn og man så at det også smitte. Der er noget med at jeg slår op og der er en missioner men det er så prisser. Så brønder Lars Borg på køkkenet det missioner og kapturani til grønne rapport med bakoratige at du har sunalun i fag at du har lavet range mikku, at du har tit til noget at sige artosusu i meget doktor, at du har med at du har unik, at du rutiner kisi unik, amma kaknadu, amma du har med at du har unik, amma at du rutiner kisi unik, amma matematik kimi, fagni ud af man at sige artosusu, i siger artosusu. Dan amma i små punge, at pressa til sig jeg har ret på så. Det er rundt. Hvad så til Noksen? Huwag po yung socialrådgiver at pagkadating nakasinangat at isumasiyong katingin ng bis na aming at siniwak po tumitsin nga ni kama na kang daw ni sakto at simang sinakasimasindangan wak po isumasiyong katingin na sindangan wak po at wak mo may mo bisa kaya kaksul nakto no ilangat Ara makasiwag mo at wak sa kaksin at talingan ni socialrådgiver katsapaswag pagkadasin na si mangito og på redakpan. Så på jeg nok så i sakker med en ret til mange. Sinusigner noget der kan Ja. Wow, på en af så der jeg for sakker man der til giftunge på katanga. Sakker med en ret der til mig så om på besøg i Florida. Men der går sin nærmere og besøg der så det fedt til der går video til under på det må tunne siudarsuisuunarpu tamakkua aamaqaqalernerartut anillarluta simul Uaniunaamma soor ilinniartitsisut tungaaningaani aamma oqariartuutigarusuppara ilinniartitsisut aamma siornaakkunni taakkufau tai torrassuaq taamaittuamerlaneraniunatsinni amingaatigivaat ilinniartitsoqatingiit naapisinneqartarnissaa sineriammi Takku amma resursseroyussuungami lukittorsarnaqarnissaa uungut pisortatut uatsinniinna ilaannaammaa mingartarami taamaammat kvalitet pittangorniarpat aha oplevelsaqarniarmat pata naapisinneqartarnissaarlaatin taakklaangisfestivalunatsinningerlaneqartammarkiliartariaqamat Tammo Yes Stusaavut
Ja, tässä näköisin helppunga imaattu. Minna atasin muotisselet. Että mikäni. Mä tikusin atasin mua. Tämä atasin mua tausi. Mahtu tousukussi appasan minä kilisausi. Ja tsangoon ima ningasa käsimistä tekut. Niillä on appasi tousu. Paljon osso. Atasin muotofu. Ja Sakkumisut, tämä iskuinen kyllä voi uusua. Sisämäärin no sokti. Ja kasvatsissa pauson ja niin nappuun. Sakkumiskuinen kyllä uusua. Katsotaan kysyä kattinna sisämäärin naafikinia saa se pinni saa tämä että kattukesi. Meillä on ilmoittunut tunneissa. Sissängänä, millä nämä pitkäkäsi, melpasukistäsi. Siamma, nukakadua, mä luisa hoppunga, että sä ummaari, tässä biomassuissa rappasi. Tohrak, ammuadan mä luin jappaa, melkapittyisulisuusi. Assousu, nuonnappo, ratsialystaamaan. Nyt nummer 98. Adorfi bisortaas ataatiminnaan peqataaqqaarpunga. Taamanikkuamma katsi ilaasoraa. Katsilumarluunnangornarput ila taamatu peqataasartit. Taamaamma nasaqarputaksanaassera. Taamanikkut ileqquusuagusertartikkusukkaluarpaa tassa adorfi bisortai peqataangaartut Pitterta. Amerikassa mitä nyt syymissään näin ysäpä tuofi pisottaa pakataas. Sen niitä pohjakkelua tänne. Tämä on sulle tatsikka. Suomi otseviimaukkaan. Hänni, Naja, Nikki, Ansu, Christian, Eleni. Ang muatesta ko usun makanya Jesus asa to bueno sto. Oni ki mo kuena teknik mut. Ingasta twa. Louise suli na mesing suli abuching ang life set. Dice Louise après un nouveau soir. Albina makikki essa poenarsuaq ima nyt soosinne ipasani amma waqpunga poema ataqat ila ayattuina ataqatigissinaanerpa amma taamail nukittorsarpa saa qataaffigaars poena pilurussno. Louise oqasornertum. Nukaat, when below so what Tichon am Umasumik at that minno is a majority not in a tanan going also acids. Aber denke ich, sind wir nach den sind jetzt so was sind geworden. Nein, das ist mir allergiert am Prüfen oder Lappen. Ang galing suset ako so kasi malungis yung taso ako at asing mo. Ingat na ako gusto ng Mindanao. Jesus. Puso kasi. Namin Luis ako kasi kangin na ni. Nalilisit siya mi. Ula. Inni mi femmi mo. Takutsilasyo una aqissuussa assassinni että inni ajorluinna ufem toqassu qanuisumaarpisi takularpukka assasin. Wow. Bueno, pinuusso. Nakuliipukken. Luisa. Yes. Sulle angala sisa asaq yanin nasse kisen nalingila asaq tsaqasaq
Så suullumik auluisarteqassap aallartissani tas aakullannip isimagissavaa. Auluisarnisi tamarmik piffissa eqqorlu aallarsinnaannikkissi attaviginaqqassuus. Neriullungaannermuusi tamar aingitsim allassimasit kisisoornami maasinakukkunertaqart. Kisianne qasigianguit kangaatsiartaakkuat iskulainertartit. Na auluisissagissi soorluutimmisartor taava attavigilaarsavaarsinga imaasinnaarti iskulaini kingusinneruussuusa ootaan pistila. Tamassi angalalluarnissassin kissarlas.